ascent. PRX, side on ascent. Attack. Attack. And map number 3 from PRX, you have bind, lotus, and pearl. We pick bind. Bind. And EG, side on bind. Defense, please. Defense. And EG, map number 4, you have lotus and pearl. The discussion. What are we gonna eat? What are we gonna eat? You know they can hear it. Lotus for map number 4. PRX, side on lotus. Attack. Attack. And map number 5 by default will be pearl. EG, side on pearl. Defense, please. Defense. All right, let's run back through this, make sure we're all set for grand finals. PRX came in with both bands. It's Haven and Fracture. Map number 1 is split with EG on defense. Map number 2 is Ascent with PRX on attack. Map number 3 is Bind with EG on defense. Map number 4 is Lotus with PRX on attack. Map number 5, Decider, is Pearl with EG on defense. Good? All right. Good luck to you both. Thank you. Let's get it. Go. Oh, that is a juicy map pool, but also good to see CGRS as well. Yeah, good to see him in the mixer for a moment. I don't think this should be surprising. Potter was talking yesterday in the press conference about how she thought it was going to be those two maps, Haven and Fracture Band. It's the same exact pool that EG played in the lower finals against Loud, but I think that double band advantage could be huge because Fracture, the best map for EG, and Haven, PaperX never likes to play that. I love how PaperX approached this veto. They went straight for the hurt knee, like a fighter almost, right? Going after split. That's where EG is 0-2. That's their weak point of their map pool. Map 3, Bind. We saw EG struggle a little bit on Bind, and they saved Pearl for last. That's a map PRX is 5-0 on in this tournament. You would say it's their best map, and they're saving it for last. 5-0 on it, but it was one that EG let slip away from them. They Yes. were on the cusp of being able to close that one out. It was 11-6, the advantage that they had, and then it went into overtime. So True. if it gets there, both of these teams you would suspect are looking to improve on those weaknesses that we did see in that series. The Ascent that got away from PaperX, the Pearl that ended up getting away from the side of EG. So I think that this is going to be a bloodbath, and like we were saying before, I think it's going to be a 5-mapper. Yeah, we've seen today's maps, but it's time to get a glimpse of the future. Let's get our first look at Valorant's newest map. There we go. I was blind. Kingdom. They said they were making the world better. Safer. Bullshit. This is what they've been after. You three, shut it down. Reyna, on me. Yo, Wings. It kind of looks like you. It's encrypted. Identification needed. Wait. Can I, borrow this? What? It's just a thumb. Oh, du kommer til å kaste oss ut av system. We have to shut it down now. Damn it! Ugh. Wait. PaperX มาแล้วจ้าเฮ้ยวันนี้มันแบนแมปเร็วเหรอเหมือนแบนแมปเป็นเล็กไปแล้วเลยเหมือนเมื่อกี้แบบว่าก่อนตอนเปิดสตรีมมันเหมือนมันแบนแมปไปแล้วเลยอ่ะมันแบนแมปเร็วเหรอสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ This can't be the only way. แบนไปแล้ว Are you sure? มันแบนเร็วจังวะวันนี้มันเริ่มก่อนเวลานะ
วะหรือมันมีเซอร์ไพรส์ What if you can't come back? มันมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ดูแน่เลยอยากใส่เสื้อเบเวอร์ลิกก็ต้องอยากถือเสื้อเบเวอร์ลิกก็ต้องใส่เสื้อบีดไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะแตกได้แล้ว ต้องใส่เสื้อบีดไปด้วยครับเดี๋ยวซวยสวัสดีครับเทียนน้อยสวัสดีครับ You got this. I love you, little man. ใครดีครับวันนี้เปเป็นเล็กดีครับวันนี้รออะไรโหอะไรวะเนี่ยแอนิเมชันเดดล็อกเหรอโอ้ปล่อยแอนิเมชันใหม่ปะเนี่ยแอนิเมชันเก่าแอนิเมชันใหม่อุ้ยเมืองอะไรอ่ะที่บายปะเนี่ยส่งวิงแมนแบบใหม่แน่เลยแบบใหม่แน่เลยนี่แบบใหม่แน่เลยเนี่ยแบบเนี้ย grasping for something to stop the bleeding. The truth is, our world will never be safe. เจมส์สกอร์เลยพี่คนพี่เจมส์สกอร์เลยเหรอ Alpha Radionite location. Them. พี่ดันใหม่จริงในเมืองเลยเนี่ยซันเซ็ตมาแล้วปีหน้าได้เวลาทำเมตาได้เวลาเจอสแกรี่ทำเมตาอีกแล้วมีประตูบอมไซต์They picked the wrong day to mess with our world. Eagerness will undo them. Keep your guard up. โอ้ยเฮียตรงนั้นมิดแน่เลยไม่กินมิดแน่เลยไอ้ซอยแคบๆน่ะขยับจอกันพอดี ถ้านั่งยังไม่ได้ฮะพอดีไปเล่นแรงมา That is right, everybody. Sunset is going to be coming to Valorant Set, the latest map of the นี่เหรอ game. What did you make of that? I love it. I mean, กลาง we have to see a little bit more. I can't wait to get my hands on it, dive into this one, and see how everything's going to be playing out, what kind of angles you got to play around. But I mean, we just continue to do excellent job when it comes out of these trailers. You บรรยากาศน่าจะคล้ายๆตอนเล่นสปิดนะคิดว่า But of course, บรรยากาศคล้ายๆตอนเล่นสปิด No, and yeah, the map is just absolutely gorgeous. It's literally like a work of art. You look around the map, it feels and looks exactly like Los Angeles. เจอสกอร์คู่นี้หน่อยครับ The ทุก way ค the น map is designed, คือให้เจิมเพื่อให้เป็นเล็กชนะหรือว่าให้เจิมแบบจริง I played it on like Wednesday. เอาเจิมแบบไหนฮะ It's insane. It's a gorgeous map and it plays really well. เดี๋ยวเจิมสกอร์จริงไปน้องๆ What's the meta? What's the เอ้ย meta? พี่ There's gonna be a lot of mid control. I mean, it's a map where there's no gimmicks involved, and there's a heavy mid, there's two sites, and the sites are ไปทางไหนก็มีคนบ่น It's เอาอันไหน a ดี great เนี่ย map. high praise. Yeah, the vibe from seeing it almost feels like it's like another Ascent, like another just like good, honest map that is going to be super consistent. I'm just ยังไม่เห็น always แมปเลย excited ฮะ to see ผม what ขอ the ดูแมป teams, ก่อน what the players can cook up with to try and figure out. คือมัน this ยังไม่ map ขึ้น once ครับ it's เนี่ย released. คือผมรอดูอยู่ครับว่ามันแบนอะไรกันไปครับ Every ผม map's yours. For sure, every map. คือมันยังไม่ขึ้นครับผมรออยู่ผมจะได้ดู Yeah, เดา but ถูก anything- I need you to give me the เดา leagues เดา and แบบมี what ข้อมูล agents หน่อย should people be playing on here? What would you ไม่อยากเดาเลข suggest? มั่วซั่วขอดูแผน I ที่ think นิ you ด can นึ get ง away with a lot. มันยัง I ไม่ขึ้น think เดี๋ยวรอ double มัน control ขึ้นก่อน will be pretty strong, like on most maps lately. But breach looks like could have a lot of Speed impact. There's Ascent low by ceilings, Lotus so I'm Pearl ใครแบน thinking อะไร the อ่ะ Gecko could fly. Like you could do a lot of cool stuff on this map. We're gonna see a lot of agent diversity. Well, I can't wait to see that. We are taking a quick break here, but after we will talk to Riot Games' co-founders Mark Merrill and Brandon Begg. So do มัน not แบนกันเร็ว miss จังว่าวันเนี้ย it. More champions. ไง Los Angeles will be back right after this. เป็นเล็กแบนเฮเว่นเลือกสปิดเลือกบายแบนเฮเว่นเลือกสปิดเลือกบายแบนเฟกเจอร์
EG เลือก Texture เลือก Ascent เลือก Lotus สปิดเนี่ยผมขอทิมไปก่อนเลยไปเป็นเล็ก 1-0 ปุ๊บไปเจอกันต่อที่ Ascent นี่ผมขอดูสแตทนิดนึง Ascent ผมว่า EG ได้เพราะ Ascent รู้สึกว่าเป็นเล็กเล่นไม่ดีในรายการนี้เล่นไม่เก่งเนี่ยเห็นปะ Ascent ล่าสุดเล่นไม่เก่งครับแพ้ EG ไปครั้งล่าสุดเนี่ยล่าสุดเลยแพ้ไปก็น่าจะเป็น 1-1 ก่อนถ้าไม่ได้ผิดพลาดจะได้เป็น 1-1 ก่อนตรงนี้ 1-1 ด่านบายโลตัสเปเปอร์เล็กจบ 3-1 ครับผมไปไม่ต้องถึงเพลเจิมเรียบร้อย ตามนั้นไม่อะไรนะ 3-1 เชื่อผมอาบน้ำร้อนมา 3-1 ครับผมแอสเซนผมว่าเป็นอะไรสู้ EG ไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นะจากฟอร์มที่ผ่านมา And welcome back. These two gentlemen met in college. You guys, this would not be here today if it wasn't for these two gentlemen, the co-chairman and co-founders of Riot Games, Mark and Brandon. Welcome. So in the opening days of Valorant, when it was first in development, did you ever imagine this? อันนี้เป็น co-founder ครับ all of this ของ Riot นะครับผมก็คือพวกคนก่อตั้งครับ I mean, you ก่อตั้ง kind Riot of dream about it as a possibility, but you know, it feels so remote and distant. So yeah, we're kind of pinching ourselves. Do you have any additional thoughts on that? You know, we always hope that the game will earn the respect and appreciation of an audience, and you know, it's just incredible to see, and it's incredible to have it here in LA in our backyard. I'd love to get both of your thoughts on this. I think you guys have seen how the game has grown and the sport has grown to such tremendous heights in such a concentrated period of time. What's it like to watch this game create such a welcoming space and such like a big community for anybody and everybody that could possibly want to be involved? You know, I think it's a great testament to what Riot's all about. You know, our goal as a company and as devs is we're trying to make it better to be a player. And there's so many different ways that can manifest. And, you know, but it's you never know, right? It's always great to see, you know, players attached to something that you pour so much heart and soul into. And, but the community is amazing. I mean, we just look around and walk around, you know, and all over the world. And players are just having a tremendous response to Valorant, and we couldn't be more proud. Now, before Champions, before this gold carpet, long ago, it was just an idea. After the League IP, how did the process of, you know, sparking Valorant come about? Yeah, look, I think when we start a game, there's always a passionate group of people that are deep fans of the genre and the experience. And, you know, when we started the project, League was the only game we ever made, so we'd never made a shooter before. But a ton of us were big tac shooter fans and had inspiration from games that we've played our whole lives, like Counter-Strike, and wanted to, you know, take a crack at building something in the space that we love so much. And so you got a bunch of talented people that came together with that dream and a passion for things that they wanted to add to the experience and genre. Now, I do have to ask, do you have any final thoughts before we go into, you know, the greatest show of this year? Oh, I mean, just ready to have fun. Like we're stoked to be fans and sit in the audience and cheer, and hopefully have a great match. I want to put you guys on the spot, right? I'm going to ask you to give me a glance into the future, right? How do you see the future 5 years down the road? Maybe what do you see as the future for Valorant and for Riot as a company in particular? So, you know, we really believe Valorant's just getting started. And, you know, there's a ton of cool ideas that the team has, a lot of features we're working on, a lot of content, different ways to expand and evolve, not only the game, but the franchise. And there's a lot of cool things that we have cooking at Riot. So, you know, Arcane Season 2 is going to be really exciting. You know, we got other great games in the pipe. You know, League has a bunch of momentum with Arena Mode and the cool Soul Fighter event that we just did. And TFT is, you know, something that millions of people around the world are loving. And there's awesome events that are coming up to sort of keep growing the you know, the TFT scene. And we just announced Project L, which is our fighting game, you know, over at EVO. And we're really excited about that. So, and there's a ton of stuff we can't talk about either, but there's just always cool things that are cooking at Riot. So always just trying to figure out ways to add value to players out there and hope that we can do justice to their incredibly high expectations.
I think I can speak for everyone who's listening and everyone who's watching who's a fan of Riot Games when I say I'm very excited for the future of Riot, very excited for the future of Valorant. Gentlemen, thank you so much for the time. We're going to let you guys go. Enjoy the show. Enjoy the opening ceremony. That's actually going to do it for us here at the Golden Carpet. It's been so much fun. Thank you all for joining us. We're going to throw to the desk one last time for closing thoughts before the grand ไม่ใช่แค่ในเกมครับโดยเฉพาะการเล่นแฟรนไชส์ Thank you very much, Doug and Victoria. ลีกแฟรนไชส์ครับก็ปีหน้าซีซั่น2ก็จะมันกว่านี้แน่นอนมีอะไรให้ตื่นเต้นแน่นอนครับผม This is going to be the third grand finals of champions. Sean, we are going to have a win to ascend before ซีซั่น2ผมเข้าพอดีน่าจะมันกว่าปีนี้เพราะปีนี้มันไม่ครบนะมันไม่มีล็อกอินปีหน้ามีคิกออฟแล้วก็2มาสเตอร์โคตรมันเลยแข่งทั้งปีแข่งรัว Okay. The crowd liked that one. The crowd liked that one. They did. All right, Seth, what you got? I think that there's not going to be much surprise as far as my opinions on this matchup. Bustio said that China would never be better than North America, but he didn't mention anything about Indonesia, about Singapore, about Malaysia, about Russia. PRX are going to come out here. They're going to WG Gaming all over this North American squad. They're going to send them home packing. They're going to be lifting that trophy as the first Pacific อยากเห็นพี่เป็นมาเตอร์จะรอนะครับ I don't know if you จะ can ไปให้ได้นะครับ if you're already in front ขอให้ of ไป a ได้เถอะ full ขอให้ไปได้ทั้งปี crowd นะ here, ปีหน้า guys. ขอให้ไปได้ทั้ง People ปี are comfortable. ไปได้ยัน World Champion They have come so far ไปทุกประเทศ in this ที่ moment ไรออด in the จัด grand finals of champions. And ไม่ I think ยาก this is ปะ the วะ moment where EG มันท็อป is 3 winning. เองนะเว้ย I believe that EG is going to take this one home. ที่ผ่านมาที่พี่แข่งไปต่างประเทศอ่ะมันต้องที่1เท่านั้นนะปีแรกอ่ะปี2ก็คือที่1ที่2ใช่ปะปีหน้าแฟรนไชส์แค่ท็อป3เองนะเว้ยมันไม่ยากเลยนะมันง่ายมากเลยมันสมที่อ่ะที่มันทำได้วะแต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้เพราะว่าไลน์อัพผู้เล่นยังไม่ใช่ชุดเดิมครับก็เลยยังตอบไม่ได้ต้องรอดูว่าชุดใหม่เป็นไงแต่ถ้าเป็นชุดที่แข่ง Ascension น่ะไปได้แน่นอนคือมั่นใจ 100% ไปได้แน่ๆครับท็อป3ไม่ยากแต่ชุดใหม่ที่ยังไม่แน่ใจต้องขอลองเล่นกับเพื่อนร่วมทีมก่อนมาแล้วครับผมเอาคู่นี้ก่อนคู่หน้าค่อยว่ากันแปลหน่อยอยากให้แปลตรงไหนฮะแปลทุกอันไม่น่าได้ แปลทุกอันที่พิธีกรพูดน่าจะนัวไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวอันสำคัญพี่แปลให้ครับผมอันไหนสำคัญนะเช่นโค้ชพูดผู้เล่นพูดอะไรเงี้ยพี่แปลให้อยู่แล้วครับจะมีโอเพนนิ่งครับก็ว่าทำไมแบนแบบเร็วมีเปิดตัวเดี๋ยวจะมีเปิดตัวครับทุกคนวันนี้พี่ดับไม้มีครับเชี่ยวันเปิดตัวบ้างว่าไม่ต้องทำเท่ๆเหมือนมาแล้วI did that so lightly. You can keep on looking, but can't find nobody like me. Eldorado pussy, boy, I'm faster than a white tee. You know I love you, I need someone who can guide me. You know, little bad, I need 3 mil. Coming in for directions and like a B-real. I've been eating good, and we lucky to get 3 mil. Run it up, it feels like you. It's like you. You know that I got a hand that I can listen, and it don't matter when I'll protect it. Call on me whenever. Anyone will find is better. I got a hand that I can listen, and it don't matter when I'll protect it. Call on me whenever. You know, so greater than one will find is better. เป็นเพลงของเก็กโก้ครับผมYeah.
Where you been? I'm back, let's bump that. Got a phantom in my hand, I'll clutch that. Got an agent on flank, got a loop back. Shall we send my arm down with the 5-star? Where we been? I don't know, going downtown. Got the city lights, here like a ghost town. Got the butterflies, having no spooked out. Cause we got radiant nature, better bow down. Now, whoa, you gon' make it with the oh no. I'm with the alpha and you know. Don't make that ticket spike sound. Put that away, you'll hurt yourself. Be an anchor, let it all come your way. We got plenty for you, boy. Just say we got sheriffs, but sorry, I boy. Get the venom, head gone to the venom world. Who's there? Know this? Ooh, when my back's against the wall, all the mirrors will dissolve. Bring the heat and bring it on. Watch me ignite it. แสงสวยมาก เย้สไปร์ว่ะระเบิดได้อย่างเงี้ย I'ma take you all down like dominoes. I'ma take you out with another spike drop. Overheated, but I love to lock and load. I hear the echo, I hear the echo. Bang bang, run it back. Team with the rush attack, all day. Enough with the chit chat, steady with the one tap. I'ma set it up, just wait. Oh, era un medio con la oh no. Porque la alfa soy yo, go. Vete vuelve cuando no estoy y así desapareció. Oh, como pienso que no traigo la peña, la de Shero pelo. Llama chatarrero que se bate rico, por lo que dejaré de ti por el suelo. Ooh, when my back's against the wall, all the mirrors will dissolve. Bring the heat and bring it on. Watch me ignite it. 'We're from different worlds. Mirror, mirror eyes. Can you feel the burn? Watch me ignite it. เชี่ยอยากแข่งว่ะอยากไปอยู่ตรงนั้น มาแล้วเพลเยอร์มาแน่นอน เปิดตัวเพลเยอร์ครับ อุ้ยมาอีกเพลงหนึ่ง Die for you ครับผม Wishing there was something left to lose. This could be the day I die for you. What do you see before it's over? Blinding flashes getting closer. Wish that I had something left to lose. This could be the day I die for you. This could be the day I die for you. เฮ้ยติ๊กเกอร์เวเฮ้ยเพลงโปรดเลยปีนี้ I need to keep you around with my feet tied, tied to the ground. The end's nowhere to be found. I don't know why you don't leave me to drown. Oh, don't know where to go unless you say. Don't know what to do unless you stay.
thinking that today will be our day again. Why am I playing with time as it's ticking away? It's ticking away. I'm asking why we run for our lives, not a second to waste. It's ticking away. Let's get it. เฮ้ยแรป Win it, lose it, either way and there. Got an attitude, I'm out the roof up in the air. This round I make it count, yeah, I'm talking right now. Feel, let it come back, kid, got no time to spare. Whoa, double up the score, turn a 2 to a 4. You know I win it like, gotta win one more. On a hot street, never gets old. Solo with the ace, so my team went gold. Why am I playing with time as it's ticking away? It's ticking away. I'm asking why we run for our lives, not a second to waste. It's ticking away. LA, make some noise! Ticking away. The top teams are ready to face off. ภาพย้อนการแข่งขันปีนี้ครับมีฟ็อกด้วยครับเมื่อกี้ It's ticking away. That's a dagger to the heart. This is devastating. I'll give it one more try. I don't know why, but I keep coming back every time. I want it more than my life. I don't know why, but it feels so right. Why am I playing with time as it's ticking away? It's ticking away. I'm asking why we run for our lives, not a second to waste. It's ticking away. It's ticking away. เชี่ยถ้วยเหรอเฮ้ยถ้วยจริงด้วยยังมาจากข้างบนมีฮอบินมาส่งคือถ้วยครับผม It's insane. Not done yet. Ladies and gentlemen, it's time for the Valorant Champions Grand Final. เชี่ยคนผมลุกหมดเลยอะ Now I have one question เชี่ย for ผม you. ตื่นทั้งแขน Are เลย you ว่ะ ready? No, I think we can do it better. I want to hear you loud and proud. Are you ready? Let's welcome your two finalists, Evil Geniuses and PRX. มาแล้วครับลองจริงออกมาก่อนครับผมเฮียอยากมาอยู่ตรงนั้นวะอิจฉาเว้ย เปิดตัวทีละคนครับ somethingเย้พี่ตะวันโคตรเท่เลยว่ะพี่ปาเต้เชนิ่งๆหล่อวันนี้ฮอคนเต็มแล้วเนี่ยคนเยอะมากเชี่ยวป้าเจสันนี่หล่อชิบหาย
นี่คุณพ่อวันนี้พ่อเจอแม่ครับผมนี่คุณแม่มาต่อพาลูกๆมาแข่งครับสงครามพ่อแม่เชี่ยวแล้วเฮ้ยมีอะไรอะซีนิเมติกใหม่เหรอ Honestly, at the start of this year, I kind of already had an idea that this might be my last year playing. ตั้งแต่เริ่มปีครับจริงรู้อยู่แล้วครับว่านี่น่าจะเป็นปีสุดท้ายของเขาครับทุกคนในสิงคโปร์ต้องไปทหารครับผมแล้วก็จริงเนี่ยอายุถึงแล้ว Because I'm scared and like ก็จริงกลัวครับผมแล้วก็ I don't know what's like waiting in front of my life, but ไม่รู้เลยว่าอะไรรออยู่ในอนาคตของชีวิตนะ I just wanted to give it my all, like really all. แค่อยากจะทำให้ทุกอย่างไปกับตรงนี้ปะ Everything was like surreal. I would have never expected to be in the grand finals of a champion. ทุกอย่างมันดูเกินจริงมากครับไม่เคยคิดว่าจะมาถึงแกรนด์ไฟนอลบูสเตอร์ก็บอกมันรู้สึกเป็นไปไม่ได้บางครั้ง What does that do to the spirit of the team from having lost such a close game? ประมาณว่าอะไรคือสิ่งที่ทีมต้องมีครับในการเวลาสูญเสียชัยชนะแบบเฉียดฉิว No one expected us to be here. ไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเราจะมาถึงดีครับ You know, it really shapes your mental. Going through all those ruts. Don't think about what these people online have to say. คือแบบว่าทำทุกอย่างครับแบบว่า Just enjoy it while you're here. ฝ่าฟันอุปสรรคไม่สนว่าใครจะพูดยังไงในโลกออนไลน์ครับผม You can have no regrets. Evil geniuses pulling off once more, a bit of a repeat of history. We've had so many second chances this year, and we've always made sure we take full advantage of that opportunity. พวกเรามีโอกาสหลายครั้งครับในปีนี้พวกเราแค่ต้องทำให้มั่นใจว่าเราสามารถได้เปรียบในปีนี้ There was a world where we actually won the grand finals. Champions, we bombed out. We didn't even get into playoffs. Lock in, we lost first round. แชมเปี้ยนปีแล้วพวกเราตกรอบเร็วครับ It was like a really big moment for all of us. So I think all of us really woke up. ล็อกอินแพ้ตั้งแต่แมตช์แรกๆครับผม From a team, everyone counted us down and out. Thank you. And we became one of the best teams in the world. But there's always something to be better at. So having that sort of support behind me is just like undescribable. Before I joined PRX, I was like really quiet and I was always like just doing my own thing. But now, ก่อนจะเข้าร่วมปีเล็กครับ I've grown a lot. เขาเป็นคนเงียบๆครับแล้วก็แค่อยู่ในโลกของตัวเองแต่ว่าตอนนี้แบบว่าอ่านไม่ทันเลยขอโทษนะคำในหัวมันขึ้นไม่ทันวะ It's more than just trophies. You know, like we need to grow up as good people and we need to just have as much fun as we can. It took a lot to get to where we are, so I want to be known as a hard-working team. But be free and have fun. แต่บอกว่าอยากให้ทั้งโลกรู้จักในนามของทีมที่พยายามมากที่สุดครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แค่อยากจะมีความสุขกับการเล่นครับผมการแข่งขันครับอเล็กบอกว่าอยากให้เราโตไปในเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นคนดีครับแล้วก็มีความสุขกับการแข่งขันเช่นกัน I wear my heart on my sleeve no matter what, and I'm gonna give it my everything to beat PRX. จะทุ่มสุดตัวครับเพื่อชนะเป็นไปเลยใครได้ท่านนี่คือรายการสุดท้ายของฉันจริงแล้วฉันจะไม่กลับมาเนี่ยผมแค่ภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับที่เดินทางมาร่วมกับผมก็หวังว่าแฟนคลับจะสามารถจำแสงแห่งเปเปอร์เล็กได้ครับผมแสงสุดท้ายของเปเปอร์เล็กครับ If I win, แต่ถ้าผมชนะ I think it will be a really great ending for me. ก็คิดว่าน่าจะเป็นการจบที่สวยงามของผมครับประวัติศาสตร์ที่เหลือ The List of History ก็คือ
ส่วนสุดท้ายของประวัติศาสตร์กำลังจะถูกเขียนขึ้นณตรงนี้ History is going to be made no matter what happens. EG or PRX will lift their first ever global trophy right here in the อยากได้ถ้วยนั้น Mimi, you saw it in the trailer. You อยาก see ได้ what ถ้วย it นั้น means to the both of them, and it's going to be a crazy and emotional series. Both these teams have ตั้ง had a คู่ core ถ้วย that เอ have ซิ been มชันน่าจะโคต together รสวย for years, that have been grinding it out regionally, waiting for an opportunity. They both ปลายปี been นี้ in a ปล่อยให้ final เป็นเล็ก before, ถือไป had ก่อน an opportunity to win a global trophy, but it eluded both these teams. And it's one more chance this year. It's the last game forging with this iteration of PRX, and it's EG's last chance to complete their Cinderella run, to go from that team that no one expected to do anything to a team who could be the world champions. That's the thing. It's the largest. ไฟพี่ลุกจะไปแชมเปี้ยนตั้งแต่พี่แชมป์เอเซนชั่นแล้วครับแต่นี่คือแบบว่าโอ้โหต้องไปให้ได้แล้วอ่ะพี่ต้องไปให้ได้อ่ะ Up here onto this stage, into this moment. I can't imagine the pressure that these players have to be feeling coming into this one right now. We know that these are both teams that love to say it's all about having fun. We want to go up there. We want to have those good vibes. We want to just have fun and not let the pressure seep in. But you all people know, Sean, that is not impossible to lock out. You can't block everything. No, and that's why they took that team huddle. Both of these teams, so much similarities, right? The coach having so much control over the team, the innovation we're seeing out of both of them. They both brought in star duelists in the middle of their seasons. The similarities are honestly, you can't stop. These teams are so alike. Yeah, let's talk about those two coaches, because you guys heard that when Alex and Potter walked out to this crowd, the cheers, the love that they received. ในระหว่างที่ for Potter especially, both of them used to play on the เรา team แยกตัวไปอยู่ but a lot of people อีกที่แห่งหนึ่ง doubted her, Mimi. A lot of people เรากลับมาอีกทีพวกนายไปไกลขนาดนั้นได้ยังไงวะ why she's one of the best. EG is now the team leading the พวก meta. นายไปกันเร็วเกินไปแล้วนะ They are ไม่รอกันเลยนะขอปีเดียวไม่รอกันเลยนะ Potter has been there since อุตส่าห์ไปเร็วกลับเร็วนะ the ไป beginning. เมื่อเล็ก Like you mentioned, when EG was first signed, มันแรงไป made the hard choices, โอ้ dedicated แต่แยกมา to ปี cutting เดียว CJ, to picking up เขามา Demon ถึง One, รอบ to ชิง taking แล้วครับ all these risks to get this เราอุต team ส่าห์ to the ไปเร็ว position กลับ they're เร็ว in now. But it's the same case for the other side. Alex has had to make the เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าทำแบบนี้ขอร้อง Enkai, that's the in-game leader of your team. You're replacing with a star duelist. Fan favorite too, yeah. Yeah, and you let this star player take a duelist role over someone like Forsaken. I mean, that is a crazy decision that he made at that time. เชื่อผมว่าโอกาสมันแบบว่าได้ลดแล่นโดยไม่มีผมแค่ปีเดียว So confident. And in addition to มัน all ไปกันรอบ that, ชิง they bring เลย a stand-in Gecko in Tokyo and then still place third. I can't praise these two coaches enough, if I'm being honest. Yeah, I mean, I think that they both have very similar styles, or at least very similar results when it comes down to trying to calm down the players and get them refocused on the game. Obviously, Alex a bit more โอ้ emotive. โหอยากอยู่ตรงนั้นมากๆครับผม Nice and everything like that. ไม่เอาฐานะอะไรทั้งนั้นฐานะเพลเยอร์เท่านั้นครับผมคนดูไม่เอาโชว์แมตช์ไม่เอาผู้เล่นเท่านั้นในทีมสักฝั่งหนึ่ง turn your brain off. And then he went into the very next round, and they just swept the rest of that series. That is that connection that you have as a coach to your players that every single team would love to have. Yes, and that's a strategic coach telling his player, go up there swinging, right? I want you playing a grindy style that the other team is not ready for. You have the skill. And I see that same stuff when I watch Potter. That's what makes these teams so amazing is the coaches know เฮ้ยผมนั่งซ้ายสุดดีกว่า they know how to ซ้าย create สุดต้องฝั่งนี้ฮะ but they're also willing to ฝั่ง relinquish all that ซ้ายสุด control ตรง and นี้ฮะ give it ตรงนี้ back ครับผ to ม the players. ไม่ก็ฝั่งนู้นครับตรงคอมกับตรงใครว่านั่งตรงนั้น It's coming back from so many doubts, from such bad starts to the year to now making it here. Bustu in the press conference the other day said that people might think that they're the villains, but they've lost a lot. They got used to it. 2021, 2022, they did nothing but losing. But he said that being here in the grand finals of champions, going on this run with teammates, with the coach he's been with for years, it's a dream come true for him, especially in front of this crowd here in Los Angeles. Yeah, the crowd, they're always behind EG every step of the way. But let's talk about the star players as well on each side. We got Demon One and something. Yes, he missed out at Tokyo, but he could potentially การแลกเสื้อกันครับระหว่างดีมอนวันกับซัมติงครับผม4 ยูซูนครับดีมอนบอกเจอกันเร็วๆนี้ I mean, it would be nuts to just become a Royal Roader right off the rip, come into this thing as somebody who's playing around Japan, dominating, and then make the run all the way to grabbing that trophy. But Demon One would be a very similar story, obviously, on the opposite side. Both of these guys have had such explosive impact from the
moment that they joined into their rosters. It's จ้องจอกันไหน unprecedented ตาล้า how ไหม much of a ปวด different ตา look ป we've วด seen ดิครับ from ผ both ม these squads. แต่นักกีฬาเขาแลกครับผม In the video ahead of this, การที่เราจะเก่งได้เราต้องแลกครับแลกทั้งร่างกายแลกทั้งวิญญาณแลกทั้งเวลาทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้อยู่ตรงนั้นครับผม champions last year. They weren't that team that hit their stride at ถ้าเราถ Copenhagen นัด and แบ made บ it นั้น through เราก็ finals. ทุ่ They ม were ครับผม in a slump. ยอม And ครับ the addition ตาเสีย of ช่าง Demon มัน One as well as something has just reinvigorated and reinvented both teams. Really has, and yeah, they're both rookies. I mean, I feel like this final is for Rookie of the Year and the Champions title right now, which is absurd that these two teams have such impactful rookies. The fact that Demon One played Brimstone, played Astra throughout this run, in addition to these Star Duelist roles, he's been known as saying he doesn't even like using the Operator, despite probably being the best one in our region right now. He is a very special player that Potter just somehow knew to bring into this team. And what's insane as well is that every single global tournament, we talk about history, we talk about going back for those first two champions, every Masters tournament before this, they were always just sitting at home, watching, aspiring to be there, to have that opportunity. I don't think either of them could have imagined they would be here this year. They get picked up partway through the season, join their team, and both of them go on this incredible run to make it here to the grand final. For both of them, in their rookie year. Yeah, and they get to do it in front of this crowd. Yes, มาฮะ it is the home crowd for แผนที่ EG, หนึ่ง but throughout this tournament, every single time PRX PRX have played, หรือ EG we've seen the fans turn up. We've seen them here with their กด jerseys, มาเลย with ดีกว่า their signs. They love this PRX team. OT I feel like just as much as they maybe love the EG side too. It's a team that is very difficult to dislike. I think that even though if you have people who are out here holding up signs for EG, they'll probably admit like, yeah, I'm a PRX fan as well. Like this is a squad that you just cannot hate. And a lot of that did start with Ben Kai, the former IGL, the guy who had the goofy walkouts that was always in the content videos and whatnot, just kind of leading the charge for the squad. He's gone, but that love has remained because the rest of this team, even with the addition of something, is still just as lovable. I mean, they really are the most lovable team in the scene, right? It's impossible to dislike PRX. How they play the game, it's so refreshing. And if you talk to the players, they create everything on their own. They copy zero tactics from other teams. That's very atypical in the pro scene. Most people aren't trying to reinvent the wheel. They just kind of copy it and move things around. That's what EG does. Yeah, PRX is not that team at all. That's why we see the Harb Arena. That's why we see these crazy comps come out of them. And it's so refreshing to see a team like that succeed. And that's why this match is so difficult for EG. We've seen these two teams play up against each other before. But I think PRX is the hardest team to มีคน prepare for. ประเภทไม่สนครับผมกับมีคนบอกว่าเชียร์นักแต่ขอสวนหน่อยละกัน It's not always a meta comp. It's built on their flexibility, their ability to come up with incredible plays on the fly. So this is where the pressure is on for Boostio, for Potter, the leadership of Evil Geniuses to find the right read, to be able to counter this PRX team that no one has been able to shut down at Champions thus far. Yeah, Boostio himself, he spoke about this as well. He was not super happy หัว about เจอแล้ว facing แพ้จัด up โอ้ against โหอย่าไป PRX ซีเรียส again. เรื่องเจิมเลยครับผม มันไม่มีอยู่จริงครับการเจิมอ่ะพวกเขาไม่ได้ยินครับอย่าไปคิดมากครับผม around against them, and honestly, it's not fun. นักกีฬาไม่ได้รู้ว่าเราคุยอะไรกันอยู่ครับ But the thing is, if it ไม่ was เป็นไรครับผม any ไม่ต้องคิด team มากครับ that could maybe take them down, any team with the prep, any team with the mental resilience, right now shown in this moment, is probably Boostio and EG. Yeah, it's Boostio and Potter. That tandem right there has แอบใส่รีเฟก put together some รีเฟกที่เอาไปกิน incredible ทุกครั้งครับผม ไม่เคยแอบใส่ anti-strike ครับ gameplays over the กิน course of this ตรงๆนั่นแหละครับผม year. Not even looking at this tournament, the whole year. That's just กิน how ทุก they ครั้งครับที่แข่ง operate. But playing PRX, 1 ชั่วโมง and he ก่อน says it ขึ้น there, เวที it's อ่ะ a พี่กิน different ตลอด beast. You can prep all you want until you're in that server and you get punched in the face. There is no team. I know EG has that B team. They scrim against B teams. They're one of the only teams in the entire scene that has a 10-person roster that they can scrim against the secondary team and play the comp. But that's not playing against Jing for Satan. ประวัติคร่าวๆครับ It's ส not ปิด the same thing. บ้านเป็นเล็กครับผม But I mean, this does go both ways. แต่ With PRX, how to prepare for เค an ยโดน EG คาบ้าน squad that is so good at mid-round pivoting and making decisions on the fly that have just เคยโดนคาบ้านอยู่นะ fantastic decision-making moment over moment, and we saw it เค time ย and โดน time ลาว again. คาบ้าน Just being able to just lurk into those back lines. They have to keep it ingrained in their brains. If you have not seen comp, อ่ะ it's behind you. ให้ดู They can แป๊บเดียวพอ memorize เดี๋ยวมันจะ that. บัง Then ซีน they เยอะ have a เกิน very good shot อันนี้ at ของ shutting EG him ส down. ปิด But ล่า he's สุด so good at slipping เนี่ย in net 5 and เกม striking when it's least expected. แดงหมด แดงแบบแดงเถือก5 เกมล่าสุดเนี่ยในรายการนี้เล่นไป2 ครั้งแดงเหมือนกันแพ้ลาวไป EG เปเปอร์เล็กนี่เขียวๆครับสปิดล่าสุดไปโดนลาวคาบ้านมาครับผมอาจจะมีอะไรคืบหน้าบ้าง This is their chance for redemption
And for both these teams, it really is going to be a battle of the mental. Something is talked about how in some of the earlier matches of this tournament, he was shaking in the first few rounds. He needed a timeout from Alex to calm him down, to get him focused. There is so much pressure on these guys, and they can see in the middle of the stage that trophy, and only one of them can lift it. Yeah, I mean, they've both been in this position before in front of that trophy, and they both lost out. ดูแสงสีทุกคน The actual maps here, the 5 maps that we can มันจะอลังไปไหน with split. Do you guys feel like this is a case of whoever starts off fast and get on the board is just going to take this in a sweep, or are we looking at a marathon? สีทอง I สี think แดง we're all in agreement that this is going to be a marathon. Both teams have proven that they have the mental resilience to not get swept, to be able to fight และ back. เสื้อเปเปอร์เล็กกับ EG แม่งไปโทนแบบว่าสีน้ำเงินสีม่วงอ่ะโอ้โหคือมันตัดออกมาจากเวทีเลยอ่ะคือมันโดดเด่นขึ้นมาจากเวทีมากเลยครับ EG haven't quite really figured things out ถ้าเป็น in เสื้อ this กู map, ไป but ยืนอ we'll ยู่ต see รง if นั้น they've น่า made จะ any changes. น่าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ Right here, right now. เฮ้ยแต่มันน่าจะเข้ากับทีมป่ะเสื้อสีเนี้ยเฮ้ยมันก็เข้ากับทีมรายการเลยนี่หว่าโอ้โหถูกออกแบบมาให้คู่กันรอก่อนนะเดี๋ยวไป I love it. They went back to their double duelist they were running before in VCT Americas. This is a comp they're great at. Demon One had been playing Astra throughout this tournament. They had a 28% win rate on the defensive half. They're looking to turn that around. And versus สนุ Loud, กปี we หน้า saw เปลี่ยน that ทีม chamber แชม competition เปี้ยนเขาทีม get นี้แชมเปี้ยน exploded. This ทีม is นี้ the ทุก comp ปี that helped EG go on พี่ their เคยไปแล้ว rise in 2 ปี Americas. เว้ย They're excellent at โธ่ it. You get judged on 2011 ไปมาแล้วเอ้ย2021 ปีแรกไปมาแล้วปี 2 ไปมาแล้วปี 3 ไป Ascension ไงแล้วเดี๋ยวปี 4 กลับไปใหม่ We just have mirror composition โอ้ไปทุกปี these two squads. It's going to come down to who pilots ปีแค่ปีนี้แหละไม่ได้ไปเพราะไป Ascension มา How warmed up are they going to be on this? I think there's still going to be some comfort there, so still some ขอบ concerns คุ for ณนะครับ PRX, น้อง but this is what they ไอ้ have been ผู้ running ขอบ for คุณ quite ซับ some ครับ time. แล้วก็น้อง For Jing, though, this is the มี final ride. This ขอ is ไล the ค์ขอบคุ last ณมากครับ dance. ผมคุณซับ One ครับ more ขอโทษ chance นะ to try ที่ to อ่าน win the ช้านิดนึ trophy. งครับผม Can they start with the right foot forward and get this ปี win 4 here แล้ว on จบเลย split? เฮ้ยเดี๋ยว Moment you've been waiting for is ยัง finally here. The agents are locked in, and we are เห็น ready แบบนี้ใคร for เพิ่งมารู้จัก map พี่ one นะครับ of the พี่ grand ไปมาทุกปีนะครับ finals น้อง between EG ๆนี่แค่ปีนี้พี่ไป Ascension มาก็เลยไม่ได้ไปครับ PRX. พี่ถึงบอกไงว่ากูปล่อยให้พวกมันแค่ปีเดียวพวกมันไปกันรอบชิงแล้วเนี่ย Give a warm welcome to ไปแข่งครับผม and Hypok. What a beautiful day for what could be some of the best fucking Valorant we have. แต่ไปแล้วตกรอบเร็วตลอดนะไม่ต้องคาดหวัง Is nuts. กรุ๊ปสเตจไม่เคยรอดเคยรอดเพย์ออฟไปทีนึงถึงเพย์ออฟท็อป8พอละกลับบ้าน But he could leave his mark in the scene, and EG, the ultimate Cinderella. ท็อป8พวกกลับบ้านครับ And actually ซื้อ an ตั๋วเครื่องบิน opportunity to really capture the villain arc, deny Jing the final exit in Valorant with a trophy in hand. I mean, what an absolute spectacle we have here today. I can't wait to get things started here, Lauren. And it all starts on split. The อุ๊ยมาแล้วเฮ้ยมันเอาถ้วยมาวางในสปิดด้วย good this event. But they've เอาถ้วยไป changed. ใส่ในเกมด้วยครับทุกคน They've adjusted. They've come in with a แล้วจะ different เป็น comp. เปเปอร์เล็ก Right บุก into ก่อน things. No messing ใน around. ด้าน It'll ส be ปิด PRX on the attack. EG on the defense. แล้วเหมือนจะมี And ลั this ส is going to be a marathon. มาแล้วอุ้ยสกินบูติโอไปเจ็บ Bustio going to be a little bit of damage here, but gets healed up. โอ้ Actually โห sits inside รอ the ซัม cover. ติงอยู่แล้วครับบูติโอแต่ว่าเทรดมาสวย So far, so good. They've ๆ still อุ้ย kept โดน their เนตตาย composure บิดวอลเทน here. EG racking up the bodies though. Device still standing. ดาวไว้ไม่ได้ขึ้นมา still controlling 3-3แต่ว่าเป็นเล็กเจ็บหมด EG need to temper themselves a เป็นเล็ก little เจ็บ bit here. 3 PRX have divided this map up. They've got the site now. Look at the HP bars, though. ขออนุญาตปิดทีดีก่อนครับปิดทีดีก่อนนะครับ Talk about no utility. Look at Demon 1. This frenzy could do real work here, Lauren. Oh, Jorgamo finding Jing now down to 2, and the HP is low. ไม่ได้ไม่ฟิกนี่โอ้ He's down. อีโดนระเบิดตายอีก Spotted and deleted. แล้วเป็น EG ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ Pretty explosive here. The thing I've got my eye on immediately with this comp เฮ้ย change. EG ได้วินแต่คนดูตะโกน PRX PRX ทุกคนว่าไง We have no questions about the mechanical talent of Demon 1. คิดว่าจะปิดบ้านตีไปเป็นเล็กเหรอ ฟังเสียงคนดูสิ Bustio now to มีเหมือนกัน fill those หรือ shoes. มันตะโกน USA ไม่แน่ใจ Comp obviously is that น่าจะ second USA layer มากกว่า of นะผมแซ inside ว defense. Definitely something PRX could potentially try to exploit. They certainly could, and for me, my eyes throughout this series will be Pero lockedไม่เคยได้วิน towards พก Tom จริงเหรอ as well. Proven to be a big stage player, and there is no bigger stage now. จำไม่ได้เหมือนกัน For PRX, we're looking at damage here. Sheriffs in hand, yes. น่าจะ USA ครับ USA ครับ A test, and of course they're going to be walking into อุ้ย somewhat of the หัว unknown, right? They may be หัวหน้า expecting ดุ้งนะ EG to ดุ้งนะ come out ดีมอนนะ as they had previously throughout this event.
maybe had a อุ้ย chance ดาวไว to มาใช้ keep เป้า most จุด of แล้วครับ their ทุก fun คน with very คือตอนนี้ favorable เป็นเล็ก style. ทั้งทีม However, ใช้ already เป้าจุด big info found, and look at Jordan. Up close and personal here with the judge. Plenty of Paper X bodies on the other side. I think Boombot will reveal that. Forced away. Connects fully with อุ้ย Demon. ดีมอนไวอยู่2 นัด This guy with the guardian is something else still, or that's เอ dangerous. อคลาสสิกแรง It started well here. ๆคลาสสิกแบบดับเบิลดาเมจมาอยู่ในมือซัมติง Jordan not gonna deny any เฮ้ย comfort ยังมี towards จัดอ ramp ยู่ตรง when นู้น that's the spike dropped. เออ They need to calm themselves here, kind of feeding into the beast. Paper X will be happy to take any of those bodies. 3 And now they've got some rewards, a judge, a เฮ้ย guardian, and now an โอ้โห opportunity. ทำ Combo มิ่งซัมติง denies it. ไม่ได้ว่ะ Retakes that heaven control and leaves them with the two who are towards the เฮ้ย site. เฮีย Mind free, 2-2 คมๆ 2-1 and ค now ม just mind free. Found in the end, but it got ตัดไป dicey. 3 กระบอก I ครับ think we're seeing สวย some อยู่ of that nervousness, that almost over peaking here. ไม่เป็นไรครับ อีโค3 กระบอก3 กระบอกตัดสวยการเงินดี ปากท้องดี เฮียมาอันนี้ได้ไงเนี่ย กลับมาที่เกมครับผม Perfect timing inside the smoke there, just to remove that threat. An explosive start, no surprises there, especially with the comp change. Jorgam actually one away from the showstopper อุ้ย already. รัด A แล้วมีสกายอีธานคนเดียวในบอมไซด์ครับ โดนอีธานมึงโดนแล้ว มึงโดนแน่มา It is the bonus, so กระทืบมัน กระทืบมันน้องๆไอ้อีธานตัวเดียวโอ้โหมันวิ่งออกไปแล้ววะมันวิ่งเอาตัวรอดออกไซด์ไปเลยวะ They're going to get the plant pretty much unscathed, as we noted. EG mostly stacking towards B. One is open here, so Paper X going to disengage, try and take some heaven control back. Flash will open things up. I think it did just pop inside the smoke though, I'm not entirely มา sure. ละตัวรีเทคจากสกรีนครับผมมีอันติอย่างนั้นเหรอหุ้ยอันติจากกัมพูชาโอ้เวลบอลตะเกินไปเลย แต่ว่าจะเป็นการโพสต์แพนจากเฮเว่นครับผมดูแผนเป็นเล็กยึดเฮเว่นวางเปิดจริงเอาไป3เสียงหายไปแล้ว And the 1v1, Ethan down solo has to just stand. วินแรกของเปเปอร์เล็ก Gonna get Paper X there first, but Michael, the casualties are off the เสียงหายเลยเมื่อกี้ เสียงหายไปไหน Guardian and scraps into that round. They bring it down to just one rifle taken away in the hands of Paper X. Even here, Com desperate to try and retake this space. I think EG have the perfect read of exactly what's going on here. As soon as they've noted that it's only one member. เสีย4ไม่เป็นไรครับผม ตัวเลขข้างบนมันขึ้นครับจบ ตัวเลขข้างบนมันขึ้นคือจบนะ เสียเท่าไหร่ก็ได้ฮะ แค่ตัวเลขข้างบนมันขึ้น มาอีกทีนึงเฮ้ยแต่รอบนี้มีส่งซัมติงไปแยกเลยที่บีแล้วซัมติงเจอ2 ตัวเอ้ยซัมติงเกือบตายเหลือ26กล้องไม่ได้จับแต่มินิแมปซัมติงเกือบตายฮะเอาตัวรอดกลับมาได้ต้องไปให้ดาวายฮิวก่อน 3 members of EG in position, but Trailblazer will, finally noting. Well, adds a little comfort to the dish. อุ้ยน้องจิงเป้าดูดอยู่นะแต่มัน2 ตัวว่ะ ยิงหัวอีธานไปด้วยนะ Get Demon 1 back up to fighting. แต่กล่องมันเซฟชีวิตอีธานไว้ครับ Feels like plans up. อุ้ยแล้วอีธานมันพีคใส่เลยอ่ะมันพีคใส่หมดไม่สนลูกใครแล้ว The site now difficult to take with Demon 1. พอตะเคนมันมีไอปีศาจอยู่ในไซส์ไอปีศาจ1นี่เจอปีศาจ0เป็นไงล่ะ0ประมาณก่อน1 F0R สะเคนน่ะเห็นไหม Taking well Seekers here as well. Invested off the rip. Com going to be played in here potentially. ยิงปืนคอมมีโลกเหมือนกันนี่เพื่อนตายนะแม่งยิงปืนดาวไวคมคอมมาที่ตัวเดียว Oh, he's eating that flash. He's so blind. I don't know how he's still alive. Taps the spike and looks for Divine. ดูตำแหน่งฟอร์เรสนะดาวไวไม่ปล่อยเล่นนะพีคใส่เลยทันที We'll tie things up 2 apiece. Evil Geniuses, another round where we're seeing them happy to try and initiate some sort of aggression. The ones to be the aggressors towards Paper X. It could be something that has been alluded to. Busio was saying how difficult it is to play against them when you give them time and space to set up for some of the chaotic things that they like to
incorporate into their game plan. Looking at the stack, this time it is on the correct side of the map for EG as PRX are eyeing this up. This could be pretty violent here. Something going to get ahead of this, but it could be now a little vulnerable. You can see the temptation. เปิดหัวบุซิโอไป Well controlled by Cheng. ซ่าเหรอมึง Now looking to try and โอ้ยเชียโดนอยู่ความร้อนแรง มงบักกี้So aggressive. เอามันลูกโอ้โหบักกี้โจกิโมมันแรงจังวะ Cheng and it's a 1v. เอาไป2 This is a little out of check, I feel. Com's a fantastic player, but this one might need miracles. And there's already that mid lurk. He's positioned. ไม่ไหวหรอกคอมวันนี้ไม่ใช่วันของนาย Making their way through the woods here. Yeah, cognizant of the threat. วันนี้นะมันวันของ PRX รับรองไม่ได้เกิด This one feels a little out of reach. Even here, if you find Forsaken or Mind Freak. something สกินดำใช่เหรอ Lowest funds on paper. สกินดำเหรอ Doesn't like he's going to make an honest เสียง go เก of มเบาไป things ฮะ here in PaperX. ถ้าเบาไปบอกพี่นะ Disengage from sight. Jorgama though, making that Bucky sing. He's keeping dangerous, but PaperX again. These rounds they may look close, but it almost suits PaperX in their playstyle. They'll take a brawl. Absolutely. They'll never turn that down. No. Behave. Get at Com. None of that. Relax. None of that today. Relax. เสียปืนว่ะเฮ้ยเสีย2 กระบอกอย่างนั้นเหรอ Forsaken. ไม่ฟีกนายไม่ออกจากพีเมนเหรอเพื่อน Something's got his blade storm, so not going to matter too much, but. โอ้โหไม่เสียปืนจากสไปซ์2 กระบอกเฉยเลยครับเป็นเล็ก So both ultimates that will offset the second. มันเอาเครื่องบินมายิงพวกเราวะ Pretty wild. ขอบคุณ40 บาทครับน้องพิลูก้าการสู้กันระหว่างอำนาจพ่อกับบารมีแม่และลูกๆของเขาพ่อกับแม่ยังไม่ได้คุยกับลูกนะยังปล่อยลูกๆเล่นอยู่ฮะแล้วจะเป็นลัสบีปึ๊บ RPG จากสิงคโปร์ดูน้องจริงแม่งน้องจริงมันหายไปหมดเลยว่ะ And they're going to have to respect this. They have to sit deep. โอ้ยมันกลัว RPG มาก Com already very early exploration down mid here. Look at the minimap. Look how late Devi is planning to play on this. But look how aggressive PaperX are getting. They're taking CT space. They're willing to challenge for every step that EG wants to take. Demon One's got his work cut out here. You can see it. Judge round the corner. Bye-bye. Demon One denies something and does the dance. Back and forth. He's got Jing. Demon เอาไป2 Jorgamo pop with the ult wants to clear out by Pillar. That's โอ้หาย3มันจะเล่นแฟก It's Forsaken and Devi มันเยอะไปหมด Devi still in play. เดี๋ยวไว้เอ้าอะไรหมุนอะไรเนี่ย And Deviเฮ้ย This aggression is อะไรจัดไปดีไปเป็นเล็กแพ้แล้ว to force EG deeper into spawn, slow things down, but หมุน Demon อะไร One วะ paying no respect. It's another round that for me is a big adjustment on the back of the things that Boostio's alluding to. Don't want to give ดีนะมันยังอยู่ในจังหวะไม่แบบว่ารู้แล้วครับว่าเป็นเล็กแพ้ครับผมดูดิ 3-1 แล้วถ้าเกิดมันคัดขึ้นมาทำยังไงทวิสถ้ามันคัดขึ้นมาล่ะ Yes. And then Jing is the second player behind that. That felt almost unbreakable, that positioning, but we go back in. It's going to be maybe an initial start here for Demon One. Going to invest in the knives straight away. คือไงคนดูเยอะเกินเว็บระเบิดหรือยังไง See how he plays this one out. Again, Ethan receiving most of the contact to this, but there is presence in middle. PaperX want to take space here. This will be the round win that actually gets the operator in hand for Demon One as well. He sees saving through with the Blade Storm. ผมได้ยิน UI On the back of contact elsewhere. USA ครับผม USA Loosened this hold on A side. กับ PRX Ethan's drifting away, and you can see the PaperX เขาไม่ตะโกน EG ครับเขาตะโกนชื่อประเทศ It's going to leave it in the hands of, well, I mean, some dangerous players. Jorgamo, one of them. First casualty. Jing. เปิดหัวพวกเราไม่อยู่เลยว่ะมันเถียงนะวันเนี้ย But it kind of plays in Demon One a little, but Heaven is the next target of focus for PaperX. Seekers go through. It's not very deep here. แม่ง Demon เอ้ย One's chomping at the bit. He wants in. To get involved, and he does. Something will fall. เอ้ยเอา For the follow-up, but เอามี PaperX ซ่านี่ has ซ่า said นี่ will always be ready to fight. เอาซ่าน่ะ53น่ะ Always gonna be happy for PaperX. They'll take ซ่า this. เอาซ่าแล้วโดนแม่ดุน่ะแม่ตีตูดแน่โดนแม่ตีตูดแน่ Forsaken. Back
battered and bruised. อ้าวแล้วเพื่อนโดนดิ Tag up to Com as well after 15 HP. Has to get healed up. ไม่พลาดครับเป็นเล็ก3-3โอกาสแพ้น้อยมากครับมีดาวไวไมฟิกอยู่ดาวไวไมฟิกดาวไวไมฟิกไม่พลาดแน่นอนไม่พลาดแน่นอน5-3แล้วจ้าอยากจะซ่ามากๆอยากจะยิงมากๆโดนไปดิ Another 3K from Mind Freak. แม่งถ้าไม่โดนใบเหลืองนะมึงพื้นเป็นรูติดที่โดนใบเหลืองอยู่ที่หลังหรอก Find PRX a 4-3 lead here. Beautiful stuff, but I gotta say, I'll come back to the same point. We see this same sort of thing between Ethan and Jorma a couple of times now. The flash out from screens and the satchel from elbow, but Evil Geniuses are happy to go toe to toe. พอดเลยครับเป็นไงล่ะโดนแม่ตีแน่โดนแน่โดนแม่ดุอ่ะดิไว้5-3ไว้อยากจะยิงมากๆ It's such a double-edged sword in my mind. It's like, okay, do we play into what PRX are doing? We back ourselves in the fight and we take it ahead of the side hit. Do we sit very passive, play for retake เขา potentially? บอกว่าพวกเราจะไปดิสนีย์แลนด์มาโผล่งานไลออดเฮ้ยเพิ่งแต่งงานครับคู่นี้คู่นี้เพิ่งแต่งงานกันครับแล้วก็มาดู Yeah, and I think the key thing to note here is coming back to those comfort zones, right? Yeah. Team 1, I think we have seen the peak. Yes. ขอบคุณจริง Are you able to achieve that versus something? Or ไป versus ทำอะไรให้ PRX มา as a whole, to be honest. Outside of the head-to-head, again, you talk about it, they are just the masters of mayhem. All 5 of these members on PRX are just lunatics. เฮ้ยหมายกับน้องจริงเล่นจัดจอกิโมเล่นจัดแล้วทำท่าเหมือนจะลัสอีกแล้วครับผมตามสไตล์เป็นเล็กแต่ว่าไมฟิกเหมือนไปแย่งน่าจะขึ้นแรมนะน่าจะขึ้นแรมครับปึ๊บปั๊บแฟตไม่มีใครครับผมแม่งกดอันติด้วยครับคอมเอ้า Over the top of the pit as well. แล้วสวยๆยังซัมติงไปเด็ดมันมาเฉยเลย Marker is up on rafters. Com definitely going to be โอ้โห feeling ดี the พ่น pressure here. ไอ้จุงจริงโอ้โห Given a second chance at life here. มันยากไปหน่อย They're looking for another option. Now, if they do directly go towards B, you know, they just run that down. They will have one player there. Tucked at the back of the site will be Boostio. 4-3ไม่ยากมาฟิกกับดาวายยังอยู่ Yeah. Where Mind Freak is, Ethan has to close this gap. No flash to help him yet either. No. But the stalls worked well enough. Flash just coming on for Ethan. The flash is going to put Boostio เช็คให้เพื่อนฮะไม่เจอครับผม He's got to be so careful. Can he get played in by Ethan? He's actually got a chance for himself. Going to deny Forsaken. It's still a 2v3 and it's still Mind Freak who has been a master. 3-2ไม่ยากเกินไป Similar scenes. มีอันติดาวายผมว่าได้แน่He wants that. ปึ๊บ Play. It Time to covers get the all spike. of sight. Cuts off CT. This is a really difficult pit to overcome. Mind Freak actually playing a little bit disconnected outside here on rafters. But can they isolate him cleanly, or does he decide to dip back in? Can he get one for his troubles? He มาดิ falls away into the มา pit. ดิ And now 2-2แล้ว the crossfires are going to be easy เลย easy เลยบอกเลย easy. What can EG do with this? Ethan got a flash. With the spread here, it's a real Wait, question. my Actually, that's going. Demons one found one. Okay, just down the one in the pit. He's diving headfirst into this. โอ้ยดีมันแม่นวะ How did you break through that? โอ้แล้วมันปั่นป่วนดาวไว้ให้หันหลังแล้วมันวิ่งออกไปอีธานลงมายิง Like I said, there's a big question mark with this spreading as deep as it does towards CT, whether or not anybody's pushed all the way out. เชียร์ดีมอนวัน Especially after Mind Freak gets a น kill อก in จากยิง heaven. แล้วมันยังปั่นป่วนสมาธิ Another beautifully executed retake here from EG. I want to watch this again. โอ้โหดูแผนนะส่งน้องจริงไปเพื่อให้คนตรงนั้นมันเป็นโรคแล้วเอาซัมติงมีดอัพดับ Yeah, fair enough. I guess Ethan just dives ทุก in. อย่างผ่านการคำนวณและวางแผนมาหมดแล้ว It's scrappy from EG, but again they have เฮ้ยมันไม่หยุดเลยว่ะทุกคนอะไรวะเนี่ย being challenged. Operator is on deck. Something bringing out the big green. Looking to find his first victim. He's working up towards middle, but it's พี่ภูมิก็เป็นใช่ป่ะแล้วทวิตระเบิดครับผมถ้าคนอื่นก็เป็นก็สบายใจหน่อยฮะนึกเป็นที่ผมคนเดียวนะครับเป็นที่ทวิตครับทุกคนไม่เป็นไรฮะต่อให้มันจะบุญอีกกี่ครั้งผมก็จะกดขึ้นมาดูใหม่เพราะฉะนั้นไม่ต้องโลก ถ้ามันหลายรอบเดี๋ยวไปดู YouTube ก็จะดู ไปดูที่ไหนก็ได้โดนไปสิ
breaks his wrist to find Jorgamo with it looked like ease. Down to 14, yes. But now this is the operator. Oh, wow. เฉียดหูไปหูขาดนะเรื่องจริงหูขาดนะหูเบ้าไปแล้วนะ Common Boostio should play this a little safer as I say that. คุยเลยเหมือนจะมาเอแต่ว่าอีธานมันยังเนียนอยู่ดิไออีธานมันยังเนียนอยู่ครับผม EG have to play with. PaperX do have the green light to go. The flash, fantastic. Put into motion as something's going to claim that. Demon 1 now outdone. โดนไปดิซัมติงเอาหมดกระโดดขึ้นมาเคลียร์ให้น้องจริงด้วย Does wonders once he got to the site and the other two players reach. เคลียร์ไซด์ด้วยตัวเองเคลียร์เฮฟเว่นให้น้อง Try and hold on to things. Jorgamo ให้พี่ว่าไอ้ซัมติงมันอายุเท่าไหร่วะ This round opened up. I mean, the snap from Forsaken's ridiculous. It's a judge on the other side of things. 89 Andy got a shot off. น่าจะรุ่นเดียวกันปะ Somehow only leaving Forsaken. เอาเป็นว่ารุ่นเดียวกันฮะเพราะว่าต่างประเทศไม่มีพี่ไม่มีน้องครับผมเรียกกันแค่ชื่อพอ PaperX taking the lead here. จะ18กับ30มันก็เรียกกันแค่ชื่อครับ Like I said, it's crucial here that something's operated is kind of เชี่ยคิดภาพแบบว่าผมอยู่แบบเซอร์เซียแล้วแบบว่ายุคชุดเก่าอ่ะแล้วเรียกกันแบบว่าต่างประเทศอ่ะเรียกพี่แบงค์แบบว่าแบงค์เฮ้ยแบงค์แบงค์กินข้าวปะแบงค์เอ็ม It's difficult then if it's not Ethan on the other side of the map to really send out any utility to garner some information. แต่ต่างประเทศมันเรียกกันอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยแต่ไทยมันไม่ได้ว่ะ See if there's a play to maybe get Jorgamo up on that ult here. Just keep that in the back of your mind. But again, they did get that operator back. You're starting to see the money not fully stabilized, but in a spot for PaperX. So they should start carving away at this. And you can see maybe they're aware of the intent here. PaperX waiting this out, not falling foul to any of the going to give away the game. Jorgamo is เอาพอได้กันเอาหาย2เชียร์โดนคลาสสิกมันแรงเหลือเกินอยากจะยิงมากๆอยากจะยิงมากๆแม่สั่งว่าให้บวกแต่บวกพวดตัวแบบนี้ไม่ได้นะอุ้ยเกือบหาย4เหลือ20 I kind of want to see every single kill that just happened there from EG. How did Jorgamo get 2? Jorgamo 2 with a classic. Demon 1 shoots เหมือนมีการสั่งแผนมาคุยกันมาว่าจะยิงสู้เยอะๆนะครับผมแต่ว่า EG มันยังดูฝืดไปหน่อยมันยังไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะแต่ดีมอนคมๆเลย But it's still around for PaperX. All of these I feel are going to be like this, right? Such violent delights when we watch, but PaperX now chipping away. บ้านแตกครับบอสปาร์ตี้เปเปอร์เล็ก 6 rounds to their favor to the 4 of EG. They're starting to stabilize into the game, but I feel it's going to be this high octane form all the way through. You better be careful. Well, just on that point though, you're saying you're expecting this, but for PaperX, this is sustainable, right? For EG, is it? That's the question. Can they really commit to this sort of play style? ขอควันครับแฟด Because this is playing into a PaperX style กับตัวไวครับน้องเจสัน วิ จ่ายมันหลอกตีเอแล้วโดนหลอก4 คนคือ EG อยู่ที่ A ครับแล้วบูสติโอรับเต็มบูสติโอพยายามเบรกให้เพื่อนกำลังวิ่งมาเป็นไปเลยช้าเกินไป No way. เฮ้ยหลอกอีกทีนึงหลอกให้ฟอนจะเข้นเดินเฮ้ยเห็น But the flash, he's turned it, but he's still giving away. นี่โดนไปสิเห็นแล้วไงฟอนจะเข้นไม่เดินถอยหลังนะทุกคนสังเกตนะครับสปอร์ตปุ๊บเดินใส่นะครับผมไม่มีกด S แม้แต่ครั้งเดียวเฮ้ยแต่มันมี RPG จากกัมพูชาดิ He's ready to just satchel here. Here it comes. It's all about timing. Busio's taken away something. They're on the site. Jorgamo sends it. Poster doesn't get it, but he does take down. Great trade from Levi. Now maybe they can plant. This has been once again a mental round, but a 3v2. Demon 1 and Bustio. Bustio's still making his way over, but Demon 1 hasn't left him. นี่ไงดูสิการพลิกยิงเขาเล่นกันแบบนี้อยากจะเล่นตามมากๆดูไว้จังหวะธรรมชาติ This is the sort of thing when I talk about sustainability. Can EG constantly come up with this? The troubleshooting on the fly, problem solving. It doesn't even really fall to Bustio. It falls to these individuals on EG to make the right decisions.
perfect example. Jorgamo there with a showstopper. Again, what do you choose? There is no clear choice, a bit of a Sophie's choice if anything, but now we're looking at the Seekers being there for Forsaken. That ไม่ต้องห่วงครับไปเล็กมา5คนครับวันนี้มา5คนครับไม่ต้องมีใครแบกได้ทุกคน Gonna be forced off. Trying to spam away those Seekers, but do they springboard quickly? Spam gonna connect. อุ้ยเจ็บ Falls away เหลือ on 1 42. ให้ดาวาฮิวก่อนครับยังดีครับมีสกาย Become pivotal. Nearly catching with a spam as well. No harm, no foul just yet. PRX getting themselves ramp control. EG still in control of the site itself. Again, device set up to try and catch an over peak elsewhere. คือเป็นการคอนโทรลยึด A แลมแต่ว่าก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับผมยังมีกลางอยู่2ตัวนะคือไม่ได้รีบร้อนที่จะเดินเข้าไปอ่ะรอเพื่อนตรงกลางอยู่เป็นการเคลียร์เว้นแบบรวบหน้าหลังครับผม อย่างนี้ไปเล่นได้โซนกลางหมดแล้วครับไป A หรือ B ก็ได้เล่น 2-1-2 ครับ EG แล้วเอา B โอ้โหพอจะขึ้นมาคุมนี่ไงหาย2ไปสิตัวในบอมนะคีนจากเปเปอร์เล็กนี่แผนยังสวยนอกจากยิงคมแล้วแผนยังดีอีกLooking to get aggressive. 1 kill away from the showstopper here, but the flash is perfect. Jorgamo finds it, but he's shut down by Forsaken. Mindfreak's timing is just gorgeous. เรียบร้อยครับ Mindfreak เอาไป2ปิดไปจบ 8-4 ครับในครึ่งแรกไวๆเหมือนกันไม่ต้องรีรอไม่ต้องท่าเยอะ A little bit of comfort for PRX found in the latter half. เป้าจุดทุกตัวนี่เป้าจุดทุกตัวเป็นเล็กนี่จิ้มมันให้หมดเอาเข็มไปจิ้มมัน But like I said, once PRX get a feel for it, a read on the game, how these rounds are playing out, in this sort of playstyle, that's where you expect them to excel. Thank you very much, guys. What a start it is already to this grand finals. PRX, they're leading at the half. But let's take a look at the Verizon high-speed moment here from Demon 1. Mimi, we knew this matchup is going to be high-speed, and we got a treat to kick us off. Yeah, we did. I think that EG switching over to the double duelist comp was a good idea. It's a lot more comfortable for them. And they showed this early on with some of these flood retakes. This round was entirely Jojimo and Demon 1 working together to win things out on the retake. We saw throughout the half ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะ But it really was just these heroic moments that were winning rounds for EG. น้องจริงกับซัมติงเขาจังหวะธรรมชาติในการสู้อ่ะแต่2คนนั้นมันยังไม่ค่อยดูธรรมชาติเท่าไหร่โดยเฉพาะคอมครับเวลาพยายามเล่นเอ็กซ์ซีฟกันยังไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ Yeah, Mindfreak trying to get around the pillar, but the timing comes in. Demon 1 manages to nail the shots and takes him out. I mean, this is a fantastic display here. I think the real high-speed moment is just the build time on Jogamo's showstopper, because the guy had these so rapidly, 2 within the first 6 rounds. This was an incredible one for them, but it started getting away from them. Last time they played against each other, they did play Fracture. Last time they played against each other on Split, it was an 8-4 half for the side of EG on the defending half. They started off really strongly. This time, not so much. Yeah, and I think it's especially impressive because I don't feel like the Star Duelist players for PRX have had nearly as impressive a start to this game. กาซิฮาบอกว่าเฮ้ยทีมมึงตามเว้ยรีเพย์ทีมกูบ้างกูจะดูรีเพย์เปเปอร์เล็กมึงขึ้นแต่ EG and as well as that in these late rounds the clutches that continue to be excellent from Mindfreak. Well, PRX, they have the momentum here, but let's see what things are going to unfold as we switch. Haas, back to you. มันไม่ขึ้นจริงว่ะมันไม่ขึ้นไปเล็กเลยว่ะรีเพย์อะแม่งขึ้นแต่ประเทศมัน This is a fantastic start for PRX. They've done what is required. They've got that first real half under the belt. You can see the succession of rounds is near on a streak. There was a couple that offset it for EG, but EG were in the fight. จะเป็นเปเปอร์เล็กไปตั้งรับแล้วดูเปเปอร์เล็กเล่นรีเทค A 4 B แล้ว EG จะมา B 4 คนโดนนะเต็มบอมโหดูคอมโบถ้าสปอตแล้วเนตลอยมาโอ้ยแต่ EG เปลี่ยนใจฮะแค่ส่งดิมอนวันไปเทคบีเมนเฉยๆแล้วกลับมากลางแล้วจะเจอซัมติงโอ้โหหายเลยโคตรเร็วได้คลิกนิดเดียวนัดเดียวเองมั้งน่ะยังไม่ได้แดดเลยฮะไวมากเฟนซี
2 กระบอก ไม่กระบอกเดียวแต่ว่ามีคลาสสิกช่วยซ้ำฮะมันเลยตายไวโคตรแล้วดูเซตอัพของเปเปอร์เล็กเฮ้ยเอาทำมิ่งไอ้เหี้ยทำมิ่ง That's heartbreaking. Oh my god, EG. You couldn't ask for a better beginning. ทำมิ่งถูกโต๊ะ Do some damage though. Good flash. แม่งจะได้ยิงอยู่แล้ว Catch someone on the push up and he's trying to do damage, but it's just not landing. EG swarm the site. They should have enough for a plant here. Divine looking to maybe get a little ahead of that. No. Does he want the smoke? Yes, he does, and it doesn't matter. EG. โชคดีไปนะพวกมึงอ่ะ Under the belt here. พวกมึงอ่ะลัคกี้ Get themselves a chance. โชคดีเท่านั้นแหละโอ้โหไม่งั้นน่าโดนเต็มแล้วระเบิดลูกปืนนะ heartbreaking moment, split seconds deciding this. พระเจ้าเข้าข้างเท่านั้นแหละ Step here from something dash bomb. แม่งยิงน้องจริงกูฟรีเลย And then Mind Freak just slipping into Astral form at the worst possible time. EG pounce on the opportunity. A pistol round on the board here. โอ้ยจนเลยอะไรฮะวินพบเปเปอร์เล็กน่ากลัวอยู่แล้ว He's nearly on 20 kills. He's having a game. Looking like Jing wants to get himself working. แต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยชนะพกเท่าไหร่ And a big string for EG after a very slow, meticulous start to the pistol. They've shifted gear a little, looking to try and test or at least posture towards middle at the very beginning, taking over towards the top side of things. To It's literally. I don't know what this man is made of. It's just ridiculous to watch him in certain situations. Sure, anti-eco, I don't care. It's so clean. This was the map that gave him the title of the new King of Hell, and you might be seeing it ซัมติงก็ทำได้ใช่ไหมล่ะโชว์หน่อย Gonna find something. ทำมิ่งตกอีกแล้ว Well, he's in spawn, so that's quite a ways away. Looking to potentially get the plant. Yeah, going to be building up the showstopper again with the plant coming through here. Just still being careful in case there was someone waiting behind those screens. But Com, all too aware. You don't get to flank the flanker. เป็นฟอร์เรสครับ Com's going to ใน find เรา him. โบนัส I'm gaining flawless. Moving forward, and โอ้โห Demon 1 warming up. ตัวโกงสุดคือตอนยิงดาวไวครับโอ้โหดูมันดิโอ้โห Just filthy. Kid's a real talent. Yeah, same. หน้าคนมี The scoreline within 2 now. PaperX still leading. Evil Geniuses with a good opportunity here in the bonus as well. It's well วิน fleshed ปืนแรก out. ของเปเปอร์เล็กครับขึ้นมาเป็นเกาะครึ่ง4 ตัวนะหุ้ยโดดมาไวแต่โดนแฟด Up towards ramp, he does have Ethan not too far away, but look at the spike and look at the player on the other side. It's going to be something. Jordan could split mid here. They aren't actively playing towards Vents. It's on something's shoulders, and he shoulders it โอ้โห so well. มาสิคิดว่าฝั่งมึงมีเจ็ต Couldn't quite outdo Demon 1 in the upgrade. I don't know if it is in his hand. There's the control from him right back at you. But the problem is they are still a player down. It's a 2v3. This is not easy. Ethan couldn't really find any space on the other side of things เดี๋ยว either. มีความร้อนแรงเลยทำติง Check by Forsaken on a อะไร5-3-2 ดีแล้วครับผมเอามา2 ตัวพอละ has to come across this way for ถึงแม้จะยังเอาคืนมันไม่ได้ไม่เป็นไร try and make something work. Charge on Demon 1 kill. We'll have the Blade Storm here, but perfect timing on the flash. And look at this angle. Oh yeah, that's real. Wait. ไอ้ดีมอนแม่งลั่นไม่หยุด And 3 kills. And 3 kills. The chance for the ace here in round 15, Lauren. 35 seconds. อย่าบอกนะจะคัชเอทเป็นไปไม่ได้ดูด้วยชื่อฝั่งนั้นนะใคร Feels like fate, but again it's Divine. นั่นดาวไวกับจริงนะ Surely not. 25 seconds. He's not being entertained. He's not being given these fights. He's going to have to fight for them. โดนน้องจริงแล้ว Looking like the timing's right. เรียบร้อย Yes, it is. Safe pair of hands. PaperX weather the storm here. And leave Demon 1 out to sea. 6-9. PaperX picking back up now. Forsaken's going to struggle in terms of the purchase here. See how things. Actually, yeah, Jing. ไอ้ดีมอนมันตื่นครับผมครึ่งแรกมันไม่ค่อยยิงเท่าไหร่แต่ครึ่งหลังมันสกอร์คิวมันมาต่อเนื่องนะ15 ตัวแล้วฮะช่วยกันยิงกับจอกิโมไอ้3 ตัวข้างล่างคนละ6 คิวไป3 ตัว 6 บาท EG maybe looking to pop once again towards ramps. Be careful, you can see a little bit of a trap sent there. Demon ไม่แผนเดียวกับเปเปอร์เล็กเลยมันเอาเล็กกระโดดแรมแล้วก็อัพดาร์ฟเจ็ตอะแผนเดียวกันครับเมื่อกี้
That spike is going to make it across before they're able to swing towards ramp, so it's going to be common, maybe Boostio, to deal with the pressure unless they get กูจะดูครับฟอร์ตาเคนเดินไว No one has ๆ checked. เดิน Just ไว they can just ๆ go. เดินไวๆบูซิโอมึงเบสนะมึงเบสนะ มึงเบสเพื่อนเหรอ Taken away, Ethan. Oh, but Boostio, the timing on the crest of the corner gets him up to 8 with 2 in this round. And now the 3, something divine, Mind Freak, where are they? มึงเบสแหละ 2 towards heaven, 1 towards CT, and a แม่งเอ้ย messy มีใครดูมันเลยวะ engagement gives Boostio the third. Now it's Mind Freak. แม่งเอา Now ไป it's 3 something. And Boosty wanted the ace. He ain't gonna get it. But there's the denial of Mind Freak as something. It might be time to back away. ต้องเซฟเลยครับ something Another round that's just decided by a split second. The timing on that one. Yeah, Forsaken's holding backside towards spawn. I think initially because nobody's shouldering the angle from either side. The kill comes through onto the side, they think that they've got a little bit of room to play with. Yeah. Problem being, there's no second layer coming from screens or from heaven at the same time to follow through on that initial kill onto site. And I'm a little bit nervous to say it, but I'll start nonetheless. Okay. I'm a little worried at how many of these rounds. คือหันมาแล้วแต่ว่ามันสายเกินไป Yes, timing, but Boostio's I there. come back to the same Yep. thing. This isn't where we think about evil geniuses in terms of sustainability, in terms of consistency. It's not. This is ตอนแรกแม่จะบ่นบูซิโออยู่ว่าเบสครับแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร Respectable. เรา This 2 is เลย what they love to do. Oh, they'll do this all day long. There's no stopping them on it. But can they get chaotic in a round like this when the buy is far from perfect? Ethan already going to take away Forsaken from the ฟอร์ตาเคน equation. ไปโดนยังไง and วะ open น่ะ up the map. Now it looks like the เสีย Forsaken ไป extremities ก่อน are ครับผม getting PRX's focus, right? Start trying to take a little look towards A. Didn't find anything initially, but B main, they're getting a little bit more invested. Something wants to work towards the ult. 1 off now. And Heaven, the exchange. What won't catch. Jing actually trying to get ahead of the curve here. Might even catch from อ้า yes, ว he does. Jorgamo มั่วนะตัวเนี้ยมั่วนะ Massive. ชอบโยนมากๆ EG มีโยนให้เห็นเยอะนะวัน This เนี้ย is very indicative of that A hit coming 5-4 through. นะ So your call's gonna be made. Divide has to try and เฮ้ย do หมากระ something ตายไปเนี่ย I mean, เสียว they're trying to make it work on very little in this regard. Jing gonna back away. But it's stalled out EG. 1 kill from the showstopper though. If Jing 5-4 finds ไม่ another. ชอบอยากเล่น 4-4 แล้ว 3 ตัวในบอมของเปเปอร์เล็กเอาไปก่อน 1 นี่ไง โดนอีกแล้ว 5-4 เหลือ 4-3 Reset on the paint shells. Right, EG are scrambling to Don't try be and find the- a rotation. Mind Freak is positioned towards heaven. Down to 10 HP, has something in close proximity here already. PRX they're rotating ahead of this, Lauren. Yeah, they're ไม่มี matching ควัน them นะ step by ทาง step. ฝั่ง You're ของ not EG gonna get an แล้ว easy ไม fight. ฟิก Mind ตำแหน่ง Freak อันตรายมากเลยว่ะ play this 10 HP. He's got to be. Yeah, he Oh. doesn't have the chance on it. Seekers ต้อ now งไป gonna หา pop ข่าว through. It's gonna reveal แต่ it. จะไปหาข่าวให้เพื่อนครับ Towards เพื่อน heaven. โยก Demon 1 turns around, takes him โอ้ down. ไม่เข้ามาดักในควันของซัมติงแล้ว โอ้ยดีบอลมันตื่นจัดเลยวะ They need to get towards the side. ปีศาจมันกำเนิดแล้ว He's gonna get the plant down and now Divide. It's only a stinger. This is so much to ask of one man. Is there an upgrade around? I'll be able to find it on the corpse of a fallen foe. But waiting towards that drop, there's already a player. สกินแบดแอส Has to reload. แบดแอส Demon ของ One's now ซัม called ติง to attention. สีดำหมวกดำเป็นไงล่ะ Definitely all relay back this information. You can see the pings coming through. Divine out at a crossroads, a dilemma how to ไลออดไม่ approach. ปลื้มน่ะซัมติงใช้สกินแบบเนี้ย And it's gone. Gonna find Divide. แล้วเป็น8-9 ครับไลออดไม่ปลื้มนะซัมติงไม่ใช้สกินดำใส่หมวกเนี่ยเดี๋ยวคนไม่เอาไปทำตามมันไลออดมันไม่ได้ตังค์น่ะมันจะกินฟรีนะเพื่อน But Demon won. But just the สกินแบบ presence นี้ of ไลออด Mike ไม่ here ปลื้ม as น่ะ well when ไม่ได้ตังค์น่ะ the clock's running this low. He dips into this cloud burst to find the first. Something falls. Let's go! Hits the updraft to avoid the showstopper from Jing. I mean, these rounds are just ridiculous. I have to imagine Potter is absolutely เป็นการพอจากคุณพ่อครับผม ถึงเวลาคุณพ่อคุยกับลูกๆบ้างแล้วฮะ that you brought to คุณ this พ่อบอก team ขอคุย now. กับลูก You have to บ้าง throw คุณ the แม่คุย rule ไป book แล้ว out the window. I feel like they almost started on that though. This map may not be a gimme, but it's going to be one of those where you've got to know this was going to come out, right? You knew the veto was going to look like this. That last composition, the chamber wasn't looking good. It wasn't working. The Astro with Demon 1 didn't look as comfortable. So they've gone for a risk, right? บีบีบอกว่าซัมติงงอนที่โดนใบเหลืองหรือเปล่าใช้สกินดำแม่งเลยแล้วกันไม่ช่วยขายของละ So again, you look to it and you think, okay, you roll the dice. And for now, your big hitters, well, they're hitting. Jorgamo and Demon 1. Now on the other side of things, this hasn't been the perfect start to the second half here. The scoreline nearly closed up at 8-9. Only 1 round so far for PRX. But they're back on the bye. They have some big ults to play with. 1 off the divide. They're very close here to a
Well, it could be a very deadly round. น้องทีไอซ์บอกว่า OT มีภาพ2ล้านแต้มหวานๆเฮ้ย2ล้านแต้มเลยเหรอวันเนี้ยวันนี้แต้มเป็นล้านเลยเหรอครับ posted here in B lane. See a very quick โดนสะกิดขาไปเจ็บแต่ไม่ถึงตาย But PRX on red alert towards mid here because like I said previously EG did this to post up Demon 1 then reaggress elsewhere. Oh my god. เฮ้ยเอาอีกแล้วนะได้ทีเอาใหญ่นะฝึกปีศาจไม่เข็ดนะEG รอบที่แล้วคุณทำแบบนี้คุณจำไม่ได้เหรอครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะปืนมันค้างหรือยังไง That has to cause a reaction from PRX. They have to be dealing with the fact that B is pretty much open. But for now they prioritize middle. ฟ้องเพื่อนดิไปฟิกฟ้องน้องๆดิมันทำอะไรพี่ไว้บอกน้องๆไป They want in and Jorgamo going to lead the way. Comms. เฮ้ยคอมไม่ไปตัดฟอร์เรนตรงเอ The big swing factor may be Divide here, but look who's waiting. Demon goes down. Ethan on the trade. But now timing is everything. ยังวางไม่ได้ฮะน้องจริงพยายามถ่วงวางอยู่แต่ของหมดแล้วครับแล้วซัมติงไอเดียดีแต่ว่ามันยากไปหน่อย 4-1 In a 1v4 this is brutal. Ethan to the left, 3 to the right. He's got the first. กระสุนหมด Tries to snap back around. เมาเร็ว ain't enough. EG ไอ้ใบฟิกฟ้องน้องๆก่อนเฮียมันซ้ำศพพี่ว่ะน้องบอกน้องๆไปให้น้องๆเอาคืนSome of these rounds to watch back. อย่าเก็บไว้คนเดียว This is just so clean to find this headshot. I think the desk is going to be working overtime today. We're taking a beating some of these rounds because some of them are very frustrating for แบบว่ามึงแค่หลบได้ไหมวะประมาณเนี้ยผมได้เหมือนแบบคำว่า hiding แบบว่า can you just fucking hide หรืออะไรนี่แหละ having certain situations and then the มึงแค่หลบได้ไหมวะน่าจะเหมือนไมฟิกนะครับผมที่ไปกระโดดตาย late. Well, something wants to try and be the difference maker to this. Wants to isolate. โดนไปดิมึงทำไรพี่กูนี่มึงทำไรนี่มันยังรอดอยู่แต่ว่าเอาเพื่อนมาไปแล้วเป็นกล้ามเอามันเฮ้ยอะไรเนี่ยไปดู YouTube แล้วนะยังงอนแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ PRX have to respond. They have to draw bodies over this. Yes, they can leave one. I think that's just Mind Freak on towards B, but again, look at the weaponry. It's Forsaken who's the big player in this. Yes, the Pain Shell could be pivotal. Yes, all of the blast packs could do well, and they have. Forsaken makes the most of it. Boosty on the trade. เฮ้ยมีภาพได้นะ It's a 2v2. 2-2 and James got himself on the site. And caution being shown by EG. They're aware. They're so aware. And he's down on 4. ยังไม่เข้าเท่าไหร่โอ้ยทีมบอลมันเอาไม่หยุดเลยว่ามัน20 คิว 21 แล้วเนี่ย Possibility, yes. แต่มันเหลือ1 But the timing's everything. ทัมมิ่งขอร้องพระเจ้า On a platter, it's not working. มันเหลือคนละหนึ่ง He's gone away. มันเหลือคนละหนึ่งไว้ฟิก 28 in total for EG. This is doable. Couldn't quite connect on either of that. How does he close the gap now? Boostio's going down. He was expecting the swing. Demon 1. Oh, the temptation. 5 HP on one side. 18 on the other. คาร์บอย Oh, Demon 1 breaks their hearts again. Double digits lead taken. He'll take the fight. He doesn't care. Take the warnings. Are putting on an absolute show in the second half. Just one round for PRX. And it's round 3 when they come in at such a huge disadvantage. โอ้โหมันยิงหัว มันยังยิงหัว มันยิงหัว And I'll change up a little bit. I was talking about it being concerning in terms of sustainability. EG brimming with confidence at winning some of these rounds, Lauren. This was never meant to be the map they started out. Oh, Christ! บ้านระเบิดแล้ว Absolutely. ดีๆมันเล็กบ้านเรา It opens up all those possibilities on the side here.
just going to put the showstopper in towards heaven, secure a second for the plant, and it's on the floor from PaperX to try and bring this in. That operator not having a chance to rattle off even a shot. เฮ้ยอะไรบิดเลทแม่งเป็นไรเนี่ยโอ้โหทวิตผมไม่ไหวแล้วทวิตแล้วนะผมจะเปลี่ยนจริงๆนะข้อดีทวิตคือมันเร็วแค่นั้นเองฮะมันเร็วกว่าประมาณ 2-3 วิแค่นั้นเอง YouTube มันช้ากว่าหน่อยนึง It is boosty, but you're right, time is of the essence, and PaperX need to get a move on here. Try and face their demons. They've taken away Jorgamo. That's fantastic. Quick flash can't follow up, and now there's a chance, an opportunity. สันไม่มีปืนนะไม่มีปืนนะ Maybe not. Demon One is out of this world. As Divide, the time is gone. ต้องยอมว่ะมันคมมากเลยวันเนี้ย EG up to ไอ้จีบอลมันแบบว่ามันถอดเสื้อเบ่งกล้ามยิงสู้แล้วอะ Jorgamo, we talked about him being on the brink of 20 kills. I think at that time, Demon 1 was on 6. Something like อ that. เล็กบ่นแน่เลยพอจะแค่พีคเอาโอดินมานั่งอีกทีหนึ่งครับ I mean, he just doesn't miss. This was such a good opportunity for PaperX. I felt like once they crested Pillar, once they got close, once the knives were used up, that was a huge chance for them. Timeout is hit. ผมรู้เลยว่าบ่นเจสันเมื่อกี้คำว่าเจสันมาจากปากเลยเจสันอะไรสักอย่างนึงอะ This was never meant to be the start of คุยอีกครั้งหนึ่งครับคุณพ่อขออนุญาตพอสคุยกับลูกทีมคุยกับลูกๆคือตอนนี้ปัญหาเนี่ยไอวินหลังๆที่โดนเนี่ยเคยเกิดจาก2คนหลักคือไบฟิกกับฟอร์ตเคนที่ผัดกันพลาดครับผมช่วงวินแรกๆที่เสียคือไบฟิกไปพลาดให้เปิดก่อนแล้วก็วินสุดท้ายที่เสียเนี่ยคือฟอร์ตเคนไปพลาดให้โดนเปิดก่อนครับอเล็กน่าจะต้องกำชับครับว่าให้เล่นจังหวะFirst kill ให้ดีกว่านี้นะ A little front loaded for EG. The win conditions for me lie with PaperX at the start of this veto. I agree. Pearl for me is a bit of a 50-50, depending on the comp change, sure, but PaperX have looked flawless with the Phoenix there. Absolutely. So for this to, I guess, trend the way you expected to, this starts with a PaperX win on split. EG already defying that. 11-9. A desperate time out there for PaperX. Hopefully a plan has been made to handle EG and, well, specifically this one, Demon One. And a chance. โดนไปสิ Perfect beginnings for something. Isolate. ห้าวเหรอเมื่อกี้คุณพ่อกำชับมาว่าให้เอาจริงได้แล้วเลิกเก็บพลังก่อนในนี้ใช้พลังแค่ 50% เฮ้ยได้เฮก็เฮไม่สุดสักทีวะโดนแม่งสวนตลอดเลย Even though the Seekers, yes, went towards B, you can see how quickly those rotations are coming in. Jing is already towards CT side for Seekers. It's a Bulldog, and it's a Judge. Far from perfect. Oh, and Boostio just slides right between them. A follow-up, no. Jing ไอ้บูติโอมันเปลี่ยนเป้ามาเล่นเป้าจุดด้วยนะ 2v3 in the site is EG. คือมันเอาเป้าจุดมายิงสู้แล้วครับผม They can close the gap. อุ้ยโดนจริง He's off. He's got off. In a blink of an eye, he's dead. ไม่ไหวละไม่ไหวแล้วไปกูไม่ไหวแล้ว This just reeks of the loud performance on split as well from ไม่ทนอีกต่อไป performance on split as well from PaperX really struggling to find a solid grasp เอ้าแม่งไม่ใช่ทวิตอย่างเดียวจิบหาย YouTube ก็มีอาการเหมือนกัน Now unfortunately have the second line of คนแม่งดูเยอะเกิน YouTube มีอาการเหมือนกันเมื่อกี้ A financial disadvantage. Demon One and Jorgamo. แต่ YouTube ภาพชัดกว่าเยอะเลยว่ะทุกคนภาพชัดกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะในจอผมเนี่ยโอ้โหไม่มี1044เว้ยเชื่อภาพมันชัดกว่าเยอะเลยเฮ้ยผมมาดูอันนี้แหละเชื่อภาพอย่างคมเลย YouTube อะThe rest of EG focusing towards B, at least on the start. Oh, again. Combo going to be tested. Something. So the crosshair placement will look way off there. Lucky to only get away with attack down to 89, but โอ้โหดูซัมติงเล่นดิจิตใจทำด้วยอะไรวะมึงกล้าทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
I'm slipping away from this, but this will be noted relatively quickly. That's a big indicator, actually, that Com's given up this control. โอ้ไม่ใช่แค่ดีมอนครับสังเกตสกอร์ครับทุกคนไอโจกิโม่ 22คือมันมา2ตัวไอบูซิโอจากบอททอมแฟกวันนี้ก็มาว่ะเชี่ยแล้วไปไอฟิกเอาให้หน่อยดูไปไว้ดาวไว้พยายามจะเอาอุ้ยน้องจริงRPG จากสิงคโปร์หมดเหลือไอคอมคนเดียว A 1v2 Spike is not in hand. Something is trailing him. 13 seconds, Mike. I don't know if he has time for this. Something look. Mind Freak perfectly positioned. He's got him. A chance here for PRX. Making double digits. Opens up the slightest of opportunities. Chance here, but it definitely doesn't help the finances with it being as scrappy as it was. คือทวิตอะข้อดีของทวิตอะคือมันจะเร็วกว่า YouTube นิดเดียวเว้ยนิดเดียวแต่ถ้าเราดูช่องเดียวกันเนี่ยดูแบบว่าโมเมนต์เดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างหรอกแต่ข้อดีของ YouTube คือมันชัดกว่าครับผมคือมันชัดกว่าแบบว่าคมมากตอนนี้คือภาพผมคมมาก1440นี่คือแจ๋วเลยอะ เอาละฮะพอตหมดลงแล้วครับในเกมนี้เป็นการพอตเพื่อจะปิดเกมจากคุณแม่ครับคุณแม่พอตเตอร์ได้กำชับอะไรบางอย่างมาให้ลูกๆต้องดูว่าเปเปอร์เล็กจะหยุดได้ไหมการพอตของคุณแม่ในครั้งนี้แล้วคุณแม่พอตผมให้เลย 80% ชนะตลอดLook at who's patrolling it. Divide. Judge is there. Jing very nearby as well. อุ้ยเจอ Once again, Spotty's be challenged by not one. There's two to this. Double check. There's no one further behind. So this is actually unleashing something to go. ดูตำแหน่ง something ครับไหลเอาข้อมูล A ไปแล้วครับผมปล่อย A แล้วครับแต่คอมมันคอเพื่อนว่าโอ้ไอ้บูซิโอยิงชนะซัมติงตรงนี้อีกแล้วอะเชื่อวันนี้มันเถียงไอ้บูซิโออะปกติมันโดนเรานวดอย่างเดียวเลยนะโอ้โหแล้วเจ็ดน้องจริงไปอีกจริงหายแล้วใครก็ได้เป็นเรื่องต้องการฮีโร่แล้วไมฟิกเปลี่ยนเป้ามาเป็นเป้า1420สีเขียวไม่ใช้แล้วเป้าจุดบ่งบอกถึงความมั่นใจที่กวัดแกว่งหุ้ยกลับมาเอมีดาวไวกับฟอร์เทเคนเอาไว้หน่อยYou got to be calling for Mind Freak to hit that rotation, hit the panic button, get over here. There's 5 players coming our way, and Divide has fallen forsaken now. It's all on him to try and stop the rot, stop EG. He's desperately trying, but it may not be enough. As Mind Freak now in a 1v4. Map 1 on the line. And EG turning up on a map that none of us expected to see this level of performance on. Mind Freak has a minefield to walk through. You got the pit, and you got 4 players. Divide or not, he's got to go. He takes down Com, but the trade for Jorgamo is there. EG. Map 1. And a statement made by Evil Geniuses, Lauren. A confident opener to this series. They look absolutely lethal, Mike. I'm looking towards Demon 1. I'm looking at Jorgamo. I mean, they've had
a belting วัน series. นี้มัน You เถียง do ว่ะ not want to miss the rest of this. ไอ้จอกิโมกับดีมอนก็เอาจัดเลยไอ้บูสติโอที่เคยยิงไม่โดนแม่งเปลี่ยนมาเล่นเป้าจุดคมเฉยเลย แต่ว่าความชิบหายได้บังเกิดในประเทศสแกรี่อีกครั้งหนึ่งรวยกระจุกจนกระจาย802คนกำลังจะแจกจ่ายเงินให้กับ191คน2 ล้านแต้ม What the fuck Oh shit การผูกขาดในประเทศนี้ได้กลับมาอีกครั้งหลังจากดีขึ้นในรอบเพลย์ออฟใช่เพราะว่าเดี๋ยวให้ผิดอ๋อจริงปะเนี่ย EG จริงปะเนี่ย When you play an actual ranked game, it's 50 minutes, but how much are you actually shooting? With Aim Labs, you can compare any game. And in Game Labs' new one-to-one Valorant maps, you get instant feedback on how to get better crosshair placement, better peak efficiency. You can also instantly modify existing tasks with Discovery. Get started today by downloading the Aim Labs for free and join millions of other satisfied VIP ต้องมาแน่นอนวันนี้สงสัยได้มี VIP คนที่3คนที่3คนที่4 VIP จะแลกด้วย600,000 แต้มแล้วก็ต่อไปจะเป็น700,000แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันให้ได้ประมาณ20คนครับแบบต่อไปว่าไงแบบต่อไปมันบ้าน EG อะดิเดี๋ยวขอดูสเตตก่อนฮะไปดูสเตตกันก่อนครับผมแล้วเราค่อยว่ากัน Red Bull gives you wings เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะ Red Bull gives you wings โหดูดิวันนี้มันมาตบฟันพัดฟินิกตบ EDG ตบเปเปเล็กไป13-10แล้วมาตบราว14-12คือถ้าตามสถิติผมเลยบอกไงว่าแบบเนี้ยมันก็ต้องให้ EG อ่ะแล้วอะไรเนี่ยอ้าวชัดละว่า YouTube ก็ไม่รอดชัดละนั่นโอ้
ไปกันต่อที่พิดิกแมปที่2ฮะThank you so much, guys. Of course, here now เป็น joined สัม by ภาษณ์ Coach พอตเตอร์ครับ Potter. โค้ช Big ของ win EG on Split. It was obviously PRX's pick, but you guys came out all guns swinging there. How are you keeping the team's energy levels up, especially considering that you guys have been through the mud? You have gone through the trenches with so many of these squads. How are you keeping the team motivated into this? Because it feels like they're coming in with a different fire in them. Yeah, for sure. It's pretty simple, GB. For map 1, carrot on a stick, I changed the comp this morning. Everyone was very excited to go back to the double dive. I think it's just a comfort Asians for us, and yeah, it's just perfect that map 1 was it. I think it perfectly set the pace for us moving on into this all 5 maps. Now, we won't get an opportunity to talk to you again. I just want to know real fast, you feeling comfortable about the maps picked as they are laid out right now? Yeah, absolutely. Ascent's coming up number 2. That's our bread and butter, baby. Should Right. be a 2-0. Hey, and I love bread and butter. All right, back to you guys. ก็สัมภาษณ์ครับผม Fantastic start from EG ก็แบบแรกเนี่ย EG เนี่ยแบบว่าเปิดมาสวยๆแบบว่าการเล่นอย่างดูมั่นใจดูแบบว่ายิงสู้ไม่หยุดเลยอะไรคือสิ่งที่ทำให้ EG level up แล้วก็สามารถเอาชนะแบบแรกไปได้ก็คุณแม่พอตเตอร์บอกว่าก็คือทุกคนก็ตื่นเต้นนะอยากเล่นคือแบบว่าผมฟังไม่ค่อยถนัดเหมือนกันก็แบบว่าเหมือนอารมณ์แบบตื่นเต้นที่จะได้เล่นในวันนี้แล้วก็พร้อมที่จะเล่นในวันนี้มากๆแบบมีไฟมากๆแล้วก็ตอนนี้คือไม่กลัวแล้วที่จะดับเบิลไดอ่ะคือเหมือนแบบไม่กลัวที่จะพีกออกไปยิงสู้แล้วก็ตายแบบช่างหัวแม่งแบบยิงสู้ไม่หยุดวัดคมไม่หยุดอะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่บอกแล้วฮะว่าแบบหน้าแอสเซนต์ครับผม 2-0 แน่นอน He was insane. Plus 13 on the attack half. This guy was on fire. He's a rookie this year. That was the opening map of the grand finals. Look at this. I mean, it's just a disgusting performance from both he and Jogomo, because Jogomo was kind of the one who got that ball rolling initially in those first couple rounds, and then Demon One just came in and just took the spotlight. Jogomo just right there behind him steadily the entire way through. That was basically how I looked watching the games. Just look at disgust with the things that they were able to do in this one. And I mean, I really do like this pivot for the side of EG. Clearly, they want more firepower on this map, and the chamber just doesn't deliver enough. Having that jet raise as a 1-2 punch here on Split, that gets it done. In the upper final, I ก็ gave คือ it to with the mentality EG เนี่ยแบบว่า EG รี needs ไล to น์ outgame แปลว่าอะไรวะ PRX. They need to come up with some crazy idea how to counter them. They're not going to be able to win in the department of firepower. But in this matchup, they really proved me wrong. These guys have such insane individual ก็คือ abilities. EG เนี่ยแบบว่าใช้ความสามารถส่วนตัวของผู้เล่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยในการเอาชนะแบบแรกมาได้ครับผม Of just insane mechanical players that ก็ we คือ have ใช้ความสามารถส่วนตัวในการเอาชนะเปเปอร์เล็กมาครับผมเบ่งกล้ามยิงนั่นเอง They won several rounds คือการเบ่งกล้ามยิงครับผมจาก EG ในการเอาชนะมา into the site. That's why this resilience from EG was so impressive. The fact that they came back from that 8-4 half to put together an attack half like that and close out the map, beautiful. I think they only dropped 2 rounds. Yeah, it was so one-sided there. They dropped only just the 2 rounds to get the 10. It's a 13-10 scoreline, but this time inverted from the last time they played Split back in Tokyo in that 5 maps. Finals with no pressure is very impressive. At this point, he doesn't need to warm up. He just needs to vibe on the stage. He doesn't even care about the warm up. Just picking the silliest crosshair he can. But like you were saying, Sean, this guy, rookie year, he's out there putting up อันนี้เป็น numbers. วิดีโอที่อัด I ไว้ don't feel like วอร์ม ever ตอน since he came into ก่อน Champions ที่จะ Year, เริ่ม I've แมตช์ seen แร a กนะครับ game ทุกคน where it looked like the pressure was getting to him. He's just so เป็น comfortable. การวอร์ม He ตอน said the other day that while มา he เซต was อัพอุป grinding กร out ณ์ in tier 2, tier 3, he always knew he had the mechanics good enough to make it to this point. He just needed an opportunity. I'm more impressed beyond the mechanics, just his individual decisions throughout these rounds. He can pick the jump spotter on B and there's no overheat in sight. He knows to play the round correctly. He can get the kill in B, goes back, the showstoppers pop by Jing, he immediately updrafts to dodge it. All of his little micro choices are spot on. Yeah, and also we got to talk about the fact that EG, they won both pistols on Split, Seth, which, as you know in this game, if you're winning both pistols, the chances of you winning that map is pretty high. I'm tilting out of my mind when it comes down to these pistol rounds because PRX, their pistol win rate at this tournament has been absolutely abysmal. ทางไลออดจัดมาให้ฮะ Only 11 out of the 26 และดูครับ they've played. อัตราการชนะในวินโพกครับ EG ครับผม 61% เปเปอร์เล็ก 42% ครับ wins as well because they get themselves into such rougher positions เปเปอร์เล็กชนะวินโพกน้อยมากจริงๆครับผม to clinch these.
Yeah, and it did look like EG had a really good solution for a lot of the pistol round structure and waiting for pushes, absorbing those pushes from PaperX. That's why I think going into the map pool, even though PaperX started here, I think their innovation across the other maps is where I'm mostly impressed. I think this is the most vanilla map เหลือแค่ใส่นะ from PaperX. มันยังใส่ไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนบีดเล่นครับผม which is my favorite map to watch PaperX. ก็อยากจะใส่อยู่ครับแต่ว่ามันไม่ได้นะ Reina, Sky, on Ascent, again the map where everybody else plays literally the same comp in every game, and it's so well constructed. This is the map where I have a lot of faith in something to come back and look like the superstar we know. มาแล้วฮะมีแสงไฟมาแล้วครับว่าใกล้เริ่ม in the Prime Gaming agent select if we're going to get that Reina or not, but Potter, she's very confident. She even said 2-0, baby. Do you guys feel the same way here? Is this going to be bad news for PaperX? I do think she's kind of underestimating PaperX a little bit on Ascent. I know EG looks like the best Ascent team in this tournament, but what I see out of this Harbor Reina in particular is the Cove Lear entrances by the A side, by the B side. They do such a creative take on both of those areas of the map. I'm sure Potter has cooked up some good anti-strategy. แล้วถ้ามันถึงล่าสุดเมื่อไหร่ What? What is it? No sentinel comp now. It's just a little bit less info. ก็คอมปกติครับ KO can do a lot with the knife to get cross map info. Yeah, I mean, you're not going to โอเคล่าสุดแล้วอ่ะ coming through here, but this still can work in the same way that they have been piloting it. It's just a little bit different, a little bit more delayed. You can't really, obviously fly those guiding lights through and get them exactly where you want to, but Divide can still be chucking these through those harbor walls off the back of the Lear, get that double flash out, and then go for the side exact. I think the KO knife is really useful for cross map info on Ascent. That's why you see pretty much everyone ผม run พอ it ดู versus แบบ the ว่า Sky as well. You มา can ช่วง still แบบ get those Reina Lear flash ช่วงแบบ combos สดๆ out มัน of จะ the มีกระ Cove ตุก you're นิดนึง talking นะ about, แบบ but มัน might โหล be ด a มันโหล little ด bit มาไม่ทัน harder. We'll have to see if PaperX'sมันโหลดมา new ไม่ทัน comp is what it takes to be the first team this tournament to beat Evil Geniuses on Ascent. EG, they are ahead now, but PaperX, they have a chance here to bring it back and tie things up. Let's send it over to your casters once again to take us into game. Over to you, Pansy and Hypok. Thank you so much, and yes, map 2 now มันกระตุก coming ผม up. ให้มันวินึงแล้ว PaperX have their work cut out ให้มันวินึ here. งให้มันวิ Mike. นึง This is เรียกก a ระตุ little ก bit น้อย of a ลง different look as well from what we maybe expected. Absolutely, a slight adjustment here. Obviously, well, we can only really speculate as to the application here of the KO, but one of the things that worked best was the Trailblazer to set something in motion. The layering of the flashes, sure, but the one thing that really put something in a position to excel on the Reina was the Trailblazer from Device. So that's the initial concern at the minute. Whether or not PaperX are going to try and slow things down, if something in Jing are just going to try and go ham together, I guess is the next step on แต่ว่ามันมีกระตุกกระตุกแต่ว่าภาพมันคมดี Wow. คนดูเยอะครับทำใจนิดนึงครับรอบชิงครับแล้วเปิดมาดีบอลเฮ้ยเอ้าแม่งรีพีคมันอยากจะยิงมากๆอีกแล้วครับผมคือมันหนึ่งแล้วมันไม่พอนะวันนี้ EG อ่ะ Actually, might be in a little bit of trouble here. Bomb's coming as well. Boostio's got a fantastic position against Forsaken. Perfect trade โดน though. ตัดไปแล้ว3-3 Dart will go out. Wait. Actually, we'll catch him. Yeah, King as well. Divide's lucky to get away with his life here. Down to 62 HP. This big god tier work from Forsaken. I have to be crystal clear about that. Those trades he got kept them. มันต้องช้านิดนึงว่ะน้องๆเดี๋ยว Yeah, a little bit of vengeance. อุ้ยคมซัมติง Double check on the body there, it felt like, from something, leaving it all on Jogamo in a 1v3. Knife's gonna note him. And you can see something waiting. Oh, the croc. เรียบร้อยครับเป็นเล็กขึ้นนำไปก่อนในวินพก Something taking the reins in the round, but credit in my mind goes to Forsaken there. Absolutely. Something. ปกติอยู่ครับ With the cleanup, I mean, there's a chance here for Common Booster to make a real good go of holding things down in tiles. เฮ้ยแล้วเป็นเล็กชนะวินพกว่ะ To open things up. เชียร์ 40% เจอ 60% ก็เอาสิได้เหมือนกัน Very, very tricky spot where he ไม่ได้จริงๆอ่ะ could invest the recon bolt. เฮ้ย That's the Reina for my ranked game. เมื่อกี้ปืนมันไกลค้างอีกแล้วครับผม ปืนมันไกลค้างครับซัมติง But something off to a flying start, 3-0. Huge confidence round for him as well. You want to be seeing that coming out from something. Get that confidence early. Start building into the matchup as it looks like a pacey piece towards B. But look at the stack. There's 5 bodies here. Everyone from EG is present on this site. The stack towards the back of Bohouse. คลาสสิกมันแรงระวังเข้ามาติดนัวเนียอย่างเงี้ยถนัดอยู่แล้วเป็นเล็กอ่ะ Oh my god, he's still trying to fire off. Takes down มันลั่นจริงว่ะมันเอาไป2 Boostio. I mean, this would be a lot. Would be a miracle. Forsaken tag down to 72. Easiest to pin down, but a 1v3 nonetheless. He's got a clean fight on the first, couldn't land it.
beautifully controlled by PaperX. They walk into the stack. They come out with 3 alive. เอาฮะเกมนี้จะเป็นเกมที่เปเปอร์เล็กได้คุมเกมก่อนบ้างครับผมขึ้นนำไปก่อนจะเป็นฝั่งเราได้คุมโมเมนตัม And having a look back on this, it could have gone dangerous. You saw it there for a couple of seconds. In the end, Divide doing well, keeping control. And for PaperX going at that sort of pace, you may walk into a stack, but they เหมือน come เดิม out ครับคือสไตล์เปเปอร์เล็กในด่านเอสซินเนี่ยเล่นเหมือนครั้งล่าสุดเลยนะคือแทบไม่เล่นกลางเลยครับ A5 B5 A5 B5 สลับไปอย่างเงี้ย However, late slip through there for Demon One, gonna get himself on the site, but PaperX not toying with the rest of the map, and again opening up this chance for EG to take space. คือฝั่ง EG มันทำการบ้านมาครับตั้งแต่วินพกแล้วนะคือพอมันรู้ว่าฝั่งไหนเยอะปุ๊บมันดันกลางทันทีเลยครับผมแต่ว่าเป็นไม่ได้สนใจที่ไหนเป็นเรื่องบอกไม่ได้สนอยู่แล้วครับจะเอาไซครับผมเฮ้ยแต่หลังถึงแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย Apparently not, but they're trying to break through on the site. They don't turn in time, and Chorgamo does get down. มันเอาไป2แต่ว่าข้างในซ้ายระเบิด PaperX keeping 3 alive. The HP is dreary for 2 of the players. Com in with a real chance of doing some serious damage here. Chance with the recon as well to maybe find a little bit of damage. So he might just commit to trying to hold for exits here. เฮ้ยคอมยังไม่โดดเด่นเลยนะวันนี้คอมหายนะเปิดมาด้วยไวเปอร์ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าล่างโซว่าก็จะน่ากลัวไหมต้องมาดู Again, it's one thing to know where PaperX are, it's another to handle them all together. ผมว่าแม่ง So what's bizarre though is Jorgamo sends the paranoia from tiles into from PaperX. มันหนัก Again, it's one thing to know where PaperX are, it's another to handle them all together. ว่ามันหนักมากครับ So what's bizarre though is Jorgamo sends the paranoia from tiles into มันหนักมากครับผม I'm sure if it's just not relayed quickly enough, but nobody reacted. ยอมดูภาพไม่ชัดก็ได้ครับ 1080 ก็คมอยู่แล้วครับดูได้ครับผม Just so happens PaperX won everything. ขอไม่กระตุกได้ไหม Towards the site, sorry. Wow, what a dreamy start for PaperX as well. Bonus on the board. Making up the wrongs, right? Old progress as well. Forsaken one away from the บ้านม่วงมันลื่นกว่าครับผม off the showstopper. Already have. เฮ้ยอะไรเอ้ยมั่วหน้าจะมาแรงสู้ PRX เองไม่ทันหรอกเพราะค่าเร็วกว่า9-1อุ้ยแล้วดูน้องจริงฮะต้องมีทะลุเนี่ยเอาให้สุดเอาโดนเอดีมอนลงโทษบอลเล่นขึ้นไปต่อไปขึ้นไหมไม่ขึ้นนะบอลเล่นขึ้นมาเล่นข้างบนต่อฮะหลังจากน้องจริงstraight away looking to slow things down. And time's starting to dwindle here. Forsaken controlling towards heaven. Something's there towards Demon One. This is lovely. โอ้โห2 กระบอกแล้วนะ2 กระบอกแล้วนะ He's not going to get much more play here. Being pressured down by something. And he caused them any more troubles, any more woes. Absolutely not. PaperX. ให้แค่2 กระบอกพอ Again, yes, aggressive. Yes, got a little bit. I don't even say dangerous with Jing going down, but 4-0 shifted gear. That was perfect from them. Back into full purchase หนึ่ง here. สิ่งที่ดีมากๆสำหรับพวกเราคือไอ้คอมไม่มาครับผม The ultimate's really คอมหายไปครับวันนี้3 อันติจากเปเปอร์เล็กแล้วมีการพอสจากคุณแม่ครับ I'm not sure if that did come through a little late. And it's also very uncharacteristic for EG to be calling timeouts this early. We know that they generally เดิน have เปิด a มา plan up to 0-4 ต้อง almost ขอ round คุยกับ 6. ลูกๆก่อนครับคุณ Something แม่ that they're notorious for. They come in with แต่ very คาบ้าน2 ทีมแล้ว scripted pistols, but they have a really บ้านใครบ้านระเบิดหมด So an early timeout certainly causing me pause for thought here, Mike. แต่มาอีกแล้วครับพอสของคุณแม่ครับอย่างที่ผมบอกเหมือนแบบเมื่อกี้เลยครับพอสเมื่อไหร่แม่งชนะตลอดไม่รู้มันพอสกันยังไงอ่ะไม่รู้ว่าคุณแม่เขาใช้วิธีอะไรครับแต่ว่าพอสเมื่อไหร่มันชนะทุกทีเลยครับผม Much of a change here. We've seen EG try to address the back line of PaperX a number of times, kind of shadowing some of the executes they've had towards B site in terms of tiles control, taking all of the space in mid, confirming that there's no real second prong to the attack. And what EG think that because it's not really as if that's caused them any ด่านนี้ด่านกันครับด่านนี้ด่านกัน in terms of gunfights towards the site, but generally in terms of the 5-5 ต่อ 4-5% ครับประมาณ seen players on EG in the right position
ไม่เยอะ to do damage. แต่ว่าดันกัน Like I said, even with that paranoia into แต่เป็นไปเลยเอาไป4 วินแล้วครับ posted up close to that, so I don't know if Jorgomo's just trying to slow things down, or he's trying to set somebody else in motion. That's the curiosity. คนดูเมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะใครวะเมื่อกี้เปลี่ยนเป้าอีกแล้วครับเฮ้ยเป้าจุดไม่เล่นแล้วนะเปเปอร์เล็กอะน้องจริงเปลี่ยนมาเป็นเป้าบวกแล้วครับไมล์ฟีก็เปลี่ยนแล้วนะคือหมดศรัทธาในเป้าจุดกันแล้วครับผมตอนแรกเป้าจุด5 คน It's like a fairly standardized start, testing towards A, but no instantaneous follow through. We've been seeing kind of not necessarily one-dimensional, but very hard-headed approaches from PRX. Looking like that might continue here. Looking to regroup ahead of the 60-second mark. Something already trying to make progress towards B. Fish out the turret. Try to, at least on the first peak. Cleans it up on the second. Reckoning invested here, covering the เขาใส่ปล่อยรีเทคครับผมเป็นการคอ like แม่คอบอกว่าปล่อยรีเทคบีเลยลูกเดี๋ยวเราไปรีเทคเอาโอ้โหแล้วไปตัดไมล์ฟิกตรงกลางครับดีมอนวันมาตั้งแต่แมปแรกยังมาอย่างต่อเนื่องว่าจะเจอกับพวกมัน TPB เมนอะ Paranoia Center, they try and work off the back of this. CT has 3, they're going to start swinging on through Jorgomo. แต่ว่าซัมติงยังอยู่นอกบอมโอ้แล้วซัมติงแพ้แต่ว่าน้องจริงไปอันติโอ้ยเอ้ยโดนยิงแพ้หมดเลยโอ้ยเชี่ยเนี่ยคุณแม่พอดปุ๊บวินมันมาตลอดเลยนะเว้ยเป็นการคอปล่อยรีเทคบีจากคุณแม่ครับ Reckoning invested almost no value outside of 80% ไม่เกินจริงครับพอตเตอร์พอสแม้แต่เวอร์เล็กยังโดน2 แมปเลยครับตั้งแต่แมปเมื่อกี้แม่พอสทีแพ้เลยครับผม Not giving PRX the time and space to get aggressive. Once PRX see a little bit of space to play into, if they've got 2 or 3 bodies, they're gonna do it. I wonder if the adjustment, if there is any adjustment from PRX yet. I don't think they have. ไม่ไรฮะ 4-1 เรายังนำอยู่ครับ They've still got ค่อย device ult ๆเอา now ไปทีละวินครับผม to bring into this one. 5 towards A, and actually EG have 4 players here now, sitting a little bit deeper, maybe. เฮ้ยเหมือน EG มันจะรู้ครับมันยังสแต็กมีการไปหลอกที่ B เมนนะโดยฟอร์ซาเคนครับแต่ว่า EG เหมือนรู้ว่าหลอกครับยังสแต็ก A3 แล้วมาแล้วเป็น A เมน5 ตัวบ้านฮาร์เบอร์มันตี A โหดจริงเฮ้ยซัมติงเหลือ20เฮ้ยโอ้โดนฟอร์ซาเคนตายอีกเป็นแผนปล่อยรีเทคนะทั้ง A ทั้ง B เลยครับโอ้แล้ววางไม่ได้ด้วยต้องถอยไปตั้งหลักใหม่แล้วคอมขยับตัวมาที่ A เมน A ช็อตโอ้ Removed the lurk, removed any sort of safety net from PRX here. 20 HP, something, spike in hand, but he's solo on cap. คือมันเป็นการพอสเพื่อให้เล่นรีเทคครับทั้ง A ทั้ง B นะแล้วค่อยรีเทคเอาครับ This is so dangerous. Put his life on the line, try and set something in motion, but they stack up onto a shot. เฮ้ยซัมติงยิงทะลุกำแพงไม่เห็นนะจอซัมติงอะไม่เห็นแน่นอนมุมนั้นอะเดดีมอน2 วินจากคุณแม่พ่อครับพ่อครับคือแม่เขาทำอะไรมาไม่รู้ฮะคือลูกโดนไม่หยุดเลยครับพ่อ2 วินแล้วฮะคือคุยกับพ่อหน่อยครับพ่ออเล็กช่วยลูกหน่อยครับคือมันจะไหลนะครับคุณพ่อ It was fast, it was pacey. I don't know if the timeout actually was something that Potter's kind of related to the guys. Slow things down a little. แล้วคุณพ่อไม่รอช้าครับผมพ่อมาแล้วลูกหยุดไว้ก่อนใจเย็นคุณแม่ฝั่งนี้มีพ่อเหมือนกันใจเย็นอย่าเพิ่งตามมาให้2 วินพอตอนนี้อเล็กบอกเฮ้ยแม่งมีการพอสบอกว่าให้ปล่อยรีเทคว่ะเอาไงดีวะลูกถามพ่อไงดีพ่อคิดว่านะเราเข้าไซส์แรงๆไปเลยให้มันรีเทคช่างมันเรารีบวางให้เร็วที่สุดแล้วเล่นโพสแพนดีๆนะปล่อยรีเทคแต่ไม่แน่ครับคุณแม่อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันพอสว่ะลูกแม่คิดว่ามันพอสมันน่าจะรู้แล้วว่าเราเล่นปล่อยรีเทคนะรอบนี้เราเล่นในบอม Do they start toying with expectations? They have been deathballing. Do they start trying to punish rotations? Catch one of these players off guard? นะการพอสจากคุณพ่ออเล็กซ์
จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ Work down at here. They still have the ult from Divide. I think what 2 away from the Viper's pit as well, but the others นั่นแม่ให้เล่นในบอมจริงๆด้วยแต่เล่นเป็น 4-1 ครับและเอรีเทคแต่ว่าไปเลือกเป็น B นะแต่ว่าพ่อบอกว่าไป A ลูกเข้าไปวางไวๆแล้วก็ออกมาเล่นโพสแพนตั้งรับดีๆลูกมาแล้วฮะนี่ไงเข้าไซส์ไวๆเนี่ยโอ้โหสแกนลี่อ่านปากอย่างกับรู้ว่าสั่งอะไรมาวางไวๆเล่นโพสแพนเร็วๆเข้าไปวางออกเล่นโพสแพนเอาแล้วเป็นโพสแพนฝั่ง A ช็อต4 ตัวที่ A ช็อตนี่กดอันติด้วยมาสิคอมจ่ายติโอ้โหจ่ายปุ๊บมีคิวปั๊บเลยอ่ะโอ้มันเอาไป2อะไรวะเนี่ยอันติไอคอมอ้าวแล้วจะคิดว่าพลาดครับแล้วเรียบร้อยฮะเดี๋ยวน้องคอมคนเดียวที่เอาไป2แล้วไม่ไหวโดนฟันตะเคนไปจะมาปล่อยรีเทคหรอพ่อสั่งให้เข้าไซส์ไวและไปโพสแพน A ช็อตอันนี้เป็นการโพสแพนแบบว่าไม่ได้เล่นสกิลถ่วงเวลานะทุกคนอันนี้คือการโพสแพนแบบสู้ฝั่งหนึ่งคือตัดสินใจสู้ A ช็อตไปเลยครับแบบว่าถ้าเขารีเทคมาก็คือเราซัดฝั่ง A ช็อตไปเลยให้มันระเบิดเป็นการโพสแพนแบบสู้1ฝั่งครับRegardless, PRX around on the board, beautiful clean up from them. และมั่วนะฮะ EG กลับมาเล่นเป็น 2-1-2 ครับเมื่อแผนคุณแม่ไม่สำเร็จครับผมกลับมาเป็นสถานการณ์ปกติครับแล้วจะเป็นทางPRXกลับมาคุมเกมเหมือนเดิมครับผม Off the back of this ดูม่านดาไวดิหุยโอ้โหไม่มีใครยิงอ่ะอะไรวะน่าจะถือของกันหมดอุ้ยโดนรีคอนเฉยเลยครับเปเปอร์เล็กมันต้องมีคนรอยิงนะปกติอ่ะแล้วเสียดาวไวเสียไมฟีกทันทีเลยครับมันน่าจะเป็นไทมิ่งถือของกันหมดThere is no backline to this. There's no exit plan. There's no great escape for PRX. They have no other position to look at the map. It's closing in. The net is closing. แล้วมันเอาจัดมายืนโบติโอมันเอามังกรแล้วมันเอาต่อดาวายังสวนไม่ได้แต่ว่าคอมมาปิดตัวสุดท้ายครับBeautifully done. เนี่ยไม่มีใครรอยิงเว้ยแล้วคือ EG เขารู้ครับว่าเป็นเล็กชอบเล่นฝั่งหน้าบอมมันดันกลางเห็นปะคือมันดันยึดกลางเลยครับตัดข้อมูลตัวเองก็ดันแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเป็นเล็กเล่นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกๆที่เล่นแอสเซนแล้วก็คือ5ตัวฝั่งหน้าบอมเนี่ย5ตัวฝั่งหน้าบอมอีกแล้วGetting nervous here. I think PRX found something. มีการโยกกลับครับของเปเปอร์เล็กไปตั้งหลักกันใหม่ครับที่ตรงกลาง Have switched up though. Come on, Busio now. Odin and Judge, the dynamic duo elsewhere on the map. PRX looking to maybe set up towards. เนี่ยคือเปเปอร์เล็กทำเหมือนเดิมนะคือพอหน้าบอมโดนเบรกปุ๊บจะขยับไปยึดกลางครับคือถ้า EG ดูมาคือมันก็จะรู้ไงแล้วดูบูซิโอมันเอาจัดไปดักที่ A ช็อตแล้วการเปเปอร์เล็กโยกกับ A ครับโอ้โหเรียบร้อยครับเสียไมฟีกเสียดาวไวเสียน้องจริงแล้วเหลือ2คนตรงกลาง with a little bit of space and not a lot to do with it. And already feels red. Look at the attention towards CT. The crossfire perfectly held. They're going to need a lot to break back in here, Mike. โอ้โหสติงหน้าหลังครับ Paranoid. โอ้ยากไป Back and forth, and Jorgamo will find the headshot, just leaving Forsaken. เรียบร้อยครับ As a headshot. พอเดียวของคุณแม่วินมาต่อเนื่อง4วินเลยวะ So well thought out. You never expect anyone to be อเล็ก ahead of พอร์ตก็ Demon หยุด One. ไม่อยู่ And ครับ he's playing like this when he's hyper aggressive, and Ethan, the one to คุณ tuck พ่อ in พอร์ต close ก็ here. Got a little nervous on the first couple of shots. A little bit. ได้มาทีนึงหรือเปล่า
ได้มาทีเดียว But this has broken the bar of PaperX, and that was the first time I think we started พ่อ seeing พอ them สก็โห explore ดอยู่ that แต่ว่าพ่อพอสให้วินเดียวไง slightly less single-minded วินถัดไป approach. ลูกๆต้องเล่น It's เอ not ง a bad approach when it is PaperX. I can't even doubt it that much. But look at the string of rounds now. Nearly 5 in a row here. After that timeout from Potter, whatever it was the cure. It's completely changed the mentality and the read into this game, and it puts the pressure back on PaperX. 5 is respectable. But you want to be seeing a little bit more out of them here. See if they can post up a couple more rounds. หารูไม่เจอ Side switch. ไอ้ดิมอนงงวอลไวเปอร์วิ่งหม่งกำแพงมาแล้วเป็นรัดเอช็อตกระโดดมาโชว์สเปอร์ How is Jing alive? How's he still standing? แต่ว่าบูติโอตำแหน่งเล่นไม่ได้แล้วครับตำแหน่งมันยากเกินไปจะเป็น 5-4 โอ้โหโจกิโมมันกระโดดช็อตตี้ลงมาแล้วบอดเผาขาไหมแต่โจกิโมอยู่ในบอมเรียบร้อยโดนสติงไปจะเป็นทิปตี้ลาวของเปเปอร์เล็ก Explosive pressure that PaperX needed has finally landed true. Com now in a 1v3. Jesus, that's too close. Save ครับคอม Get an opportunity here to play a rifle out. เฮ้ยแม่งไม่เซฟแม่งเปลี่ยนปืนชิปหายแล้วมันจะเอาอ่ะเพื่อนมานปิดแม่งเลยจะเอาเหรอยาก Eyes trained on heaven. นี่รู้ทันด้วยนี่จะแปมใส่ด้วยอยู่ตรงนั้นใช่เปล่าเอา Hello and goodbye. Gonna take away Mind Freak. Spots out one on the side, but again time. โดนไปตีเนี่ยจัดของเพื่อนคุณนะครับ Absolute wherewithal of this team. PaperX just flew through that side. I mean, Boostio, it takes him a couple of seconds to actually pop the second nano swarm in tree here. เป็นการเล่นรุนแรงจากเปเปอร์เล็กครับที่เอช็อตแล้วบูติโอมันมีแต่จัดเฉยลิฟมายิงสู้ก็ยากไปแต่ดิมอนขาวนานมากโดนเผาตายครับผม In one of the most PaperX rounds I think we've seen so far today. They could have done with one. It was starting to get a little nervy, right, when you looked at the run arounds แต่บุกได้6แล้วนะถือว่าบุกได้เยอะแล้วนะครับ And wait, Giacomo just got the first. ไปตายตรงไหนวะ Taking away Jing almost instantaneously is a problem. Clean. โอ้โหดูมันแท็บใส่เฟอร์เซเคนแบบใจเย็นๆปัก Something denied. Well, thought about it. Something given. A second shot here. Some time and space in middle. Spike not committed just yet. Something's been noted as well. Yeah, he has. Now PaperX looking to regroup. Well, something actually started. ยากเลยว่ะวินนี้เสียน้องจริงที่เป็นตัวเปิดเสียฟอร์เซเคนที่เป็นคอนโทรลเลอร์ถ้าจะตีบอมให้แตกต้องตีด้วยปืนครับวินนี้มันต้องตีด้วยลูกปืนซัมติงว่าไงเห็น They've got plenty of ult, so Ethan spotted. มาปั่นป่วนเฉยๆฮะที่บีเมแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ครับแล้วดูฝั่ง EG ปล่อยรีเทคทั้ง A ทั้ง B เลยครับเล่นเฮฟเว่นเล่นแบบ CT อ่ะคือไม่สู้แล้วครับผมเลิกห้าวแล้วครับก่อนที่แม่จะพอสมันยังวัดสุดไม่สนเลยนะโดนแม่ดุครับผม Divide could have been in danger. 13 seconds โอ้โห now. They're in ไม่ trouble. พลาดนะบูติโออุ้ยบูติโอมันยิงดิคือเราดู EG แข่งกันมาตั้งแต่กลุ่มสเตจจนตอนเนี้ยคือวันนี้คมที่สุดในชีวิตมันละจริงๆป่ะคือมันยิงคมที่สุดในชีวิตมันละครับตั้งแต่มันแข่งมารายการเนี้ยแล้วแม่งมาคมอะไรวันนี้ไม่รู้ Fantastic stuff. แต่เคล็ดลับของบูสติโอคือการใช้เป้าจุดครับก่อนหน้านี้เล่นเป้าบวกยิงไม่ค่อยโดนนะมาวันนี้เป้าจุดแม่งคมเฉย Mitigating risk really effectively there.
look at the มาอีกแล้วรุนแรงแผนเดิมไปบ้านเล็กชิปหายนาโนเต็มพื้นเลยแต่ว่ากดไม่ได้ disrespecting all the utility all the presence ไอ้คอมมันติกแล้วอย่ามีคนตายโอ้มันยังเอาดาวไวอีกอะแต่ว่าซัมติงมาแรงมาก inhuman reaction from something inhuman reaction จากซัมติง back up to 4 PaperX hold the numbers com hot on their heels though he ain't a million miles away ดี from ครับ this ดาวไวเป็นอันติ KO ครับรับอันติโซว่าไปไม่เป็นไร Jorgamo and com facing down near on an army trying to toy with them see if they can spot them อุ้ยโดนแท็ก He's been forced away. Jorgamo dives in. Oh my god, the trade. Look at the HP. Mind Freak is on 29. This is scary. ไมฟีเหลือ But Com is 29 not being given many more chances. He's got to slip. And อุ้ย no shot. เฮียแล้ว The pin's gonna drop. โอ้ยดีนะดาวไวยังเดินออกมาแง้มยิงไปก่อนอะ Timing from him. That got เกือบ down ไป to the wire. What a ridiculous exchange. 7-5 on the half though, Lauren. This is a great game we're seeing here. PaperX doing everything they need, just about นัก securing พากย์ฝรั่ง the ถึงกับร้องว่า inhuman reaction ครับผม filthy ไม่ใช่มนุษย์แล้ว It's what you want to be seeing, and this is such pressure stage now for both sides. PaperX in recovery. They struggled. พ่อเดี๋ยว Came for Potter and EG ลูก worked so well. ลูกชนะครับ But to คุณ hear พ่อ from someone who พ่อ knows ใจ what เย็ it's น like ๆนะ on a major stage. Let's hand it ลู down ก to เอามาได้ Tarek. ครับพ่อ Yeah, thank you so much. We're hanging out in the เฮ้ย coach ทานติดปีอยู่ในงานด้วย Of course, we've got a fan favorite in Tarek. Tarek, talk to me about the vibes in the arena right now. This place is packed. Yeah, oh man, it is electric in here. Can I hear you guys one time? Just make some noise. Mission accomplished. Yeah, I think they got it. Let's talk about the series a little bit. EG, PaperX, who you got? You know, it's a tricky question. I think there's really no right answer here. I'm happy for either team that wins, but Bro. Go EG. Fuck it, go EG. ทาริกไปที่ EG ครับผม We can edit that out, right? We can get that in post-prod. Do you have any predictions on how far the series is going to go? Is it going the distance or what? Oh, we want map 5. We pray for map 5, definitely. 5 แมป All right, last couple of ทาริก thoughts. บอกว่าเราชนะแบบ From you, talk to me about เล่ the นถึ new งแบบ map 5 ครั in บผม particular. Sunset, what do you think? I'm excited. When พี่ do ใกล้ I กั get น to แบบใหม่ play? Sunset ก็บอกว่า Right ตื่ after นเต้น this. ครับผม Actually, I got you. Let's get it. And then the cinematic. I know there were people who had really strong feelings. What was happening to Lil Bro? What was happening to Wingman? Was he going to make it on the other side? Tell me, you cried. You cried. I know you cried. You can admit it. Boaster cried for me, so shout out Boaster. That's my goat. All right. Any final things you want to say to the crowd, to the venue before I let you go? Go Valorant. He nailed it. Go Valorant. Thank you so much. Tarek, back to you guys. หนึ่งคำอะโกวาโดนคือนักพากย์มันถามคำถามแบบเรียกตีกันให้ทาริกอะถามว่าเปเปอร์เล็กหรือ EG ทาริกบอกคำถามนี้มันค่อนข้างล่อตีนเหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทาริกครับเขาอยู่ USA ครับงานมันอยู่ USA ครับผมเขาก็เลยบอกว่า EG ช่างแม่งแล้วกันไป EG ครับผม5 แบบ ชนะแบบ 5 They do. Things still looking very scrappy. EG showing that they're happy to go toe-to-toe once again. Continuing that trend. Very early exploration here. Really caught on the บวก counter. กลางครับเป็นเบอร์เล็ก4 ตัว That's his main shot. 4 คนโคตรแรงระเบิดของน้องจริงเหลือ 45 2 ตัว ลงแรงแต่ว่าซัมติงกับเจสน้องจริงก็เจ็บเหมือนกันครับเหลือ 38 เหลือ 45 เหมือนกันโดนสกิดไป very similar spots but a totally different change of pace here for EG much slower a little bit more meticulous a bit more careful you know what you're facing here one of the most explosive teams in the world even on the defending side Mind Freak shouldering this it will be Demon การเล่นฝ่าย DTK ของไมฟีกอะ and utility instantly coming through now note the spike this is not their end goal they're drawing eyes over Which they haven't answered. เฮ้ยเอาจะกลับมา A เหรอ A มีเอ้ยเราจะบอกว่าจะกลับมา B เหรอ B มี3 คนเหลือ 2 แล้วอย่าพูดไม่จบเลยไอ้บูจิโอมึงโคบอะไรวะฮะกูดูมึงมาทั้งรายการเนี่ยมึงนี่ตัวแจกตัวฮาเลยนะ They're thinking about it, but again with this timing, this เปลี่ยนคนเล่นมา 30 เนี่ย seconds is going to be down to the wire. This is going to be a very close call on things here, and there's still 2 players to clear out, and it's Jing and something. Yes, lower HP, but still with the boom bot.
And it's about timing on this. When does he invest? Does he invest? He could do now. Oh, it's stunning น้อ from งจริง Jing. เด็ดคืนมา 4-4 ครับผม That's the first man in. That's Boostio. 10 seconds now. They got 2 targets to find. This is so much to do แฟด for ขาว EG. 2โอ้แฟดโคตรสวยจากอีธานเทเพิลเล็กไม่ได้เล่นเลยฮะน้องจริงกับซัมติงในไซส์ Looking to get closer by. Divide by CT. But a 2v4 is so tricky. Mind freak there draws the attention. Divide on the swing. มันยากไปครับผมเรียบร้อยฮะและเสียบมุกครับผมในครึ่งหลังอย่างนี้เดาอะไรไม่ออกครับไปกันก่อนที่ 7-7 Sixth on the board, one away from catching PaperX here at the start of the second half. ก็มาดูว่าวินอีโคของเปเปอร์เล็กจะมีใครเบ่งกล้ามเอามาให้หรือเปล่า Again, the plan is executed perfectly though. The flash over the top to set Com in motion. Really well done by EG. เขาจะเอาแชมป์ไม่เอาฮาแล้วIt makes you wonder if something a bit more. วันชิงแชมป์แม่งเก่งขึ้นมาเลยอะมูจิโออะ Maybe they could have held off a little longer. ร่างเอาแชมป์โลกครับผม It's neither here nor there as we go forward at 6-7. EG closing the scoreline ร่างแบบจะ just เอา a แชมป์โล little ก bit now. Sheriff coming out from Divide. Beyond that, it's classics. มากกว่าจะเล่นที่บีเมนดีมากเลยครับ3ชั้นนะทะลุไปเจออีกบ้านหนึ่งทะลุไปเจออีกบ้านหนึ่ง3ชั้นตรงเนี้ย They're coming up as the antidote to this round, but it's not going to be easy to make count. แต่ว่าเป็นการม่านหลอกจากโฟร์สเคนครับว่าอยู่ B แต่มาสแต็ก A5 EG จะได้กินหรือเปล่าอุ้ยมีเช็ค B เมนนะจากอีธานไม่เจอ Expecting aggression. อุ้ยแต่มันเหมือนมันจะมา A ว่ะเอาแล้ว5ตัวเฮ้ยยกพวกตีกันปะล่ะมาสิปับตุ้มหายหมด And now Boostio and Ethan are reeling off the back of it. Yeah, they get the rest of the map, but look at the upgrades. 4-2 ครับได้ปืน for all of that work. But a plant will be ปืนได้เปรียบด้วยปืนเราดีกว่าการเดียนบูลด็อกสเปคมาสิ Look at Ethan's position. โอ้โหแล้วอีธาน Both heard it. Ethan knows what's coming. ขอร้องให้มันได้แค่ตัวเดียวพอ On the other side, first found, second follow up. Ethan holding them back. โอ้ยอีธานเอา3เลยอ่ะโอ้เอา4ไอ้ย่า Performance from Ethan. That's an Arte round right there. Vintage. Sensational 4K. To bail out EG. That looked like PaperX's mic all day long. โอ้น้องจริงฉีกเป้าให้แล้วครับแต่มุมซัมติงมันเทรดไม่ได้ว่ามันติดไอ้ก้อนกลมๆอ่ะคือน้องจริงอ่ะกระโดดฉีกเป้าให้แต่ไอ้ซัมติงจะเทรดแต่ไปติดไอ้กลมๆตรงซีทีอ่ะแล้วมันเทรดไม่ได้เว้ยไม่เป็นไรฮะ7-7ครับยังเดาอะไรไม่ออกครับผมยังเดาอะไรไม่ออกฮะ Stabilize here now. Rifles coming up. ต้องมาดูหลังจากนี้ครับ Keep their heads held high in this one. EG willing to get down and dirty, scrappy into this. A little bit more of a pace change here, getting a little bit more progress done early on. Looking like Ethan wants to work towards that ult, and well, with the round that he just had, why not? He's very close by. Team 1's got some space to work with here. Look at the respect given by something. Playing all the way towards Fountain. Door is closed, so there's no real need to jump spot anything. But โอ้แม่งมาบีแล้วมีแค่น้องจริงกับเฟอร์เคน spotted a ton of players มี inside ซัมติง B ซัพพอร์ตตรงซีทีครับโอ้โหแต่ดูเซตอัพดิ Talking อะไร about วะเนี่ย He's in, and Demon เอ้า One's caught. Someone in. เอ้าแล้วไม่โดนดีมอน2ตัวได้ไงวะ How's he doing this much damage? Jing and something trying to hold Ui, the line. something. They're doing so well. Something is serious about this one. Trying to dig his heels in here, but Demon One's still standing and still breathing. 2-2แต่อีดี There มอน are ยังอยู่ problems. เรามีซัมติงมันมีดีมอน Divide by something's side. And Jorgamo on the other. แฟดลงมาเลยไวๆซัมติงวิ่งบีบ1เรียบร้อยหูซัมติงเอาคืนมาให้ครับเกือบไปทะลุซีทีมาไว้2ตัวไว Depending on something there, and he finds it. What a brutal battle in some of these rounds. A furious exchange. ๆหูเนี่ยไปโดนดีมอนก่อนครับ Look at. I แต่ said, ซัมติง given นี่ some เลย space, something ปั๊บ respecting the setup here initially. ถ้าไม่ทะลุมานะเรียบร้อยบอกเลยถ้าซัมติงไม่ทะลุมาเรียบร้อยวินเนี้ย Something. ดีแล้วยังตัดสินใจทะลุออกมาครับ Here in the second half.
They come away with that though, 2 Bulldogs, so that was just EG's bonus. Jing's getting a little interested. He's got something walking middle as well. EG aren't really taking that walk. Slowly but surely. Trying to get a bit more curious about what's happening in middle here. It's been enough that's put some question marks around the map. ดัน something ดันแฟด God, something. เฮ้ยโอ้โหแฟดออกมายิงป้อม Just how close Boostio was here. เฮ้ยนี่ไงแฟดสวนเหรอน้องจริงรอซัพพอร์ตอยู่แล้วโดนไป Yeah, fell for that one, almost hook, line and sinker, wanting to try and punish contact that they had. มันเอากลางคืนว่ะน้องจริง Relenting. He's not falling back. Oh. Maybe he should have. มันตั้งหลบ the scoreboard. เฮ้ยตำแหน่งของฟอร์เทนและซัมติงโอ้โหแม่งยังรอดอีก Didn't like what he found. But this map is not looking comfy. 30 seconds, they have no way in here. Ethan going for the ult. They pushed forward. อ้าวโดนดีเอ้ยเฮ้ยมันเห็น Oh my god. Oh my good god. He's played ahead โอ้ of โห it. And Ethan's มัน still doing คือ damage. ฟอร์เทนบอดเต็มแล้วมันเห็น With 18 seconds. When แต่ do ไว้ they มาดักตัด realize? แต่ว่า When do เคลี they ยร์แล้ว turn ครับเป็นการหลอก already? สวยๆจาก EG ไปไม่เล็กหลงนะ Trying to come on over with 12 seconds on this หลง ball. เรียบร้อยครับมันจะได้วางบอมแต่ว่าดีมอนมันเจ็บมันเหลือ That should be a plant. But up towards heaven. There's 2 coming เอาแล้วดาไวไปได้อีธาน Not อ๋อ denied ยิงทิ้งไว้ on the plant, but the fault's เห็นตี everything. KO ครับ Something แอ else นตีหม to ด get closer. Comms found แล้วคอม something. มุมสวยๆเอาซัมติงไป Trade, they've slipped away. And Devi gets a bit closer himself. Chocobo's got him. And now it's Devi in a 1v3. 2 low, and it's very possible for this man. But look at these angles. Brutal to clear. 2 flashes to play with. Can he isolate a fight? What can he do in this? Takes another step. Looks for the fight. อ้าวได้ไม่ยาก And there's a demon on the other เฮีย side. นี่แม่งเหลือ30มันยังออกมายิงหัวไอ้เหี้ยคมมาจากไหนวะ Devi catching a crucial kill onto Ethan or knocking him in the null command here. And that's the time, but it comes so late. วันนี้เก่งชิปหายเม็ดเดียวไม่หยุด going to start rotating, but Devi finds the kill, and it's pretty much knife out the entire time. They still don't beat EG. เนี่ยมันมาแค่เนี้ย Beautiful all around Ethan as well. Can't even remember who it was actually caught in the corner there with the Forsaken, I believe. The flash goes through. No command is popped, and again with all PaperX's utility up, there's kind of I mean, it's their own demise in that regard. The no command goes up. There's no open sight lines towards main, which is why they try and get aggressive. As soon as they see that Forsaken. บ้านเขาครับผมยากนิดนึงมันจะยากหน่อยครับบ้านเขาครับแต่ว่าเป็นไปได้ It's already too late at that point. 8 apiece here. Wow. I knew this was going to be a good best of 5, Mike, but we're seeing this really kept close. I'm a bit worried about this half, though. I think seeing the kind of start we're seeing it from EG looking quite well prepared. The money scenario for PaperX, what do they do with this? And the timeout hitting as แต่ it พอร์ต is, มา it's ใน quite วินที่ addictive. เป They're เปอร์เล็ก trying to จ find นนะครับผม adjustments, right? They're trying to find a way คุณ forward พ่อ that's พอร์ต going to มา work ใน for วิน them. ที่เปเปอร์เล็ก This จนครับ composition should be น่าจะคุยถึงแบบ hard to make work, but ถึง they're ราวหน้า aggressive. เลยห They รือ know เปล่า how น่า this จะคุย plays ถึง out, แบบว่า right? It's ช่วง not the first time หลั we're งจาก seeing it, นี้เลย but ครับไม่ได้คุยแค่ราวถัดไป I'm a ครับ little worried. I'm seeing a hero rifle on Divine. That's about it. จะเป็นฮีโร่บายจากดาวไวครับแพนทอมคนเดียวเกาะครึ่ง Try and use that reactor, but Ethan got to get out of this corner. Spammed up, and a 51 HP, but escapes death. อีธานโดนซัมติงเอาเชลลี่พิกมายิงแม่งกระโดดกลัวไม่กล้าโผล่เลย เกือบโดนซัมติงนะมีแวนดอลกลัวเชลลี่ You can see EG on red alert after some of those moves we've been seeing coming out, some of those aggressive plays, the flashes off the back. And speaking of aggressive plays, there's the flash. He knows he's drawn attention here. What do EG do now with the information they've received? Very cautious approach here. Saw an earlier example of anticipating aggression. โอ้โหมันทะลุม่านของฮาร์เบอร์เลยครับมันรู้ว่าฟอร์เทเคนชอบม่านหลอกเว้ยฟอร์เทเคนเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งแผนนี้จำได้ปะ
เอาฮาร์เบอร์ม่านหลอกเอาไปสแต็กเอครับที่ได้มาวินหนึ่งอ่ะแล้วไปบวกกันหน้าเอเมนอ่ะแต่ว่ารอบนี้ EG ไม่ลงแล้วเว้ยอีธานแบบว่าทะลุม่านมาเช็คเลยว่าไม่มีว่ะหมดแล้วเรียบร้อยจะเป็นการเข้าไซต์ B ฟรีครับเอาโดนแฟดเพื่อนการเล่นพลาดแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมถ้ามีคนในไซต์มันตายไปแล้วโอ้โหแล้วดูตำแหน่งคอมดิมันมาเอ้ยเอาโอ้โหยังเทสวยอยู่ครับแฮนทอมตกอยู่ตรงนู้นแต่ว่าไม่มีเวลาไปเก็บหรือเปล่าแต่ว่าพอจะแค่วิ่งไปเก็บครับกว่าจะวิ่งกลับมาให้เวลาหมดแล้วมั้งโอ้กว่าจะวิ่งไปวิ่งกลับเพื่อนตายหมดแล้วเพื่อนไม่รอเลยฮะready and able to remove the final threat. This round was a gamble stack. It didn't work out. แล้ว EG ครับกลับมาขึ้นนำสำเร็จ PRX now in a position ในช่วงวินที่17 You look at what's behind this budget. You look at what's coming out. โอ้โหไลน์อัพพอดีเอบูซิโอก็เก่งเหลือเกินวันนี้เก่งเหลือเกิน You will see the operator coming out for something. A chance for him to maybe get something done here. Become a little more aggressive. Well, just sorry, yeah, he's behind Peter actually. Wow. So hold a very, very passive angle here. This isn't typical, really, of PRX's approach here. Well, not typical of EG's approach either, but. Tom, normally good for it. He's cleared out. เฮ้ยรอบนี้อันติไม่โดนใครเว้ยนี่เอ้าsomething mid วิปอีกแล้วข้างใน something Not feeling secure on the side just yet. PRX looking maybe to pounce on this. โชว์ซัพเปอร์จากน้องจิ๊กเรียบร้อยเอาอีธานไป This is looking much better here. ยังไม่ได้วางเลยยังไม่ได้วางเลยนี่ไม่ให้วางเลยครับโอ้โหบูจิโอมังกรกระโดดบินมา But the plant's not in. It's held in the hands. Jorgamo not quite there just yet. 24 HP that all the boost has to boost. เอาเลยไหม Jorgamo's got Jing. ชิบหายแม่งเอาน้องจริงไปเฉยเลยต้องถอยครับถอยก่อนครับเบเบเล็ก They've got to run. They've got to get out of this. This is the plant that they wanted. And now a true 3v3. ไม่ได้วางครับเอ้า Something maybe. อ้าวปาร์ติเกนหูรู้ทันมึงจะหมุนเหรอ And now the counter roll. They're going off this one. Jorgamo's in danger. He's screwed. Trying to stick around on the site. He's been noticed. He's been seen. How long can he survive? He's gonna be hounded down. โอ้ตายเหอะ It's all on calm in a 1. ตายเหอะตายถูกแล้ว Tap on the spike. First challenge found. เรียบร้อยครับตีเสมอสำเร็จครับเบเบเล็ก 9-9 Tie it back up to 9 apiece. I love the idea here from EG. Again, the execution, and maybe this is relying on a kill or two towards short. วันนี้คือเบเบเล็กไม่ให้วางเลยนะยังไม่ได้วางเลยครับผมกว่าจะได้วางนี่คือยิงกันชิบหายหมดแล้ว They barrel down catwalk, find themselves in tree very, very quickly. They're keeping up, Mike. They are clawing onto this game. They do not want this one to go like Split did. That 13-10. PRX showing real resilience here. As said, last dance for Jing. แผ่นดันมาแล้ว Like an aggressive start for him. เอาไม่ขึ้น Not quite. เกือบตายเองด้วย Shot gonna be left. Forsaken couldn't quite get around the corner. Jorgamo tries to capitalize on the aggression, TPing elsewhere on the map, but PRX disengage very quickly. ไม่พลาดครับsomethingนัดนี้เปิดไปก่อนหนึ่ง Finds a little bit of value with that operator in hand now. Where does EG look? Looking at Jorgamo, already clear through wine. But there's 3 players here. Again, with PRX keeping the numbers up, they get the beauty of just having that additional body they can post towards the site. Line Freak drifting around towards top middle, noting maybe the vulnerability there, but it looks like maybe Devi's the one who could receive the attention if they furthered the pathing up towards tree. As it stands, it's only Demon 1. Yes, โอ้เล่นเสี่ยงมากเลยนะดาไวเล่นคนเดียวอะเล่นคนเดียวนะตอนเนี้ย waiting to see if there is a reaggress here. มันพยายามกระจายตัวหาคิวกันอยู่ครับโดนไปดิสวยๆจากซัมติง2 คิวเฮ้ย
goodness. มันจะรู้ปะวะ Into this pocket though. This could be deadly. อุ้ยมันจะรู้ปะวะเฮ้ยมันไม่รู้อ้าวโดนดิเอ้าเจ๋อดาวไวมาแย่งเท่ไมฟิกจะได้เท่ละดาวไวแม่งมาตัดความเท่เอาความเท่ไปแทน Finds all three to clean things up, finding PaperX double digits here. คนจะเกิดโดนเพื่อนเบรกไว้ก่อน Bailout in terms of the finances, they've been struggling for the last few rounds to find a response. Like I said, the operator. มีอาการเหมือนกัน Lucio and Com. บิ๊กซีอ้าวจะไปช้อปปิ้งกันเหรอนี่ดูกันในบิ๊กซีเหรอครับ I think really on the brink here for them. แต่วันปาร์ตี้ของ EG ครับผม Demon wants to try and get something done here. An early paranoia though. Mitigated or negated. ฝั่งนี้จะรัดบีไอฝั่งนั้นจะพุชบีเบรกกันไปโอ้โหลูกนั้นจริงโคตรเก่ายืนยิงหมดไม่สนลูกใครแล้วมันเดินมาต่อโอ้โหบูติโอมันเก่งมาจากไหนวะมันยิงโปรตะเคสอีก You're looking at Divide, who's been absolutely nuts this map. Does EG continue? They could pause for a little bit. They're still above a minute. This is early fights, and the temptation for that rifle, I'm sure, is just out of this world. Bustio knows better. มีงานแฟดเบรกเฉยๆครับแฟดเหมือนแบบแฟดคู่อ่ะเฮ้ยกูอยู่ในไซน์นะเว้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยกูอยู่นะเว้ยจะเอาจริงเหรอเฮ้ยเรามีการทิ้ง A ครับเป็นเล็กตัดสินใจทิ้ง A มารวมกันที่ B แล้วมันกำลังจะมา B เอาสิมานี่ไงอุ้ยซัมติยิงทันได้ไงอะอยากเห็นกล้องอุ้ยจะไปดักกลางเลยครับดาวไวเรียบไมฟีเรียบร้อยครับโอ้โหเล่นสวยๆเลยเป็นเล็กแต่บูติโอโดนไปดิโดนไปสิบ้านระเบิดเชียร์ซัมติยิงทันได้ไงไม่รู้ PaperX looking like they want to answer back here. มีไหมมีรีเพย์ไหม With a map win on Ascent. ปึ๊บ Will force ปั๊ม a timeout hit. Oh my god. ปั๊มไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าได้ยินเสียงอัพดับพอได้ยินเสียงอัพดับยกเป้าขึ้นไปครับเจอเชี่ยชิบหายแม่งเหลือพอดแม่พอดคุยกับลูกอีกแล้วเป็นพอสสุดท้ายของเกมนี้ครับจากคุณแม่ครับผมหลังจากที่คุณพ่อพยายามพอสแก้เกมถึง2ครั้งเพื่อจะดึงโมเมนตัมกลับมาครับแล้วทำสำเร็จตอนนี้ตาคุณแม่ครับในการที่จะพอสเพื่อดึงจังหวะเกมกลับมาและขึ้นนำให้ได้และปิดเกมนี้ครับผม In terms of opportunities, I mean another round potentially for Jing will have him a little closer to the showstopper as well. The pit notoriously difficult to overcome in terms of พลังของรีเฟกวันนี้พี่แอบส่งไปให้แล้วจ้ะแน่นอนพี่ส่งให้หลายๆคนกินแล้วแต่พวกนี้ยังไม่กินครับถ้ากินมันจะโหดกว่านี้พอดีอยู่ไกลไปหน่อยมันไปอยู่ LA แล้ว I think if you look at the other side of things, EG with what's left in the bank, not many. Two off the null command of their own, 3 away from the lockdown. It's just not feasible. ถ้ากินนะมันไม่ถึงหรอกไอวินไอ9วินอะเอาไป6พอเฮ้ยแต่ว่ามาดูครับจับตาดูวินนี้ครับเป็นการพอสของคุณแม่ครับผมถ้าไปเล็กหยุดพอสของคุณแม่ได้เกมนี้น่าจะได้แต่ถ้าหยุดไม่ได้มันจะกลับมาตึงอีกครั้ง 80% วินเลทจากการพอสอุ้ยมีการแลกสกินกันเกิดขึ้นเพื่อความมั่นใจของน้องจริงและแผนเดิมดันบีลิงไปเลยน้องชายปึ๊บรอบนี้ไม่พลาดแม่งรอเทรดอยู่รอบที่แล้วกระโดดพลาดรอบนี้ไม่พลาดฮะเอาดีมอนไปก่อนไม่เป็นไรไอปีศาจมันตายแล้วได้ตัวสำคัญไม่ฟิกเล่นเขาเสี่ยงเฮ้ยไม่ฟิกเล่นเสี่ยงมากแล้วเรียกพวกด้วยไม่ฟิกบอกเรียกดาวไวมาบวกเฮ้ยแฟด They've just given them a 3v2 and an open sight. มันยังโดนต่อมันเอาชัวร์สุด They underestimated who was here and when. Forsaken still has the operator. Something on the Vandal. This seems just bizarre. ติดกับแม่โอ้แล้วสโมแม่งมาเซฟแต่ว่าโดดลงมาเอาแล้วมาตะเคนละ2-2.Bustio and Com trying to keep control. Swing, a miss. Com on the trade, but he finds Forsaken. That's a shot done. อุ้ยเจ็บชิบหายแล้วที่พวกโอ้ซัมติง And still fighting.
คม Ice cold from something. โอ้ He stared them down. Yeah. He stared them down. That's the brute force you get from a player like him. โอ้โหดูครับยิงแล้วกด Look at this man. ดิสบิดดึงเป้าโอ้ชีสเอาอีกแล้วซัมติงในครึ่งหลังเอาให้ทีมตลอดเลยตั้งแต่สไนแล้วที่ยิงไอ้ดีมอนน่ะเชี่ยซัมติงช่วงท้ายเกมแม่งระเบิดพลังตลอด For PaperX, it's given PaperX map point here. พลังซัมติงแม่งเหมือนต้องชาร์จก่อนน่ะต้องชาร์จพลังฮะ Not great for Demon One. He's เอ้ยเรียบร้อยแต่ดีมอนไปอีกแล้วอ้าวไอ้ดีมอนตาย2วินติดอย่างนี้ this route any further. Oh my god. เอ้า It's PaperX. เอ้าไอ้ยาบูติโอมันเก่งขึ้นมาอย่างนั้นเลยมันเก่งอ่ะไอ้ยามันเก่งอ่ะมันเก่งได้ไงวะไอ้ตัวนี้มันเก่งได้ไงวะแล้วจะไว้แป๊ด This is just ได้ตัวเดียว Again and again they keep retaking the fights. Who's next? My freak down มี the ไมฟิก 78 มาอีกฮะ street. ไมฟิกยังหาคิวไม่ค่อยได้นะต้องยิงวินสำคัญพอยิงน้อยไม่เป็นไรแต่ยิงวินนี้จบเลยไม่มีการพูดถึงเรื่องสกอร์ Ahead of the retake. ยิงวินนี้พอ As well. เรียกซัมติงมาช่วยแล้วฮะซัมติงสไนมาดิ Finally, เข้ามา slow down. Yeah, that feels just like a mental break for these two. เข้ามาอย่าคิดเยอะมึงจะเข้าอยู่แล้วกูรู้มึงไม่กลับอย่างเงี้ยมึงเอาอยู่แล้วมึงเข้ามาเดี๋ยวนี้ That's enough that makes me worry. He's still paranoid about middle. The flash is good. เฮ้ยอู้ข่าวสอง Plays in mind freak. ไม่เช็คอ้าว No, he doesn't. Ethan, he's bailed him out. Until then, Kong stays alive. EG with a มัน lifeline. บอดนะเว้ย Another example of the layering of utility from EG. มันบอดยิง is ไม so ฟิก good. อะหัว The มัน cut ดำปึ๊ด sound อะ here, wait for the cooldowns to come back. คือซัมติงแฟดให้ไมฟิ The กพี flash ค allows the ping to come through. You แล้ว can มัน see that ดำปึ๊ด Ethan เลย actually tanks the leer. He's nearsighted, but the ping โดนตะแกน is perfect. Speaking of perfect. Stop it. โอ้ยเชี่ยนี่เก่งมาจากไหนเนี่ย That's how you stay alive. That's how you get to 10. It feels unfair. ไอ้ But it ain't over yet, Mike. 10 to 12. PaperX still on the verge. One more round. They tie up this series. And something getting interested in middle here. Pit will lock down A main. Something not noted just yet. Let's see. Com hasn't invested any utility towards mid. Well, they want to regroup pretty early on outside B. Jorgemite posted. Does have the TP, an opportunity to regroup later on, but find themselves a fairly favourable engagement here. Lockdown will clear sight as well. ระเบิดทำลายได้ป่ะน้องจริงเออ For the exit. ทำลายไป Okay. Yeah, it does deal with Lovely. that. Lovely. Oh, that's fantastic, isn't it? I don't know if they felt as if they knew where Jing was earlier on. Now they're at 38 ยังไง seconds. เอมันไม่ไปอยู่แล้วมีอติไวเปอร์อ่ะบีแน่นอนไม่ต้องลุก With a huge opportunity. A step is heard, and it's more Oh, than what did enough he- for him. And now Wait. more information aplenty. Com in trouble. But a great bailout from him. Divide looking to get involved though. Pixel out of place and he spotted him. But 20 seconds. EG need to keep going. Divide's got down. Brought down on his hands and knees as Jing trying to fill the void. Catches off the cross, gonna deny Com. Get to Oi. the side. Jing, fantastic. โอ้ยไมฟิกไอ้ They've got to get the spike down. They've done just enough to get into เอ้ย the แม่ง Demon One นี่ out มัน of ยิง this ไม่โดน world เลยไม performance ฟิก now อ่ะ forsaken to try and take down the remainders. Sitting pretty, perfect HP, but can he find the double stack towards? Hell no, he can't. แม่งจะปิดได้อยู่แล้ว Nearly ยิงไม่ tying โด up น the series off the back of exceptional work from Demon One. And I feel like with one round just there, they've just broken the momentum that PaperX had established here in the second half on Ascent. Oh, I mean, the second shot to Jorgemite is outrageous. เนี่ยเชี่ยจะได้ดีมอนฟรีแล้ว 2-1 But there was so little time to ยิง recover. นานจัด Come out finally after a string of rounds. PaperX forced into
a lighter purchase. ส่งพลังไป Just a stinger. ส่งพลังให้ไมฟีครับผมส่งพลังให้ไมฟีครับผมทำได้เพื่อนทำได้ไม่ยาก Do something absolutely demented. They just got the reckoning off that. That early aggression has rewarded them the reckoning. Now they have the showstopper. It's two ultimates that can be employed towards a retake here. Divide and Mind Freak getting a little closer makes me nervous. He tried to pop flash off this last time. Almost so aware of a nicer angle to hold those who's not affected. Bait things out. In terms of information, you figured out initially early on where Forsaken is. Now you know where Devi is. Com trying to confirm a third presence. They're waiting for the check, and here it comes. The swing and the miss from D1. Something is just a straight-up killer. Two back-to-back. Ethan gets a chance to punish. He's not clear. Something. He's absolutely demonic right now. Trying to get across. Tie up the series. Get us back to a one. Scoreline. PaperX. Two's there. Something. Talking about the script getting flipped. Ascent goes the way of PaperX here. เกือบไป felt themselves as if they were poised for a 2-8 lead here. Ridiculous performance. Something ระเบิดพลังเอาชนะให้อีกแล้ว Just, I mean, it's unheard of. Magnificent performance from them. Something บ้านแตกทั้งคู่ outstanding. บ้านใครระเบิดหมด Changing some of the outcomes throughout this, but again, PaperX picking themselves back up after a rough start on map 1. น้ำตาไหลน้ำมูกไหลหมด But here in map 2, a 13-11 is everything. ทำติ๊กเอามาให้แล้ว One enemy remains. 30 seconds left. Flawless. ใจหายใจคว่ำทางช่องเรา5เป็น 38% นะครับผม400คนตรงนี้ครับนะชาวประชาชนคนเงินเดือนธรรมดา400คน800,000 แต้มนะไอพวกรวยกระจุกจนกระจายเนี่ย100 กว่าคนเนี่ย900,000 แต้มต้องแบ่งเงินให้คนเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนบ้างนะ แบ่งให้มนุษย์เงินเดือนธรรมดาบ้างครับใช่ปะวะใช่13-11โอเค13-11ไปกันต่อที่ Ascent ไม่ใช่บายครับผมเป็นด่านที่ EG เลือกมานะในด่านหน้าแต่ไปดู Ascent กันก่อนครับแน่นอนครับทุกพี่ซัมติงช่วงท้ายเกมปิดให้ครับผมบวก10ไป25คิวนะครับผม 37% Headshot 40ตรงนี้40นะหูจริงเปิดให้10ตัวน้องจริงเปิดให้10ตัวบวก8เชี่ยโคตรบ้าบูซิโอเก่งเฉยครับ246 Combat Score ครับยิงไม่หัวเท่าไหร่นะแต่ว่าค่าแบบทำดาเมจปั่นป่วนเกมค่อนข้างเยอะครับผมแต่ว่าไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมาเท่าไหร่ครับสำหรับ EG ในแบบนี้นะต่างจากแบบที่แล้วครับที่มีดีมอนวันกับจอกิโมไอจอกิโมจากลั่นไปอยู่ล่างสุดเลยครับผมผัดกันเข้าจากเปเปอร์เล็กที่ไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมาฮะกลายเป็นว่าซัมติงกับดาไวตื่นน้องจริงก็ตื่นถึงแม้จะเรตติ้งจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าดูฮะ272 Combat Score เปิดไป10ตัวตื่นแล้ว3คนส่วนไอ้2คนของฝั่งนี้ดับไปอยู่ข้างล่างกันหมดดูไปอยู่ข้างล่างกันหมดออกตัวแรงไปหน่อยแมปบายฮะแมปบายของ EG ครับรายการนี้เล่นไปแค่ครั้งเดียวก็คือEG แมปบายเล่นไปกี่ครั้งวะเล่นไป3 ครั้งครับผมเล่นไป3 ครั้งครับชนะฟุตชนะลาวเคยแพ้เปเปอร์เล็ก3-1แน่นอนต้องมาแล้วบายโลตัสเคยชนะมาแล้วเปเปอร์เล็กด่านนี้เคยชนะมาแล้วเนี่ย13-9ไม่ยากรอบที่แล้วเนี่ย
13-9 รอบที่แล้วไปแล้วครับให้ผมไปซื้อขนมจากไหนครับไม่มีร้านไหนเปิดเซเว่นเลยครับผมเซเว่นครับผมเอ้ยคุณพ่อคุณแม่ใครวะ Two special guests yet again on the broadcast. It's Anadol and Lito Fadia. Give it up for them. Because literally we're here because of them. Okay. ต่อคนนี้ใครอ่ะอ๋อ I got you guys here for a brief minute. Obviously an Head of incredible game. Valorant Esports ครับเป็นพวกคนแบบว่า tied in the series. ตัวใหญ่ คนนี้เคยมาที่ไทยด้วยมั้งผมคุ้นๆหน้า Opening ceremony. Well, Holy moly. Let's talk about the dance cam. Like I was just on the dance cam. Yeah, it's true. All right. Okay. Yeah, no, I treated people to some cake on the dance cam. OC was incredible. We have been planning that OC for a very long time. I think it was. How did you all feel about the OC? Everyone? Yeah. There you go. It's pretty good. People like music and fun and joy. And dancing. And dancing. Who doesn't like dancing? It was amazing. Well, since I have you guys here for a moment, let's talk about the game that we're all here for, the sport that we all love, Valorant. Leo, what does the future of Valorant look like for us? Because I feel like we have so many cool things on the horizon, and the year's not even over yet. Very, very true. Yeah. So we're of course concluding the competitive season here with champions, but we still have so much coming. We have off-season starting. We have over 40 events happening all around the world. อนาคตของ Valorant ครับยังมีอะไรมากมายอีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้โชว์ครับผมที่กำลังจะมาถึง Let's go. Yeah. So yeah, and then next year, of course, we're doing so much, bringing events to new locations, Madrid, Shanghai, more teams playing in international leagues. We're very, very excited about the future. Yeah. Any hint on where we might be next year for champions? Anna and I are saving that, and we're going to announce it later. ถามว่าเมืองปีหน้าจัดที่ไหนไม่บอกครับผมเดี๋ยวประกาศทีหลังพิธีกรพยายามทำให้หลุดยังไม่หลุด Because of champs right now, but it is definitely not over. We got a lot still going on. We've got Sunset coming out. We just showcased that today. Super excited about that. Premiere is finally launching for realsies. Where's Sunset take place at? Oh, that one takes place in LA. Oh, in Los Angeles. In Los Angeles. Who doesn't like that?
I know. We are very proud of that map, obviously. Premier is launching officially. Very excited about that. We have a duelist coming out later this year. I think people keep forgetting that I earlier this year. It's going to really shake up the game. And then all the teams are already working on stuff for 2024. Like, we don't stop. So we are going to kick 2024 off with a bang. Okay. Okay, that seems you did the thing too. Okay, well look, guys, I want you guys to leave these incredible people here at the Kia Forum with some love. So you have a message for the folks who came out today. We are so appreciative of all of you coming. We put so much work into this, and it's all for you. We appreciate you so very much. I want to thank teams for playing an entire season. It's been an action-packed calendar. Bangkok ครับ Thailand. But yeah, it's been a great season, and we just are, full of love and appreciation at this moment. So thank you all very much. Yeah, and honestly, just a huge shout out to the teams all across Riot. Putting on something like this is no small feat, and I appreciate every single one of you. But more than anything, we appreciate all of our players. Without you, we're absolutely nothing. Thank you for coming today, everybody. Thank you. Incredible stuff. That's going to do it for us. ไม่เป็นไรครับ One more time for Leo and Anna. ผมก็ได้อาชีพเพราะพวกคุณด้วยครับผมแล้วก็ยื่นหมูยื่นแมวนะ Thank you very much GB Anna and Leo and look ถ้าไม่มีเพลเยอร์ที่เก่งที่โดดเด่นที่โด่งดังเกมมันก็ไปกันไม่ได้ครับ Yeah, I mean, dude, we've just jumped in. ถ้าไม่มีคนดูเกมก็ไปไม่ได้เช่นกันไม่มีคนดูที่คอยเล่นเกมคือทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันหมด Setting up this matchup here in the grand finals. ขาดคนใดคนหนึ่งขาดหน้าที่อะไรไปไม่ได้ครับผม That's all there is to it. That's all there is to it. Okay, so that's why they won the last map. Let's talk about something real quick because the Reina on Ascent, we're going to see it on Bind as well. What did you guys make of it? He played fantastically. I think he was one of the players that was struggling to get value in the previous maps where they've played. มาอีกแล้วซัมติงอะโดดเด่นไม่หยุดกุญแจสำคัญที่ทำให้เปเปอร์เล็กได้แชมป์โลกคนนี้เลยครับเข้ามาเติมเต็มลงล็อกพอดีเป๊ะกับสไตล์ของเปเปอร์เล็กที่เป็นการเล่นเอ็กซ์ซีฟพอซัมติงมันลงปุ๊บแม่งเข้าล็อกแบบเป๊ะเลยอะใช่เลยอะมันใช่เลยอะก่อนหน้านี้เป็นใครมันยังไม่ขนาดนี้ครับเพราะว่าแบบเป็นใครก็ไม่ใช่สไตล์ซัมติงไงเอ็กซ์ซีฟจ๋า I mean, having said that, they just changed up their Ascent composition. Yeah, that is true. And also EG did change up their split composition last minute. So Pona said she did it this morning. Yes, exactly. I think both of these teams are at the quality right now and have enough of the backing and fundamentals down that they can make small tweaks, right? We're not talking fast compositional changes, but we're talking tiny tweaks. Well, let's take a look and see if we do. เฮ้ยมีการเปลี่ยนโยรู้มาจากฟอร์ตเคนไม่เล่นแล้วฮาร์เบอร์และซัมติงไปเป็นบีจากนั้นเหรอเฮ้ยสับคู่อะไม่ใช่คู่ซัมติงกับน้องจริงแล้วกลับมาเป็นคู่เดิมคือน้องฟอร์ตเคนกับน้องจริงจะเดินคู่กันอีกครั้งหนึ่งครับผมโดยมีซัมติงเป็นคนส่ง Something, by the way, plays breach on Fracture when PaperX does play that map. He's very good. He's got great timings with his utility, but it's going to be a very different style. It's going to be completely different than what you're used to seeing from PaperX on Bind. What I'm a little เชื่อคนลุกเฉยอะไรวะเหี้ยเห็นโยรู้คนลุกเลยเหรอเป็นอะไรเนี่ยคนลุกไม่หยุดเลยวะลุกหน้าแล้วเนี่ยลุกแบบว่ามันเหมือนไฟฟ้าขึ้นหน้าแบบอย่างเงี้ย Map 3 on Bind. Let's send it back to your casters, Pansy and Hypoc. Oh, a vintage composition coming out from PaperX. A little bit of a twist of the knife of expectations. And EG now have to walk in against this. One of the two teams has to take the lead here, Mike. Who have you got for this one? I mean, this is just such a ช่วยแม่งอยู่แค่ตรงหน้าอยากยกว่ะไปนั่งตรงนั้นอยากยกว่ะ elsewhere in the map pool, but แพ้ตรงนี้นี่เหมือนอกหักซึมไปอีกหลายเดือน this morning. PaperX was just like, oh, Bind's in. I guess we'll do the same. Do you want to do that thing we used to do? Roll it back one time. Oh, here we go. Map 3. One of these two teams has to break the deadlock now, head to head. PaperX going to be walking into this. มาแล้วฮะแล้วเป็นผู้เล่นบุกก่อนครับผมเหมือนเดิมบุกให้ระเบิดบุกไม่หยุดบุกแบบไม่หยุดยั้งแล้วมาที่5คนฝั่ง B อีกแล้วครับเล่นคล้ายๆเอสเซนครับ5คนอยู่ที่เดียวกันแล้ว B มีแค่อีธานกับคอมเขาที่เป็นสกายไวเปอร์แล้วมาแรงๆเลยบีคอนให้หมาวิ่งบีบมาแล้วเพิ่มกัดตายไปกันต่อไปไหมเหลือตัวเดียว
And now Com trying to get away with แฟด oh my อุ้ย god เอ้า he still แม่ง gets โดน run แฟด that จะยิง ridiculous หัวเจสัน เอ้า It's on the aim on the back line to Boostio doing some serious damage อุ้ย and the follow up from Jorgamo wait they're down so low อุ้ย and Jorgamo on the trade it's just the fight โอ้ยยังแม่งคมยิบหายมันออกมายิงหมดเลยอะ EG convert that back There's such a weird ไอ้ที่มัน 3 อ to อกมา 5 ยิงแบบ second บก pause here on the orb on B long to maybe set up for this flash play through ตัวเติมมันวิ่งมาเติมคมครับเนี่ย EG should have ไม่ใช่แค่โจกิมูครับไอตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งอะ that start was dreamy โอ้ดูดิมันยิงเฟนซีดิทุกคนมันยิงเฟนซีแบบนี้ได้ไงวะ How did they get back in there? I could not. มันยิงแบบ I couldn't even imagine that going any other way than Paper X's. ตายหมด What a ridiculous turnaround. Team 1 now will be played in. เอ้ยโดนนะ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  Tag comes through. Team 1 down to 72 HP, but อ้าวสันติบอกเฮ้ยว้าปะล่ะเพื่อนว้าปะล่ะเพื่อนว้ามาสิ I think I just saw him rub his hands together. Basically, as if, yeah, I've got to kill here, boys. ว้ามาดิเพื่อน Somebody's definitely เอาเลยเพื่อนปั่นป่วน A ให้มันวาร์ปมาให้มันวาร์ปมาอุ้ย ไม่ส่งแฟลชเข้ามามันไม่ส่งคนเข้ามา Definitely leaves you wondering. ปิดพีดิงหน่อยปิดแล้วครับปิดแล้วครับ And EG starting to get a little antsy. They've drawn over the additional body towards the B site there. It's going to be Jorgamo joining. แซนดี้บอกพีดิงไม่ได้เอ้าเราช้าเกมเริ่มแล้ว Indicate presence, but the two players นี่ต้องปล่อยให้ลาวนึงนะ A เมื่อกี้ site for EG. Well, I was going to say they were playing deep, but Demon One's looking for a chance. อี They แม่ง can't ดีด quite นิ้วอีก close แล้ว that gap quick enough. กว่าเราจะมาเข้าแม่งดีเอ้ย something he actually came out of the TP. Oh no! เอ้ยโดนไปดิวาร์ปมาดิโดนหนีวาร์ปสวนด้วยอ้าวคอมมึงโดนแน่แฟต whose position could be ไม่มีแฟ pivotal, ต could be everything. They're going to waterfall down, bounce once, and they're dead. Gone. 3 back to back, and oh my God, Forsaken. As if he got that. เฮ้ยเอาปืนมาไปโยนทิ้งเปล่าพี่ฟอ And the spike is everything. โยน It's ปืน deep แม่ง in ทิ้งไป enemy เลย territory, and มันโยนทิ้งไปแล้วนี่หว่า likely to get away with it anymore. Trying to be a little naughty. อย่างนั้นเอาบูลด็อกมันไปทิ้งฮะสะใจอยู่ The Spectre absolutely farms on the back of the Viper Wall decay here. Can't pick himself up. ถ้าตั้งคีย์บอร์ดฟอร์เกนผมเพิ่งเห็นตั้งแบบเอียงอย่างเงี้ยคือเอาขาขึ้นข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งแบบปล่อยลาดไปคีย์บอร์ดเอียง The bonus round here. I'm seeing the bite. He was almost went for. คอมแดนติดแล้วโอ้โหวิน3ไหนวะ Jorgamo buying a judge down to 0 makes me feel as if he's probably going to play a ขาด lot เม็ด of หนึ่ง judges. มันต้องไปเก็บเอา I think so. Yeah. Things we love to see. Well, เหมือนจะไม่ได้ไปเก็บด้วยครับคอม potentially can turn that. อุ้ยห้องน้ำแรงๆโอ้โห He keeps him เข้าไป at จู the บ doorway. มัง Can't กร get อีกแล้ว through. He falls off from this. แม่ง First เอามัง blood กรมาหยุด drawn ยั้ง instantaneous. That's Jing gone. Lots of that burst is now removed. เสียน้องจริงไวๆเลยครับอย่างนี้ EG จะได้เป็นคนคุมเกมนะในแมปนี้ครับไอ้ทัมมิ่งโอ้โหทัมมิ่งดิวมอนเกือบไปเกือบได้Late usage of the trap will go through. Focus their efforts now onto short. Hold up. Beautiful stun. Let's try and set Forsaken in motion, but let's come through to a kill. Jorgamo's movement is actually a treat to watch at the moment. Still holding a little วางยากมากนะ now starting to carve away. เฮ้ยไม่รู้เฮ้ยฟาร์เคนเดินมาลักไก่เรียบร้อยดิอุ้ย Demon One Forsaken and Mindfreak trying to break the back line. หมด Critical kill. Taking away Boostio opens up this map. โดนลักไก่ไปดิมัวแต่ยิงเล่นในเจ้ากิโม่ Yes, the Vandal fell into the hands of Ethan here, but this is a lot to ask. He's gonna play ahead of the volley. โอ้โหแม่งแทงโมลี่ออกมาดาไว Flash follow up. And now วาร์ปไหมวาร์ปเหอะวาร์ปแล้ว Not very much. They've taken the TP. They want out of there. No smoke though, and no molly for Mindfreak. It's only a stinger though. I mean, that snake line วางข้างนอกฮะ should land. อุ้ยโดนว่ะ Just outside the orb though. Have to tank a little bit more damage there. Flash to play for Ethan. Could try and maybe allow Com a chance to close the gap, but look at the creep coming in as well from Mindfreak. Slowly working around by CT. That's a very favorable fight for him. มาฟิกเปลี่ยนเป้าอีกแล้ว Flash. โอ้แม่งเฮียโดนเฟกแฟด allowing Com the angle. But something still standing. Remember what he was doing on that last map. Remember, this man is a straight up killer. Oh, but he ain't got it now.
แม่งเฟกแฟดสวยมากเลยอะไมฟิกโดนเลยว่ะ The fake flash is just beautiful. Icom still lands pretty much every shot. แต่ไมฟิกเปลี่ยนเป้าอีกแล้วฮะมาเป็นเป้าสี่เหลี่ยมใหญ่ดอท3ยังหาความมั่นใจไม่ได้ครับไมฟิก After that one. But a beautiful round from start to finish by Ethan. สวยมากอะคือมันแพ้เห็นนะตำแหน่งอะ To give EG the bonus conversion here on Bind. Operator in hand for Demon 1 as well. Quick to it. เฮ้ยกลายเป็นมาซื้อวิน Full buy and วิน the นี้ ult is อ๋อ very ถูกแล้ว close ถูก here แล้ว too. ซื้อวิน4นี่ว่ะ Plenty on the cusp. We'll find members here. Same sort of attempt here with the stun and the flash. TP up. อุ้ยอันตีอะไรวะเนี่ย Pistol round. Oh, Forsaken's He's got the ult. Yeah, you can. อุ้ยมันก็เดินหาเจอไวเปอร์อยู่นี่เพื่อนไวเปอร์อยู่นี่เพื่อนอุ้ยเชียร์โดนด้วยอ่ะอยู่ในทูบนั่นน่ะ Come clearing, but Ethan still with a chance to do some damage. Great trade and a great follow-up. The two remainders in a lot of trouble here, but Jordo's gone a little ahead. Now, it looks like Mind Freak's keeping a little bit of a watch towards this. Demon 1's not all that invested just yet. A kill. He's got the paint shells and the showstopper online here. ไมฟิกยังคมอยู่เซฟแล้วครับผมมาแล้ววินแรกไม่ช้า PaperX will find themselves. เชื่อแบบว่าคือไอคอมอ่ะมันอยู่ในทูบเว้ยแต่น้องจริงยิงจนโดนหัวคือมุมมันรอดเห็นแต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นยากมากแต่ว่าโดนว่ะ Forsaken doing wonders there. Soon as that Viper pit came up, it was just มุมนั้นขนาดตั้งใจสแปมยังยากเลยนะเว้ยทุกคนแต่อันนี้คือมองก็ไม่เห็นมีเพื่อนติ๊กให้อย่างเดียวแล้วยิงเข้าไปอ่ะเชื่อมันโดนอ่ะ almost tailor-made to catch him off guard. He's going to have to find a way to handle this because we saw it in the pistol, we've seen it lend back to here. Now obviously that's with the supplementing bullets coming in and everything else. เนี่ยโดนเฉยเลยอะเชี่ยอะไรวะนะ Yeah, it's tough as well because Com doesn't want to completely disengage here and allow the pit to fall, but he's in a spot here where it's very easy to wallbang. I mean, the only real spot there behind default where it's kind of reinforced, but even then it's risky. Not many options. Still with a purchase, but you're going to see some pieces missing. เฮ้ยแต่ไมฟิกเป้าจุดยิงอยู่4คิวครับท็อปแฟกอยู่ในช่วงต้นเกมเป้าจุดจุดใหญ่ตาไม่จับใช่ไหมเอาจุดบึ้มไมฟิกบอกจุดบึ้มไปเลย But the pressure once again, I'm looking at this B site, they are going to be tested time and time again here. PaperX making no subtleties of this. Team one off the showstopper, found himself a kill. Heavy things here, going to follow up the Trailblazer. จะเบรกยังไงครับ2คนโอ้ไม่โดนว่ะเชี่ยคอมแม่งรอดไปเฮ้ยRPG จากกัมพูชามาจากข้างหลังโอ้โหดาไว้เอาตัวรอดโอ้โหเยอะแยะยั่วเยี้ยไปหมดยากไปครับแม่งเยอะแยะยั่วเยี้ยไปหมดเลยครับผมวิ่งกันมาเป็นมุดเลยฮะเต็มไปหมด Across the board. โอ้ยพ่อพอแล้วครับ Happy to take these scrappy engagements, go blow for blow with เปิดมาไม่สวยเท่าไหร่ครับโดนเป็น 4-1 time out here with a 4-1 scoreline. PaperX going to be left scratching their heads. Funds already starting to dwindle. Ultimates, yes, but haven't found much success yet outside of creating opening engagements, and even then they're not really converting that towards rounds. No. It was quite interesting, an interview with Potter prior to this when discussing facing the likes of PaperX and kind of discussing the ability to have to be fully committed to this. Any indecision, they'll win. Anytime you second guess, you hesitate, there is a chance PaperX, they will close that gap, they'll win that fight, they'll play to the pace they always will do. So interesting to see that EG have changed a little bit of the tempo towards this, maybe more willing to brawl as if that's the conclusion they've come to, then fair enough. But this does mean these games will be high octane throughout. I don't think we can stress that enough. And I think for PaperX, we're going to have to discuss what the buy is going to be looking like into this round. And for the rest of this game, yeah. Do they fully commit towards this? I mean, Devi's in a spot to maybe throw a rifle in here. You see him quite often buy down to 700-800 credits, even on save rounds. But, yeah, I was going to say, if Mind Freak keeps the Sheriff, he swapped out to a Stinger, they are forcing.
อุ้ยเป็นการฟอร์สมาเลยนะ They've got ult. Maybe a ฟอ little ร์ส set จาก piece in Paper mind Lake they ครับ want to bring through. 2 สติงเจอร์เกาะครึ่ง With the ults they have, I don't mind it so much, but again, I เอา don't จริง think เหรอ any อาจ frames จะ can เพ be ราะว่า more มี applicable 3 อันติ than ครับ high เลย risk คิดว่า high น่าจะ reward. ชนะได้นะ They need a bit of น่า this จะ to ชนะ work ได้ out, ครับมี otherwise อันติ it's 5-1. Rolling Wasted Thunder your มี ult, โชว์ your สต็อป money's เปอ in ร์ the bin. มีสติกเกอร์ It's the trademark of PaperX. เป็นไปได้ครับวินนี้ And a big adjust here. 4 players stacked towards A for EG. Com will hear the boom bot. Curious of what information he's relaying. You can already see Boostio headed back across. I mean, he can sort of just play in spawn if they have something อุ้ยดัน incorporated around the orbital. อ้าวแม่งดันมาเจอตอหน้าอย่างเงี้ย I thought Jordan was going. Yeah, I know. I'm just like, wait, is he actually pushing this one? The flash turn, Demon 1 back to it. The paint shell, look at the damage that could have done. แม่งปาระเบิดสวนไปดาวไวกับสปอร์ตเกนเจ็บเลยครับผม Sat in the corner. โอ้โหไม่พลาดครับดิมอนวัน That's his chance to escape. เอา They've ฟอร์ตเก done นไป serious ก่อน damage. Forsaken now. Left in pieces. ฟอร์ตเกนไม่ได้วาร์ปเลยครับ The opportunity closed in this round. Where do they pivot to? They don't have the smokes left now. They haven't achieved anything on the back of the window created of Mind Freak smokes being อุ้ย invested. แฟดไม่เจอเฮ้ยแต่จอกิโม Here, Jorgamo, get out of it. โอ้โห Cleared. ตายนะ Fantastic from something. Next in line, Ethan. This is when the ults become โอ้โห critical key. โอปิทัลสไตร์ Flash comes in, but the ult gets popped. That shot. โอ้ยเย็นน้องจริงอะพีจีไม่โดนเป็นครั้งแรกในชีวิต โอ้ยบูติโอไม่เก่งเกิน With it, Mind Freak now next. เชี่ยพีจีสิงคโปร์ไม่ทำงาน Best to flash. Great โอ้ย work. เทรดมาสวย 10 seconds though. They got to get it done now. Plant gonna come down, and My Demon 1 is watching. Eyes trained on this. Mind Freak looking for a fair fight, and there's not much fair about this 1v2. A molly to play, and a shot ๆอุ้ย missed. A quick slip out คือ though. ความหนีไม่ได้อีก Mind Freak gets to reposition. Still not certain about Com. 8 bullets. Has to find an opening headshot potentially. He's trying to play a little ahead here. A little bit of a gap to play with, not much, and that gap has been closed. He had to try and try as he ฝั่งนู้นมัน might. เล่นดี EG เกินไป playing ว่ะ in unison. A nice attempt from มันเล่นดี PaperX, เกินว่ะยาก but ว่ะ it wasn't enough to keep control of the map. I mean, it's just heartbreaking that Com still at this stage of the round has 2 snake bites to force him out of the corner. Beautiful stuff. Boostio's first shot. Yeah. I mean, this ชนะน่าจะได้ประมาณ 80-90 ล้านบาทครับผม มันมีหลายเงินครับทุกคนการแข่งขันอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินรางวัลมันส่วนเดียวครับผม That was a force up. That was, I think, what, 2 of the ults, Showstopper there and Rolling Thunder, right? I mean, we have investment again as well, but Divine and Jing have brought down to 300 to 2. It just feels a little desperate right now. แต่ทุกทีมที่เข้าร่วมยังไงได้30ล้านบวกๆอยู่แล้วครับทุกทีมครับผม Very uncomfortable viewing if they don't find น่าจะได้ประมาณ30ล้านบวกๆเกือบ50ล้านทุก See ทีม the อยู่แล้วครับ pressure starting to be building towards the side. 4 players stacked in for EG though. Jorgamo denied on the first try. Jing gonna pick up the mantle. Com though just stunning in his work. Jing with another essential trade. Gonna keep some safety on the site to maybe facilitate the plot. Maybe not. Denied this time by Boostio. Pausing for thought as Ethan can now come back around. Something's in danger. He's solo. มันมีหลายเงินครับแต่ว่าพี่บอกไม่ได้มันเป็นความลับครับผมคือพี่บอกหมดไม่ได้แต่ว่ามันมีหลายเงินครับมันมีหลายเงินเงินรางวัลแค่ส่วนเดียวครับส่วนจริงๆส่วนน้อยด้วยที่ผ่านมาเงินรางวัลคือแทบไม่ได้หวังกันเลยครับแต่เงินส่วนอื่นมันเยอะมากมันเยอะจริงๆครับ Who moves first? Trying to isolate towards Ethan, but Demon 1's got him. Catching that cross, and now Jing with it all to do. Oh, he's found the first, but the follow-up. โอ้ดิบอนยิงไม่พลาดเลยว่ะ The Demon 1 puts him down. PaperX unable to strike back on the board. หลักๆที่บอกได้อะที่ทุกคนที่ประชาชนรู้อะคือ2เงินแน่ๆแล้วก็คือเงินสกินกับเงินรางวัลใช่ไหมเงินรางวัลเนี่ยก็คือ$1 ล้านใช่ไหมครับเงินสกินถ้าเทียบจากปีล่าสุดเนี่ยคือทุกปีอะมันจะขึ้นอยู่แล้วแต่ปีล่าสุดเนี่ยได้ทีละ47ล้านมั้งประมาณ47ล้านก็เท่ากับว่าเงินรางวัล35ล้านเงินสกิน47ล้านก็82ล้านแล้วป่ะ72ล้านหรือ82ล้านเนี่ยนั่นแหละคือนี่แค่2ค่านะครับผมมันยังมีอีกนะครับมันยังมีอีกแบบว่าอีกหลายก้อนครับผมอีกหลายก้อนครับ Trying to build that ult back up. Did well for them before. They're being cornered in. The reaggress EG
Looking like they want to get โอ้ into โห things as น้องจริง well. จะไปเด็ดมา1 A 1-for-1 trade. Boostio lost and โอ้โห my เจ้าคิโม God, แม่ง Forsaken's ไว gone ว่ะ down มันเลย as ขึ้น well. ไป Jorgamo's just unleashing โอ้ fury. Look at the โอ้ damage มันจะเอา something ไปอีก He just keeps peeking. แต่ EG คอม Zero respect, pure confidence. ไอคอมรู้ครับว่าไมฟิกอยู่ตรงนี้ครับ Smoke's dropped, as is Mind Freak Divine. เชี่ยโดนนวดเลยว่ะทุกคน There's nowhere that feels safe. เชี่ยแล้ว 7-1 เนี่ย A chance at a plant maybe. 48 seconds. How much can one man do? He would love a kill here. Creeping closer and closer. Oh dear. Oh dear. Noted here. 30 seconds left. โหยากอ่ะดูจีดิมันไม่ได้เล่นท่าเหมือนช่วงแบบแรกแบบแมปแรกกับแมป2ช่วงต้นเกมนะมันน่าจะโดนแม่บ่นแล้วครับผมคือมันจะห้าวกว่านี้ครับนี่มันเล่นเนียบมากเลยนะ It's a gamble at this point. The Flash, yes, he now knows there's someone in shower, but he's not going to let this. คือมันเล่นไม่ประมาทเลยครับดูดิ This is just excruciating for Divide. He can't find these kills, and EG slip into absolute discipline as PRX slipping into despair at 1 round to ได้ไงไหมได้เงินทุกทีมครับก็ตามนั้นเลย Crunching showers here. Utility comes flooding through. เงินสกินน่ะที่ปีล่าสุดได้47 ล้านอ่ะคือได้ทุกทีมในแฟรนไชส์ครับได้10ทีมเลยทุกทีมที่เข้าร่วมในแฟรนไชส์ได้อยู่แล้วอันนี้เงินสกินอ่ะ47 ล้านทุกทีมแต่ว่าเงินอื่นๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลำดับที่ทำได้ครับแต่ขั้นต่ำคือเงินสกินทุกทีมอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นที่ถึงบอกไงว่าซื้อไปเถอะสกินแชมเปี้ยนอ่ะแบบชอบไม่ชอบแต่ว่าถ้าเรารักในValorantรักในการแข่งขันอีสปอร์ตชอบบรรยากาศแบบนี้ซื้อไปเถอะครับไม่ว่าสกินมันจะออกมาไงซื้อไปเลยแชมเปี้ยนอ่ะสกินอื่นไม่ซื้อไม่เป็นไรซื้อแชมเปี้ยนเพราะว่ามันก็เหมือนสนับสนุนนักแข่งสนับสนุนสังกัดแบบเงินมันก็ไปเข้าพวกทีมที่แข่งอยู่เนี่ย Want to find for Forsaken and Jing, sure, but เงินสกินเข้าสังกัดครับแล้วสังกัดก็แบ่งนักกีฬาส่วนมากก็จะแบ่งแล้วแต่ว่าดีลกันไว้ยังไงครับผมก็จะมีทั้ง70-30 60-40 50-50 บางทีก็80-20 แล้วแต่ว่าเขาดีลกันยังไงขึ้นอยู่กับเงินเดือนนักกีฬาด้วยเงินอัดฉีดเขาก็จะแบบตกลงกันว่าสรุปแล้วเงินสกินจะแบ่งยังไงครับผมแต่X10ไม่เข้านักแข่งมีทีมเดียวบนโลกแหละครับผมสังกัดนี้สังกัดเดียวบนโลกแหละครับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ Valorant นะครับผมที่0-100%นะครับมันมีทีมเดียวบนโลกครับผมทั้งโลกเขาไม่ทำครับน้องI don't know if they've got a pocket piece built around this. We maybe try and get Jing into a position here to find a kill for Stinger. You know, I mean, you know. เซอร์เซียยังไม่ทำเลยครับน้องเซอร์เซียยังแบ่งครับ70-30ตกลงยังไงตามนั้นครับคำพูดไหนคำพูดนั้นมันมีอันเดียวครับไอ้ X10 น่ะไอ้นั่นน่ะประเทศทีมเดียวบนโลกเนี้ยI mean, he wasn't expecting somebody to be drifting back up this way. They're sticking around. They're willing to disrespect the utility and re-clear. The only surprise is Jing is going to close enough towards Jorgamow, and this 1v1 has been going. Generally, Jorgamow's change in the fight. วินอีโคแล้วไงมาสิ Taking over the site มาได้วินแบบว่าวินเสียเปรียบวินโมเมนตัมดึงโมเมนตัมกลับมาโอ้โหไมฟิกไม่ได้ระวังเฮเว่น 3v4 now for EG. ต้องได้วินนี้วินกระชากโมเมนตัมครับวินกระชากโมเมนตัมมันไกลไปยิงไม่ได้วะมาแล้วกระชากโมเมนตัมทิฟตี้ Adjust off the back of some wondrous work coming in towards Lamps, clearing on through. Beautiful, outdoing Jorgamow, forcing him away. A lifeline here, Mike. Definitely a lifeline. A very slow approach here. With a lesser purchase will net them the first round since round 4. But not necessarily feeling the heat in that regard. เสียงตัวละครเสียงยูรูพูดเหรอ The ultimate here, just missing one for a full deck. Ethan one away from the Seekers already. The pit invested here. Shut down towards B long. PRX testing the waters.
Steven's anyone willing to take the bait towards showers? Not the case. Ethan sees nothing. Obviously, going to note the shots, but that's about it. Now they've got to try and figure out where this PaperX side is going, and it's cautious and it's slower. This is very uncharacteristic for PaperX, obviously. So, do they dare challenge towards the pit? Surely not. Who's next? Forsaken. Looking to pave the way here. A D1 spotted a junk P. Trailblazer will come through. How long is he standing on this man? He does have... Oh! โอ้โหมาได้กันมารอเลยเว้ย TP on the TP. Forsaken gets it right. That's the side counter. The ults right on top of each other, going to deny the plant, going to come. เอามั่วแล้วโดน With his life if he has to. They want to get that plant down. Backline though going to be tested by Com as well. Oh, paint chopper. เต็ม Oh my god, this is เต็ม ridiculous. ตัวแบบตัวแตกตัวระเบิด They pause for a second. Is there a plant? Can Com deny this? ข้างหลังครับสำคัญครับตำแหน่งไมฟรีครับสำคัญครับทุกคน Something with a missed shot. My freeze. ไมฟรีได้ Secured. The gap is getting close though. Divine now on the swing. He's got one out. มาแล้วโมเมนตัม Holding on to this PaperX, barely making it out of that. I mean, clinging to ได้เฮ life บ้างเลย right เว้ย now, putting everything on the line. These last 2 rounds. Yeah, just to get another 2 on the board. ไม่โดนกระชากวินโมเมนตัมมาครับไม่ง่าย Come on. I mean, it's so well crafted. นี่มารอแล้วมารออยู่แล้ว No, there really wasn't. I guess those 3 rounds were enough, right? EG have felt the pressure. No อย่าลืมแม่ยังไม่พอสแม่พอสวินดีแน่เลยว่ะ Any more rounds to run into this? แม่บอกว่าขอ 93 They've broken the money. ชัดเลย Indeed, we talked about coming into that. They were ชัด one เลย away แม่ from บอก Seekers. 93 ลูก A full deck in terms of the ultimates. Everything is เอ้า thrown into ไม่มี that หน้า round. แม่บรรยากาศลูกให้ดูหน่อยหรอแม่นึกว่าจะให้ดูหน้าเมื่อกี้ I'm looking at Boostio, who's going to be lacking. Tom might struggle. Obviously, Jorgamo down on the stinger. He's been same with the judge, but still, this is far from ideal. แต่มันเป็นการพอสที่เมื่อกี้ EG ผมเห็นตังค์ไม่เยอะนะครับจนอยู่นะน่าจะพอสคุยถึงครึ่งนี้ให้จบเลยครับคือ2วินสุดท้ายว่าให้ลูกวินนี้ทำอะไรลูกถัดไปวินถัดไปให้ลูกทำอะไรอะ I mean, if they somehow come back to a 7-5 half here, it just defies logic how they fought back in. The grit and determination to be able to do this would be wild. นี่ครับ EG ไม่มีตังค์เลยปะ No ults to depend on. ไม่ค่อยมีตังค์ครับ Seekers, couple away from Rolling Thunder, but that's neither here nor there. Can they keep isolating these fights? เป็นฮีโร่บาย2คนครับผมแวนดอลเกาะ เป็นบูสติโอจอกิโม Say, typical utility investment. แล้วส่งจอกิโมที่มีแวนดอลมาสู้ห้องน้ำเอาน้องจริงไปได้ปืนอีกกระบอกนึงเชี่ยแล้วมันมีปืน3 กระบอก A nice little upgrade. I'm getting curious. Does he catch any of the audio cues or note any of the players? Something will be leaning back here. เป็นการปล่อยรีเทคบีครับปล่อยคอม He's เล่ in น trouble though because they've taken towards long here from Sagan. แล้วคอมกระโดดลงมาโอ้โหแฟดโดนตัวเองเฮียโคตรขึ้น Buys him a little bit of time. น้องเจสันแฟดโดนตัวเองไม่งั้นแม่งตายแล้วโอ้โหแล้วฮีโร่บายมันเอาไป2 ตัว Nice shot, but something's got the trade. A 3v4. Keep in mind the weaponry, the flash to a device, something with a full kit here. He can be critical. He could change this game. But แฟดให้หน่อย he's watching this. The flash through. โอ้โหการคุยสื่อสารกันระหว่างซัมติงกับดาวายครับแต่ว่าข้างหลังโอ้โหแม่งมาเลยไอ้บูติโอมันมาข้างหลัง Potentially caught the punish. And now Mind Freak in the 1v2. ไม่ฟิกเลย13 What's he meant to do with this? Can he find Demon 1? Can he get the clean kill? He's trying to creep a little closer. Look for anything. Anyone to get โอ้ 80% พอสของคุณแม่ขนาดแม่งปืนไม่ครบมันยังชนะเลยที่แม่พอสมาแบบว่าพอสเมื่อไหร่มีวินตลอด When they basically had nothing to bring in here. โดนทุกแมปครับเป็นเล็กแม่พอสปุ๊บโดนพอสปุ๊บโดน To find an 8th. Give PaperX to Rolling Thunder, the Seekers for round 12 here. นี่คือ 100% พอสวินจากคุณแม่ตั้งแต่แมปแรกจนตอนเนี้ยยังไม่พลาดเลยนะครับพอสปุ๊บมาเลยครับวินอะ What's the options now?
And it looks like a pace change actually from EG. Straight down B long, but Jing's going to take maybe the space. He's going to surely hear this. Wait, อุยดันสี่แม่สั่งมานี่ไงผมบอกแม่สั่งมาคือสั่งมาแล้ว2 วิสุดท้ายให้ทำอะไรอ่ะแม่บอกดันบีลองเลยลูก4 ตัว I mean, the wild thing is, it's one of the few times you see PaperX in some semblance of a default. โอ้โหแล้วมันตัดไป2 Able to isolate a couple of players on the extremity here, but elsewhere, Mindfreak gonna get an opportunity to find some space on A. Com has just been playing contact towards spawn. So this is the plan all along for EG. ทุกครั้งที่แม่พอสอ่ะมันจะเกิดวินพิเศษจากทาง EG เว้ยคือถ้าแม่ไม่เบรกอ่ะไม่พอสอ่ะ EG จะไม่ค่อยสั่งแผนพิเศษเท่าไหร่เว้ยแต่ทุกครั้งที่พอสคือคุณแม่เขาจะแบบให้แผนมาว่าเอ้ยมึงทำอันนี้นะในวินเนี้ยราวต่อไปมึงทำอันนี้นะแล้วการเล่นของ EG ไม่จะแตกต่างจากปกติแบบชัดเจนเลยhandling this round near on perfectly and something it ain't happening. EG on the adjustment here, pumping those breaks right back at a 9-3. And it's such a beautiful read. Even after this, they find the opening 2 kills, they sit in spawn, they're happy to just concede the entire map and play towards their strength. โอ้ดาวไววิ่งมาแบบกะมาช่วยเพื่อนครับ So well done and a มาช่วยเพื่อนดูบีลองหายเลยงง firmly in control of คือเล่นมา11 วินมันไม่เคยดันมาตรงนี้ครับดาวไวเลยไม่ได้ระวังวินที่12แม่งถึงนี่เลย But for now a treat as we hand down to Tens and GB 93ครับถ้าเคิร์ดจะติดต้องไปที่97โอ้ยแล้วเทนอยู่ที่การด้วยครับ We do. Hey buddy, how you doing? You feeling good? I'm feeling really good. Crowd's amazing. The matches are really fun to watch. Hope everyone else is enjoying it. Let's make some noise. ขอเสียงหน่อยครับเขา It's great, right? Here, check this out. You can do like so long as you say something with confidence, right? Guys, can I get a yeehaw? Yeehaw! All you gotta do is just say it with confidence. So you try. Go ahead. Think of something. What? Lemons. All right, everyone, say lemons in 3, 2, 1. See, you just got to be confident, Tens. That's what it boils down to. Hey, I'm going to get your thoughts real fast on this matchup. It's looking good for EG, but PaperX have been known to bring it back in the past. Where are you thinking? Where are the chips going to fall at the end of this map? So it's definitely looking like EG is going to take this map. PaperX cooking up a really interesting comp. Respect to the Yoru. I love that. But yeah, it's looking grim at the moment, but I could definitely see PaperX surprising EG with certain like set plays that they might have cooking up in the lab. So definitely have to stay tuned and we'll see something. Yeah, no, I have no doubt about it. Now, obviously, you know, prolific player in your own right, obviously wanting to have these opportunities yourself as well. Curious to know what's the future for Tens next season? Future for Tens next season? I'll just play games. He just plays video games, baby. That's what it's all about right here. Give it up for the legendary Tens. ตำนานเทนส์ครับผม Appreciate you, brother. See, look at ตำนาน that. It's not that hard, right? ก็2 คำถามหลักๆครับที่พี่กรณ์ถามคือถามถึงเกมนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับเปเปอร์เล็กเทนก็บอกว่าดูเหมือนแบบนี้จะโดน EG น่าจะเอาไปครับแต่ว่าเทนก็ชอบนะที่มีการพลิกเซอร์ไพรส์จากเปเปอร์เล็กครับโดยเฉพาะโยรุก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ดูสนุกดีครับแต่ว่าแล้วก็คำถามต่อไปก็คือพี่ก็ถามว่าอนาคตของเทนเป็นยังไงครับเทนบอกว่าอนาคตของเทนก็เล่นเกมครับผมก็ตามนั้นครับเทนบอกปีหน้าเล่นเกมครับอนาคต Do we see any form of aggression, any proactivity across the map? ทำไมต้องบุกก่อนตลอดครับเปเปอร์เล็กโดดเด่นในการบุกครับเป็นทีมที่โดดเด่นในการบุกครับบุก 60% ตั้งรับ 40% ครับผมเขาก็เลยเลือกเล่นในฝั่งที่ตัวเองถนัดก่อนแต่พอมันไม่ตามแผนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตั้งรับไม่ได้ครับเปเปอร์เล็กก็ตั้งรับไว้ให้ดูหลายๆแมปให้เห็นเหมือนกันในการคัมแบ็กจากฝั่งตั้งรับครับ Trap set up early, just the other side of the Viper wall on shore, and looks as if EG might drift towards the B site. Okay, so it's Divide and Forsaken. Divide deciding against falling to what happened to Ethan essentially. Trying to sit a little deeper. Make them work for this. Flash to stall, rotations on the way. 3 players trying to come on over. อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยยิงหมาไปโดนคนข้างหลังตา The com does get the trade, but no follow-up. They've noted that no one else has come out. มันยิงทะลุสโมกมาเอาโฟร์เดเคนคืนไอ้มัน2 ตัวที่ตายกันแบบวอท So already Mindfreak looking to rotate elsewhere. 40 seconds left, so plenty of time for EG to recover the situation. 4 ตัวของ EG ครับ
โอ้เสียไปก่อนน้องจริง2ตัวคมๆเหมือนกันไอ้เจ้ามาสิแล้วเป็นไปได้โพกไงมีภาพอยู่ต้องไปที่97ก่อนต้องไปที่97ก่อนรับรองติดคี Similar to the same round we saw from Evil Geniuses here in the first half. Able to create a little bit of pressure on ไม่พลาดครับน้องจริง4 นัดเข้าหมดครับตึบDivine and Jing will combine. Set up here with 2 towards showers. The smoke will go down. 97คือสูตรติดครับใช่ Clone sent through. เพราะถ้ามันจะไป97ได้มันต้องชนะโพกชนะโบนัสและชนะวินปืน1 ครั้งครับนี่ไงไปสิ Fatality on the push through. Fantastic. But now Boostio and Comp trying to do a little bit of something, but I mean, Comp's that's a lot to do with the classic. But maybe Boostio with the Sheriff could get another down. I don't know. They've got the spike back, like defended. They've got it to hand. I don't think Boostio's going to get much more play on this. You want to try and remove another rifle. พยายามตัดปืนให้ได้อีกกระบอกหนึ่งครับบูสติโอยังไม่ยอมตายง่ายๆครับแต่ซัมติงก็หาตำแหน่งเรื่อยๆนะจัมยังไม่ได้ฮะยังยากไปฮะโอ้มันเอาไปอีกแล้วครับ3 กระบอกไอ้เหี้ยมันเก่งมาจากไหนเนี่ยมันตัดไปคนเดียว3Where there's the storm, gets him out of danger, and the scoreline's not looking so bad anymore. เล่นโบนัสไหมมีแค่2 ปืน Almost want to see the bonus เหมือนจะเล่นครับ2 ปืนไม่เป็นไรครับแต่เป็นโบนัสที่กากมากนะปืนอะด้วยความที่โดนตัดไป3ครับมันจะเป็นโบนัสราวที่ปืนกากมากแล้วถ้าไม่ได้วินนี้สูตรมันจะไม่ติดนะโอ้โหYeah, it does make it concerning. เหมือนต้องลดเสียงไมค์ทำไมระเบิด The reliance on converting this bonus. อุ้ยแวนดอลซื้อมาเลยว่ะฟอร์เซคันฮีโร่บายครับตังค์เหลือ100 เดียวด้วยความที่ปืนมันกากเกินครับฟอร์เซคันบอกกูกดก็ได้ Be careful. It's a tentative start, caution being shown. Yes, an investment of 2 players here. Flash ain't gonna really dissuade too much. Actually gonna lean forward. Judge ready. Sides again sticking around too long. ดาไวก็ฮีโร่บายนี่ว่าดาไวซื้อเหมือนกันเว้ยแต่200แต่เป็นฮีโร่บายแบบสเปคเกาะเต็มเนี่ยฮีโร่บาย2 คนครับวินนี้โอ้โหแล้วเสียฮีโร่ไปแล้ว1 ตัวจิ๊บหายไปเก็บแวนดอลก่อนไหมเร็วได้แวนดอลมาแล้วได้แวนดอลมาแล้วพยายามจะกดสูตรให้ติดฮะโดยการซื้อครับผมแต่ว่าเสียไปก่อน1 คน Molly gonna go through Mind Freak, hoping that's gonna dissuade them a little, make him a touch uncomfortable, and gives him aมา Boostio gone at a 4v4. Jing on the back line. มาจากข้างหลังครับถ่วงเวลาให้น้องจริง Mind Freak again, he can't do it again. จากนิโมไม่พลาดครับเอาไม้ฟีไป Now they're looking for the plant. Do they try and close the gap now? Chocomo trying to get ahead though, getting aggressive, and EG just clean เรียบร้อย house. เลย Double digits. สูตรไม่ติดแล้วถ้าสูตรไม่ติดมันจะคัมแบ็กยากมากครับซึ่งโอกาสมันน้อยครับผม Still a bit of a gap for PaperX to try and close. อีลอนมัส Where's that from? ใช่ปะเนี่ย ตัวจริงเหรอ เฮ้ยแล้วคนดูโห Must be nice. ไอ้เหี้ยคนดูโหอีลอนมัสไอสัตว์ทวิตเตอร์กูเปลี่ยนชื่อเป็น X ทำไมนะมึงปิดการมองเห็นให้พวกกูเติมตังค์อีลอนโดนกระทืบแน่หรอคนดูแบบโหใส่เลยอ่ะมึงเปลี่ยนชื่อทวิตเตอร์นกฟ้ากูเหรอประมาณนั้นแหละคนดูอ่ะเอานกฟ้ากูคืนมา I can't quite tell what they're saying, but no, I can't hear it through my headphones. No, thank God. Don't find a crowd. I need more side. แต่อีลอนมัสมาดูว่ะเย็ดแน่
เชี่ยลงทุน Valorant ไหมครับอีลอนจะเอาผมไปเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทเทสลารุ่น Valorant น่ะมีไหมลายสกิน Valorant There was a little bit of a glimpse behind that. Saw the TP. ผมทำให้ฟรีครับผม But you can see that this isn't being fully accepted. เชี่ยเล่น Valorant บนเทสลาชัดละเล่น Valorant บนเทสลาแน่นอนใช้พวงมาลัยยิงปืนเชี่ยมาปีหน้าแหละความลับถูกเปิดเผยValorant Before committing to the TP, but something hasn't budged. Neither has Jing. Rolling They've got the rifles. They've got rifles. They've got ults, and now they've got a couple of challenges heading มีการโยนลูกมาดูก่อนว่ามีคนหรือเปล่าแล้วจะมาที่ A ครับ EG เสียโฟร์จะขึ้นไปอีกแล้วนะโอ้โหดูมันหลอกดิหัวทิ่มเบย์ไปเล่นหัวทิ่มครับผมไม่มีใครอยู่ B แล้วโอ้ไซเคลียร์ครับเข้ามาวางเลยยังมีการทิ้งดีมอนวันเฮ้ยโอ้จะแคนเซิลวางไม่ถึงฝั่งฝัน11 ก่อนแล้วฮะ I mean, it can't get sent any later. That was as late as they could leave it. EG play the timing perfectly here to have 2 chances to plant the spike, but it doesn't even matter. EG find everything they need. Oh, that's a prime gaming flawless. ไม่เดินไปแท็บหัวดาไวเฉย Put EG on 11. Let's go. Good. PRX back down to. โอ้คัมแบ็กโคตรยากเลยฮะถ้าจะคัมแบ็กกัน 11-5 เนี่ย SMG's a couple of sheriffs. โคตรยากเลยว่ะเพราะว่าถ้าสูตรไม่ติดใช่ไหมครับทุกคนมันจะยากเพราะว่าคือฝั่งนู้นอ่ะมันก็จะมีตังค์แล้วเราไม่ติดคอมโบเท่ากับว่าวินที่มันจะได้ฟรีอ่ะที่มันจะอีโคอ่ะมันจะไม่มีเว้ยเนี่ยมันจะมีปืนทุกราวครับฝั่งนู้นอ่ะผมเลยบอกว่าถ้าจะคัมแบ็กมันต้องกดสูตรให้ติดพอไม่ติดเนี่ยมันจะต้องแบบเบ่งกล้ามสุดตัวเพื่อจะคัมแบ็กอะมันยากมากครับ PRX unable to springboard forward. Not gonna happen now. EG looking for their 12th, looking to get onto that map point. They want this, and they're เรียบ gonna ร้อยครับ get แมตช์พอยต์ครับน่าจะต้องไปดูกันที่แมตช์หน้า to get them on the verge of taking the lead here. Back to back to find EG on map point. They have just elevated in the last few rounds. นานอยู่ Looking to แต่ continue those ปืน same เปเปอร์เล็ก sort ไม่ of มีจะ trends สวน we saw on Split, but they're happy to get aggressive. Just look for an engagement and commit to it. And you mentioned that commitment earlier on. EG are doubling down. We're starting to see that come through here. Again, PRX do have a buy. They've got some key ultimates. This could be huge for them. A chance to deny, a chance to hold on. Maybe build back, who knows? But EG relentless. Look at this pace. กัมพูชาต้ม He wants the next. กัมพูชามันแรงขึ้นมาโอ้โหเสียบอลได้แค่บิกแล้วดูมันดูไอ้จองกิมูครับดูไอ้จองกิมูโอ้โหมันเดินตามโอ้ Unbelievable performance. And now it's all on Jing, and it's not going to happen. เรียบร้อยครับไปกันต่อที่แมป4EG จะขึ้นไปต่อขึ้นนำไปก่อนครับ2-1 An outrageous performance from Evil Geniuses. อ้าวเพลงไม่ขึ้น Absolute destruction. มาแล้ว We come back out with a curveball, but it gets shut down, Lauren. I gotta say, with that performance, EG looking pretty poised right now. Hey, look. To potentially drive this one home. They've just taken the lead. I'm not writing it off yet. PRX still have a huge opportunity going forward. This is everything we wanted from a grand final. Do not go away. แต่ว่ามาดูสถานการณ์ประเทศของเรากันบ้างครับผมเปเปอร์เล็ก1 ล้าน 1 แต้มแจกแต้มให้กับ EG 95 คนนะ400มนุษย์เงินเดือนแจกอีกแล้วมนุษย์เงินเดือนกระจายรายได้คืนครับให้กับคนรวยกระจายรายได้คืนนะดู 250,000 แต้มตรงนี้ฮะมี150,000ลงมาด้วยนะมีนอนแมทชิง
Save big with my plan starting ชื่ออ่านยังไงเอ่ย when you bring your own phones. Guaranteed for 3 years. It's your Verizon. NEG โอเคโอ้ YouTube เรา80%กว่าบอกว่าPRXจะชนะนะผมเชื่อมั่นสุดๆนะไปดูกันต่อที่แมตช์หน้าครับเป็นแมปโลตัสชิบหายแล้วไป 2-1 ที่ EG แล้วอย่างนี้โอ้โหแบบล่าสุดไอตัวที่มันไม่เอามันกลับมาอีกแล้วครับไอโจกิโมจากบอททอมแฟกในเอเซนต์ดูพอมันไปเป็นโอเมนมันฮาเลยพอมันขึ้นมาเป็นเลสมันโหดจัดเลย360คอมแบทสกอร์ครับเนี่ยบวก11คอมบวก11เหมือนกันอยู่ๆมันก็กลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เหมือนเดิมครับPRX 5 คนไม่มีใครโดดเด่นออกมาครับเหมือนแบบสปิทเลยเนี่ยภาพคล้ายๆเดิมเลยครับเนี่ย2 คนที่โดดเด่นออกมาครับจาก EG ต่อไปเป็นโลตัสครับโลตัสในบรรดาที่ EG เลือกมาใส่PRXนะPRXเลือกบายมาแพ้ไปครับWelcome back, everybody. Before we jump into the post-map, I want you guys to know how you can get even more from Valorant with the Xbox Game Pass subscribers. With their accounts linked, get access to all of the agents, yes, all of them, even new ones on day one, as well as a 20% XP boost on the Battle Pass and all event passes as well. Make sure you guys scan the QR code on the screen to link up your Xbox Games Pass subscription to your Riot ID and get those. ก่อนเกมจะเริ่มนะครับน้องๆครับ
ลงมาเลยครับลงมาเลยครับสำหรับแต้มครับผมลงมาครับผมลงมาคิดเห็นยังไงลงมาครับในแมปสุดท้ายอย่ารีรอให้เกมเริ่มแล้วลงไม่ทันครับโดยเฉพาะน้องแซนดี้ยังอยู่หรือเปล่าลงไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยลงเดี๋ยวนี้ลงครับลงแต่ก่อนที่จะลงกันเสร็จนะมีอันนึงครับผม VIP มาแล้วฮะคนหนึ่งครับจากน้อง X Soil SJ ชื่ออ่านยังไงวะ VIP 600,000 แต้มมาแล้ว1คนจัดไปน้องชายจัดไปลงครับผม600,000 แต้มครับให้อีกคนนึงครับแล้วเราจะไปกันต่อที่ 700,000 600,000 แต้มให้อีกคนนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ 700,000 ครับผม dropping just over 100 ACS, really struggling. And then something awoke within him during Ascent. And on Ascent and Bind, he's been unreal. I mean, Com, strangely enough, is actually looking like he could be an MVP candidate for the tournament because he was one of the players that got them to finals in the first place. I actually think that's a good take because everybody's talking about Ethan, Demon 1. For me, if they're able to take this, Com would be my MVP. Yeah, I think that's very reasonable. I mean, the amount of clutches that this guy is winning across the board. I want to know what was said to him after map 1, in between map 1 and map 2, because it is a completely different game plan. But sometimes you need that, you know, doesn't matter if you've been playing on the big stage over and over again. This is a very different feeling, I think, when you're into the grand finals. There's not many players on EG with that level of experience in terms of actually being able to perform here. I mean, they were there at Tokyo, of course. They have learned a lot from that. Maybe that's part of it as well, and just being able to build up that resilience and being able to perform on the big stage. 1 ล้านแต้มที่ PRX ครับตอนนี้1 ล้านแต้มไปแล้วที่ PRX love EG, they've been cheering for them, but we have you, Paper Thin. You're on the desk. You are meant to be Paper X's lucky charm. They are 2-1 down right now. Come on, what do they have to do? We are doing. เอาของนำโชคมาให้ Paper X ครับนักพากย์ This is for Jing. At least one more map. At least one more. So we've got some, you know, เอาของนำโชคมาให้น้องจริง we can give them a ขอ little อีกแบบนึง give the Paper X boys a little bit more fire. Is this the good juju area? Yeah, this is it. Yeah. This is the no บอกว่า Achilles zone. ขออีกแบบนึงได้ไหมน้องจริงอย่างน้อยอีกแบบนึงนะน้องจริง Pearl is here and she gave it to me. But also, it really is like trying to do it for him, right? It's his last event potentially before he goes off to do military service. And also, they've been in this position before where they came into a grand finals, they had the map veto advantage, and they failed. In that series at Copenhagen when they played against FPX, they blocked the Breach and the Yoru alongside the Neon to try and make something happen in the final map. On Breeze, towards the end, everyone was going, this is a wild comp, what's going on? And they weren't able to make it happen. And I feel like I got glimmers of that on Bind again, where maybe they're trying just a bit too hard to close it out and make it come home for them. Whereas instead, if they're just loose and they allow their players to find those individual moments the same way EG are, that might be a better strategy. ถ้าPaper X ชนะจะวิ่งรอบคอนโด50 รอบพรุ่งนี้ on Ascent, going over the behind, you know, this guy right here, he is absolutely, he's doing great so far, but yeah, we need to do it for Jing. But really, I think going back to the comfort picks here for Paper X, I think is probably the better strategy for the rest of this. This sounds stupid to say, but they are such a vibes-based team as well. They don't have a dedicated IGL. They are all about, in terms of the confidence they've got, and Alex calling, you know, a lot of their ideas for them. We know how impactful some of the timeouts are when he gets involved with it. You can just tell it's just the way that their team structure is set up. They are so unlike any other team that we really have in just VCT in general. And I think big knocks to the confidence like we just saw on Bind. It's so damn important now to pick yourself back mentally and get back into it. I mean, is that the soul? What do they have to do on Lotus here to ต้องทำให้มันเป็น at least see a map fight? เป็นหลักเป็นแหล่งเป็นหลักฐานชัดเจนให้แบบสลัดหนีตัวไม่หลุด stuff over the course of not just this tournament, but you know their last few iterations on this map. Whereas EG, they've just made small adjustments and came out and brutalized Loud on here. The team that took down Fnatic. I mean, they have worked on this map. We've heard it from Potter how much work and effort they've put into making their Lotus not a detriment and making it a real strength of their map pool. So I'm concerned. Paper X here need to come out with fire. I'm not sure it even comes down to any large picture strategic things so much as the individuals feeling it and wanting it and bringing their best when it matters. Yeah, and that's what gave Loud a lot of problems when they played Paper X on this map. It was like Jing blast packing at unexpected times, something grabbing
both an op and a judge in that final round so that they had the flexibility to really kind of, throw Loud's game off. We're going to need to see a lot more of that here if they're going to take EG down. I mean, it's the same thing for EG, right? They have a chance now for that trophy. They are so close. They need to close it out here. They have been looking good in the past on Lotus, I think, as well. Those little adjustments they've been making, like we were already discussing. One of the things I'm most impressed with, I think, is just their calling on this. Their baited switches, just poking and prodding towards one particular area of the map, making sure that they maintain control of another, especially on their attack side. They actually work the map of Lotus better than almost any other team, I think, at this event currently, just in terms of how they're able to force rotations. And it might just come down again to those big individual moments, like you're saying, Josh, you know, that form just being really nice. So they don't get disheartened by that. Well, let's take a look at the Prime Gaming. สรุปคอนโดแม่งมาแบบว่าคอนโดโมเดลอ่ะอันแค่นี้แล้วก็วิ่งวน Yeah, I mean, this is what they ran last time. They've moved Forsaken over to the Astra. He said he preferred running Astra on this map instead of the Cypher. But เป็นคอมเดิมครับไม่มีการเปลี่ยนคอมครับจาก EG และ PRX to really find those individual moments, but they need to grab those opportunities when they're presented. EG แบบนี้เดาอะไรไม่ได้ครับจะสเตตมาดีทั้งคู่ต้องไปวัดกันในเกมเท่านั้น For PRX, I think they don't show too much nuance in their attack side. You know, Lotus is a map where you gotta, you know, take it in many ways. It's too big in terms of just being able to take the map control by all at the beginning. PRX love to pull in a lot. Lotus requires a bit of nuance. They might fall into a bit of a trap here. Yeah, and I think the big thing for PRX is they're not a team that's based on nuance. They're a team that's based on feel. They're a team that's based on speed and aggression. And EG's done a really good job of slowing this all down. Let's see if they can ต้องดูว่าจะกลับมาได้ไหมเพราะว่า2แมตช์แรกที่แพ้ไปอ่ะคือมันยังแพ้แบบสูสีครับสกอร์ไม่ห่างมากชนะสูสีแพ้สูสีแต่แมตช์เมื่อกี้มันโดนนวดแบบว่าโดนนวดอยู่ฝั่งเดียวเลยครับผมโยนลูกของฟอร์เทเคนก็ไม่ได้แบบว่าทำอะไรได้มากทีนี้คือพอโดนนวดไปแล้วเนี่ยมันต้องเบ่งกล้ามกลับมานะต้องรอดูPRX is more than just the last dance. This could be the last chance to dance here for these boys. They have to pull it together. As said, Jing, the final ride here to carve your name into a ให้น้องจริงฮะไฟนอลไลฟ์การไต่ครั้งสุดท้ายของน้องจริงจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ Series advantage, map advantage, but now we come down to Lotus. It's going to be PRX. มาแล้วเป็นPRXบุกก่อนเหมือนเดิมบุกหมดไม่สนลูกใครบุกก่อนแม่งทุกแมป Coming out of bind, you got to feel like the wind is in the sails for EG. ปิดพีดิกแล้วนะครับปิดพีดิกแล้วนะครับดาเมจเกิดปุ๊บผมปิดเลยนะผมให้10วิให้10วิครับผมใครยังไม่กดครับผมใครยังไม่กดมาเดี๋ยวนี้ครับผมตอนนี้1,400,000แต้มอยู่ที่ PRX 800,000 แต้มอยู่ที่ EG 700,000 แต้มอยู่ที่ OT แล้วเข้ามาแล้วครับซัมติงไปสกิดป้อมแตกปะวะแตกฮะเข้าไปทำลายป้อมก่อนดาเมจแรกก็ไม่เกิดปุ๊บผมปิดเลยนะมาแล้วครับดีเอปั๊บเรียบร้อยฮะขออนุญาตปิดครับผมโอ้ฟอร์เทเคนยิงไม่โดนแล้วโอ้เพื่อนยังเอามาให้Taking away something, and as you said, the spike's not down. They haven't solidified this site. พูดจริงเดินมาเคลียร์ประตูเลยครับว่าไม่มาเอาแล้วจิ้มไปโดนบูติโอครับไอ้ดาไวไอ้บูติโอมันรีบ Divide with a 3-piece to kick Lotus off it. ได้ไปพกไปก่อนแบบนี้จะเป็นPRXที่จะได้เป็นคนคุมเกมบ้างถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในแบบในราวที่2That didn't look good on the site, Mike. If I'm honest, before that plant went down, it looked like EG had done just enough, but not with Device standing. How is Ethan finding a kill? Shouldn't have done. Blinded, the paint shell raining down on him. One that almost makes that a reality. ขึ้นปืนโหดเลยฮะแวนดอลการ์เดียนบูลด็อกโอ้โหครบเลยครับ5ปืน5คนปืนไม่ซ้ำกันสักคนการ์เดียนบูลด็อกสเปคแวนดอลจัดไป Com is going to be sat quite far away, and Forsaken could be far. Yeah, good for one, good for two, good for 3 ตัวฟอร์เทเคนแก้ตัวจากวิงพกที่ยิงไปไม่โดนนะ Makes mincemeat out of EG. เห็นสติบอกเห็นเพื่อนอยู่ตรงนี้เรียบร้อย This is really clean. This is lovely from them just to really ensure safety after that first. อย่างนี้เหลือ5ตัว
ต้องไม่โดนดีมอนตัดจะได้เล่นโบนัสราวแบบปืนเต็มSo with how well invested this was, you don't want to see PaperX necessarily charging down the skill, even though Jing is one away from. ร้อยอะทัมมิ่ง That much free to add towards. 4 คิวจากฟอร์สเคนนะครับผมฟอร์เรสไป Prime gaming flawless here in round 2, Lauren. PaperX off to a flying start. This is fantastic for them. I don't think they could be happier with it. เหลือ1ก่อนที่จะเอามา2ตัวคือถ้าไม่เหลือ1อ่ะไอ้2ตัวไม่ได้ด้วยชี้ยังเหลือ1แล้วเอามา2 You're getting really close to the showstopper coming out for Jing. You're 2 away from the divide. I think 3 off from those seekers. So these are really key pieces. Not quite there though for this round. โบนัสราวแบบครบครับผมบวกกันที่ซีลองมีจอกิโมกับดีมอนวันทำท่าเหมือนจะมาบวกครับเอาอีธานมาแฟดแน่เลยอย่างนี้เฮ้ยมั่วชิบโอ้จอกิโมมันกระชากตัวเองกลับมาฮะแล้วน้องจริงโชว์ซัปเปอร์ราว3ตั้มปับเปลี่ยนปืนมาเรียบร้อยครับไซระเบิดRPG ไม่แรงไม่เป็นไรบีจัดเข้ามาเคลียร์ไซส์ไม่มีใครดูนะเนี่ยเอาเชี่ยแล้ว2-2แล้วมันมาหลังคอมมันมาหลังดูมินิแมปครับทุกคนเฮียขึ้นบ้านฟอร์ตเคนแล้วเฮ้ยฟอร์ตเคนหันมาทันเห็นไอ้บูสติโอยังรอเพื่อนอยู่Closer towards the site itself. Com now wants to try and toy with that angle, see if he can play around this. Busio trying to isolate that other player. The fight's there. Busio's got another, and it's on Jing. The man himself, the man of the moment. โอ้ยบูสติโอมันเก่งอ่ะเฮียบูสติโอวันนี้มันเก่งมากอ่ะ He absolutely does. เฮียมันเก่งอ่ะวันเนี้ย Ridiculous retake from EG. เก่งมาจากไหนมันไม่เก่งทั้งรายการมันเก่งวันนี้วะ Onto Mind Freak. มันจะเอาแชมป์อ่ะRegains control of the situation. มีสิ่งหนึ่งที่ให้ทุกคนสังเกตถ้าใครดูไปเป็นเล็กเล่นวันก่อน Reaching to find their first. Nice boys. ได้ดูอีจีเล่นเมื่อวานไอคอมแทบจะไม่ตุ๋ยเลย3แมปแทบไม่มีการตุ๋ยเกิดขึ้นเลยครับแต่แมปนี้มันกลับมาตุ๋ยแล้วคือมันปล่อยให้ฟอร์ตเคนแบบว่าชะล่าใจว่ามันไม่ตุ๋ยหรอกวันนี้มันเปลี่ยนแผนแล้วมันมาครับBut look at the rest of the map. You're going to have Omen split towards that C side of things, and you've got the 3-play stack working towards B, getting the lay of the land here. They're going deep on this Jing. Couldn't quite snap back for the first time, but it's forsaken on the second time of asking. ไอ้ทานมันรีพีคด้วยมันจะโชว์เก๋าได้ฮาไปก่อน After that first engagement, something hasn't necessarily been given any contact over here yet, but also the operator hasn't been noted. โอ้ยบูซิโอไม่จำสปอร์ตครับแล้วทิ้งคอมอย่างนั้นเหรอโอ้ยทิ้งคอมเล่นคนเดียวแต่เหมือนไปดักที่บีว่ะเหมือนรู้ทันว่าจะกลับว่ะเฮ้ยไม่พลาดครับเอาคอมไปครับไมฟิกอย่างนี้เข้า A ครับคอมตายไม่พลาดครับซัมติงเอาสไนมาบุกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสไนของเราหรือเปล่า PaperX are gripping onto this round, Mike. They're not letting this one slip. Demon One forced to head for the hills. 2K in the bank, a vandal in hand. Wants to try and hold on to this. PaperX. Demon เซฟแล้วครับเหมือนจะทำท่าเหมือนยังเหมือนจะไม่ล่านะน่าจะเก็บตังค์น่าจะเก็บตังค์ก่อนครับJing was going to have an opportunity at the start of this round to try and farm some orbs once again. Not necessarily look as if that early intention has carried across for PaperX just yet. สไนเราซัมติงซื้อสไนมาบุก In terms of collapsing towards one of the extremities. But now with the operator in play, there's something sole task just to control rubble. There hasn't been much intention shown from EG on that side. นี่อยากจะเก๋าไอตัวนี้อยากจะเก๋า Really fight tooth and nail for that area.
saying, with the way the rounds have gone, EG with just that glimpse of that one round they've been able to post. They are going to be down in a little bit of a financial problem. เป็นราวที่ EG จนครับมีแวนดอลกระบอกเดียวครับผมแต่ว่ามีสติกเกอร์กับล็อกดาวน์นะต้องระวังเหมือนกันครับเปเปอร์เล็กเล่นไม่ดีอาจจะโดนรีเทคได้ครับเอาอีกแล้วทวิสดูมาทั้งดูมาจนแบบ3แบบ4แล้วEastern down to 11 HP on the other side. I think Forsaken takes a bit of chip damage, but puts PaperX in a position to. ลัสบีครับ5ตัว Look at this. Pain Show actually brings it down to 45 HP. A gorgeous side take though, everything accounted for. Crossing the T's, dotting the I's. Yes, they know they're up against probably a broken buy, but they're still so methodical. One's going to go down. Now they rescind away from the site slightly, actually. Tell a lie, they're leaving at least 2 players still towards us. The lockdown going to be coming in as well. Lockdown? Yeah, there's only one rifle in the Seekers available. เฮ้ยจะโดนดีเทนนะ The ถอยก่อนไหม Seekers just went through, yeah, flash to force Jing away. Gap now closed, but they need to โอ้ close down these kills. น้องจิงโดนนวดอยู่คนเดียวที่หลังบอมมาแต่ว่าซัมติงประเทศไป2ตัวโอ้ยไอ้บูติโอโอ้ยบูติโอมันเก่งมากเฮ้ย what Has he got time for this? He's got so much time. ไอ้เหี้ยบูติโอมันเก่งมาก Give me his POV, run it back for us. ไอ้เหี้ยมันเอาเอง How the hell he just got an ace? He doesn't know. Give me that replay, please. They had one rifle. Okay, fair enough. That's a nice start. Oh my. Oh. Yeah, that's. Guys, what a ace! Oh Yeah. my god! Same. He's already got 6 out of 8 awards. Yep. เชี่ยมันวันนี้มันเก่งมาก Ridiculous round. And Boostio had some of his biggest tests on คื this อ map. พี่มาให้ยิงทีละคนก็ใช่ครับแต่มันยิงไม่พลาดเลยครับผม But now, what a time to come alive คือ for ถ้ามัน him. พลาดมันก็โดนเหมือนกันครับแต่มันยิงไม่พลาดเลยครับ5ตัว Now PaperX, they're going to be reeling a little from that. That's going to leave a sour taste in the mouth, isn't it? Maybe that will be a deterrent for PaperX to slow things down just a little bit. Something. Ui. That is ridiculous. Knew something Tech just dropped. And he's found ที่มาของทำไมไลออดต้องเนิร์ฟให้เหลืออัพดับเดียวครับแพทหน้าไม่มีครับแบบเนี้ยแล้วบอกไอสัตว์มึงทำแบบนี้เยอะใช่ไหมมึงเอาไปเหลืออัพดับเดียว Very comfortable to have to set up here. Jorgamo, full utility, 1 หลายที่ครับแบบคือเจ็ตมันทำได้หลายที่เลยครับไลออดบอกไม่ไหวแล้วมึงเอาไปอันนึงพอA little nervous because they're locked into the site here. And there's a showstopper now, and the paint shell. Jorgamo can do so much damage here. Pressure entry, going to clear that through. แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ไลออดยังไม่เคยทำกับสกิลนะเว้ยคือการทำคูลดาวน์เว้ยคูลดาวน์แบบพวกสกิลแบบครับเป็นเล็กได้ไปคือหมายถึงแบบว่าทำคูลดาวน์แบบไม่ใช่คูลดาวน์พวกสมูทหรือแฟตอะสมมติเป็นอัพดับเจ็ตถ้าอยากให้เหลืออันเดียวใช่ปะก็ใช้แบบ1อัพดับแล้วคูลดาวน์10 วิอย่างเงี้ย15 วิอย่างเงี้ยผมว่าก็ได้นะเว้ยไม่ต้องเนิร์ฟเหลืออัพดับเดียวก็อัพดับเดียวก็ได้นะแบบอัพดับแล้วก็คูลดาวน์10 กว่าวิอะอีธานงงเลยครับที่อะไรนี่ A tough way for the round to start there. That's so sick. แต่เป็นเล็กคุมเกมอยู่ครับ6 วินคือบุกได้หมดเลยนะใน2 วินที่ EG ได้มาคือรีเทคครับยังเป็นคนคุมเกมอยู่ครับเปเปอร์เล็กถึงแม้จะโดนเอสไปนี่ฟอร์เคนโดนคอมไปฮะเป็นการดวล1-1ครับI mean, but it works. That's an upgrade for Jorgamo to come and find. And now, actually, you give Com a second body on the flank, potentially. Something. Something. You can see EG chomping at the bit here. They want to get in for a brawl, get in for a fight, and don't challenge Boostio on this site. He's gone down. Divine something in unison, trying to clear through this. Get some safety for a plant, but it doesn't feel very safe right now. Divine on the hunt, though, wants to secure it. นี่ไงมือ12 เหรอดาวายบอกเอามา
barely, because look at Jorgamo straight here. Oh, the pressure! เฮ้ยแม่งบาสแท็กแม่งอะไรก็เป็นใจมันไปหมดเลยแม่งหันหลังไปยิงซิกเกอร์แล้วแฟดดาวไวพลาดด้วยครับไม่ขาวนะแฟดไม่ออกกำแพงเว้ย Very PRX-esque. A Mastercard thrifty here. ใช่ป่ะผมว่าดาวไวเหมือนเห็นดาวไวแฟดนะแต่ว่ามันไม่ผ่านกำแพงมาครับ So quick to shut this down. And afterwards, PRX. Although they're still. เนี่ยโอ้โหจริงๆมันขาวอ่ะดาวไวแฟดพลาดเว้ยจริงๆคือมันหันมาแล้วต้องขาวเต็ม Both of these teams here. Jorgamo getting a little bit dicey as well, pushing so. เป็นการพลาดเล็กน้อยแต่ว่าเป็นผลต่อวินเลยครับ They're peeling away from it. He's backfilling the space. โอ้แล้วดูมันเล่นดิ No clue. มันไม่สนแล้วมันดันไม่หยุด Trying to speed up towards A. This plays in com. Still has the Viper's Pit. Just gonna come through. That denies any access. ครับตั้มโดนไปดิโดนไปสิลูกพี่เอาให้ He saw something else apparently. That is ridiculous. And that was the one tool for EG to heavily anchor towards A site. Okay, lockdown. การปกติรีเทคครับ EG need to pick up the pieces now. ต้องออกครับต้องออกครับเปเปอร์เล็กอูแล้วโดนม่านด้วยครับโอ้โหโคตรยากเลยครับ2อันติแต่ว่าจริงยังไม่ออกนะจริงยังไม่ออกโอ้ยทำลายได้เหรอโอ้ยน้องจิมไปทำลายมา1-1 But a 1v1 a tap on the spike and the drop. Demon One has no idea. Mindfree closing the gap. He's looking this way. Turns around. Time is running low. โอ้ไม่ได้แล้วครับได้แล้วเปเปอร์เล็กสวยๆครับผม But the time, it's too little, too late. PRX off the back of genuinely something I've never seen. It's. โหสำคัญครับ something. He's just on autopilot. He just walks up to the pit. คือไอคอมมันดันไปเดินตามอันติครับซัมติงเลยยิงตามจุดที่อันติกำเนิด I mean, you can barely catch your breath in some of these rounds. They're smothering him. And it's heartbreaking as well. That's the one thing as well. The timing is perfect for him. Yes. Maybe something's a little ahead. และเป็นการพอสจากคุณแม่ครับขอญาตคุยกับลูกอีกครั้งหนึ่งจะหยุดได้ไหมเปเปอร์เล็กการพอสของคุณแม่พอสเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นด่านนี้แหละเราจะหยุดมันให้ได้เราจะต้องทำลาย 100% ของคุณแม่ให้ได้ในวันนี้ Be careful that something's doing weird stuff. Like just watch out, I guess. Don't play towards waterfall when he's got ult, and also just don't be on A. Careful, he doesn't need to see you to kill you. Yeah, he's got radar. This man is genuinely wild. But at 3-5, the scoreline is still close, right? It's not like there's a huge buffer for PRX, but it's enough that they can just take a breath here. As ต้อง highlighted ดู by ว่า the คุณแม่ desk พอส and all อะไร of มา us. ครับเอาอีกแล้วฮะคุณแม่พอสทีไรแม่งไปเล่น4ฝั่งหนึ่งตลอดเลยครับผมเอาอีกแล้วเหมือนแอสเซนต์เลยครับคุณแม่สั่งบอกว่าสู้เอเมน4เลยลูกปล่อยซีรีเทคไปปล่อยซีรีเทคครับแต่ว่าเปเปอร์เล็กบอกว่าไปซีดีกว่าแม่น่าจะสั่งดัน A แล้วตุ๋ยแน่เลยว่ะผมว่าแต่มีฟอร์เรเคนคัมไว้อยู่ครับ Com actually anchoring towards C here with an Odin. เป็นการซีรีเทคไปแล้วนะไม่ได้มีใครวิ่งมาช่วยคอมครับผม Feel the heat a little bit here. Something's followed through on Trailblazer. So maybe something. เอาโอดินมาดักวางดูดิคือปล่อยซีรีเทคแล้วโอดินมานั่งสแปมครับโอ้ไม่ตายโอ้สแปมไม่เฟี้ยวนี่หว่าสแปมไม่เฟี้ยวนี่หว่าตัวเนี้ยโดนวางไปดิโอ้โหนึกว่าโอดินจะเฟี้ยวสแปมไม่โดนนะเธอ Ethan really needs to try and break this, to try and open up this big opportunity, because they're trying to clear through the site. We can see that mostly PRX are playing offsite. There's that late challenge. โอ้ยยังไม่สวนได้ไงวะเอายิงไม่ออกอาพีจียิงไม่ออกน้องจิงก็โดนสวน
ปั๊บแม่งอยู่ไหนเอ้าไอ้เหี้ยมันกูเสร็จเลยเหรอไอ้เหี้ยมันกูจนเสร็จเลยยิงกับแต่แปมไม่โดนโอ้ในระหว่างที่น้องจริงนัวอยู่นั้นไม่มีใครยิงมันเลย Busio gets away with daylight robbery here. เหี้ยอะไรวะเนี่ย PRX come back in. Bulldog. แล้วโดนอีกแล้วฮะพอสของคุณแม่พอสของคุณแม่โดนอีกแล้ว100%โอ้แล้วพอ100%ปุ๊บมันโดนต่อเนื่องตลอดเลยคุณแม่เอา2วินอย่างต่ำนะคุณแม่เขาจะเอา2วินอย่างต่ำตลอดครับต้องมาดูครับว่าจะโดนอีกไหมฮะ2วินคอมต้องถอยไปก่อนฮะน้องจริงกระโดดเอาจัดมายึดไซส์จะเป็น 5-4 รีเทคแต่ฟอร์ซเคนยังอยู่ตรง A นะฟอร์ซเคนยังอยู่ตรง A ครับเหมือนจะโยกกลับแล้วฟอร์ซเคนจะเดินไปเจอกับจอคิโมเอ้ยดิมอนวันไม่ใช่จอคิโมทามมิ่งไอ้เชี่ยทามมิ่งโอ้ทามมิ่ง Give me that perspective right now. Let me watch Demon One here. Please, this guy is just horrific at this. Oh, he's been ดาวไวเปิดหัวดีมอนไป All right. 4-3 What have you got for us, PRX? Is EG close? Couple of bits of key utility actually. Oh my god. Jesus Christ. Can he get the mark? Paint shot's going in. Divine might be dead. Oh. Filthy with a shot towards Jing, and he wants that space. He wants the next. He's bloodthirsty. On for the 4, and he might just go for it. โอ้โหมันวันแท็บด้วยความมั่นใจมันล้นหลาม On another level here today in the grand finals, and he's not the only one for EG by any stretch. มันเป็นจังหวะฟอร์ซเคนจะ But looking so จะหาลามบอด on the raise. 30 seconds left. One enemy remaining. Beautiful cleanup here. โอ้โหวันแท็บ Feeling himself as well. เนี่ยพอก้มหัวไปแล้วพ่อขอคุยบ้างสถานการณ์เหมือนเดิมเลยครับผมคุณแม่พอดปุ๊บคุยกับลูกเอาไป2วินปุ๊บพ่อบอกเดี๋ยวก่อนเอาอีกแล้วท่าเดิมสถานการณ์เดิมครับผมพ่อบอกเดี๋ยวก่อนขอคืนก่อนขอคืนก่อนแต่ว่าจากสถิติย้อนหลังเนี่ยเวลาพ่อพอดส่วนมากจะได้วินหนึ่งอะส่วนมากจะได้วินหนึ่งอย่างต่ำre-explored towards rubble, a number of rounds just feel really uncomfortable for PRX. And it's like a scrambled decision on the back of maybe Forsaken falling, something in this example, where they just hit the panic button and they're rushing C. And then they can't find site control, so they back out and walk back into a late A. It's so bizarre to watch. And ฮ่าครับยังเดาเลยไม่ออกครับพ่ออยากได้อีกสัก2วินครับอยากให้จบ 7-5 พ่ออยากให้จบ 7-5 แต่ว่าจนนะน่าจะมีการสั่งแผนมาจากพ่อครับว่าให้ทำอะไรครับในวินนี้แต่ก่อนอื่นต้องพาซัมติงไปเก็บมีดก่อนครับแล้วเหมือนรู้เฮ้ยมันรู้มันรู้แต่มันพยายามจะมาเอาแต่ว่าไม่ได้โดนเนตตายไหมยังรอดเฮ้ยแต่มันเดินตามมันเดินตามเป็นการหลอกโยกครับไปที่ A มีดีมอนวันคนเดียวในบอมSomething will retrieve the orb. They need a round from this man. They need a kill. A second. Not going to be happening. Demon One overwhelmed in the end, though. Jing is there. Sight looking a little bit better for PRX here. Desperate to get scrappy. Take away the song. Ethan doing the damage from the back line. Down to Vi though. And now into the 2v2. Remove Ethan. But look who's here. Boostio creeping closer. They don't know how close this man is. Planted. They are both towards the site and on this corner. He's found one. Forsaken. คมจบฟอร์ซเคน6มาดีพอก็ได้เหมือนกันทิปตี้พอสมาเพื่อทิปตี้ Mastercard thrifty to get PRX the lead. They needed that, Mike. And at least 6 on the half.
They had to get that paramount to them staying เฮียโค้ดบวกกันอยู่ตอนนี้ Something to want to open up here แต่ต้องชมลูกๆด้วยครับลูกๆทำได้ครับผมตามที่พ่อบอกให้ไปหลอก C ครับแล้ววิ่งโยก A ให้ไวโลก C กับ A ลูกๆ No room for chance อุ้ยหลอก C จบ A วินต่อไปไป B เลยลูกวินต่อไปไป B แล้วEG มันเหมือนมันรู้นะมันรู้แล้วไงก็พ่อสั่งมาพ่อสั่งมาโอ้ยของเฮียเต็มไปหมดเลยโอ้โหเข้าไม่ได้ทิ้งซัมติงไปแล้วอ้าวคือไม่รู้เหรอว่าซัมติงอยู่ในบอมคือยังไงพอดีพ่อสั่งมามันต้องทำไม่ทำไม่ได้เอาเสียแฟลชกันเองอีกเอาเฮ้ยเปิดม่านสวนทำมิ่งเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยทำมิ่งอะไรเนี่ยอุ้ยอะไรเกมผีหลอกวะเนี่ยเอ้าทำมิ่งเหมือนกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ทำมิ่งผีหลอกแต่ว่ายังได้อยู่ and souls into the end of that game. They've got a couple of rounds, Mike, but it's not many. 7-5 though. ดูดิคือเพื่อนมันก็แจ้งอยู่ว่าในบอมมันเดินเข้ามาถ้าอย่างนั้น Definitely going to be feeling good about that one. And a good recovery coming out of the timeout as well to convert the final rounds. ไมฟียังไม่ค่อยตื่นครับในแมปนี้ก็ยังไม่ตื่นนะไมฟีวันนี้เล่นไม่ค่อยดีเลยครับ Analysts, what do you make of it so far? เป็นฮาล์ฟไทม์พอสสลับฝั่ง We're on the edge of our C tier, and every round has been so close. I couldn't believe how scrappy that was, honestly. Every single round it felt like was working with the bottom of the barrel purchases. I mean, the Guardians, the Stingers, everything, because it was just back and forth. No team could build up any economical advantage at all. At any point, you could feel how much both of them just wanted to bring it to that five or make it decisive and just win it out here. ซื้อไม่เต็มแต่ว่าเทรดสวยแล้วได้มาครับไปหลอก C กับ A แล้วเทรดเข้าไซส์สวยๆรีเฟกโมเมนต์ครับผม Reflect moment. The 20th ace of Champions 2023, and that means it's officially the most aces we've had at any global tournament ever, which is just ridiculous. World Champion TLA ครับทำลายสถิติครับผมมีเอทเกิดขึ้นเยอะที่สุดครับในประวัติศาสตร์20 ครั้งเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ global event ครับผม Yeah, I mean PRX has really struggled with some of these quick flanks, these quick lurks throughout the day that EG has been doing. I mean, I can think back to that last round there. As soon as PRX goes towards C, immediately EG is hot on their heels. And if it wasn't for the fact that PRX are kings of WP gaming, they would have gotten backstab real hard and possibly lost that round. Yeah, and I gotta say, แต่ว่ามันยังเป็นสกอร์ที่เดาอะไรไม่ออกครับเพราะว่า EG จะไปเป็นฝั่งบุกบ้างในแมปบุกซึ่งถ้าเป็นอะไรกันไม่ดีเนี่ยก็อาจจะโดนได้เหมือนกัน calling is fantastic. They have an opportunity to really just cement themselves in the history books here. Remember, at the beginning of the year, this was a team that everybody was underestimating. They were at the bottom of the rankings across the board. They still are so damn close. It's one map that stands between them and cementing themselves in the history books. Well, this could be the last half of Valorant we see here at Champions. KFR make some noise as we head back into the second half. Deep breaths now, 5-7. It's a lead for PRX, but it's a fine one. It's not enough to rest on your laurels for. You know the EG are fired up. They still sit at a 2-1 scoreline across the board. With this win here, they would become the champions. So for now, PRX still cannot relent for a second. Keep it cool. That's how you survive. EG, chance here to tie things up, starting with a pistol. มาเริ่มกันก่อนที่วินพกครับ Heavy emphasis towards A and Rubble on the side of PRX. On the side of things, Forsaken. การเปิดประตูกดดันนะจาก Forsaken แต่ว่าจอกิโม่ก็มายืนมองอยู่แล้วนะ He is commanding so much space right now. EG
very patient in approach, not really เป็ indicating นการเล่น much just yet. 4 ฝั่ง A ครับปล่อยฟอร์เทนเล่นปั่นป่วนคนเดียวครับเล่นให้เหมือนมีคนเยอะๆแต่จริงๆแล้วมีคนเดียวครับผมและ EG เหมือนรู้นะเหมือนรู้ครับว่ามันหลอกมันเล่นคนเดียวเพื่อนมันเล่นคนเดียวการ์ด start their first couple of steps, but they don't commit. เฮ้ย PaperX haven't been. เฮ้ยเป็นเลยไม่โยกครับเป็นเลยบอกว่าเจสันคนเดียวนะเพื่อนพวกกูอยู่ที่เดิม EG walking back into the blender right now. Something โอ้ nearly ย caught. เกือบไปอะคอมยิงไม่คมเท่าไหร่ But 30 seconds left. EG have to find a kill. Yeah, they're struggling right now. They're just kind of being held. โอ้เฟนซีจงกิมูอีกแล้วครับ Off to a quick start, but Jing gonna stride on forward and chase them away. EG running. แล้วแม่งหลอกกับ C maybe looking towards B is the next option. แต่ B บูสติโอมันไหลมาแล้ว towards this, but Boostio's gotten ahead. The flash. โอ้ยโดนไปก่อนเลยครับไมฟีไม่ได้เล่นเฮียหนีมันหนีไปแล้วแล้วพอจะกันตายอีกโอ้ยเฮียบิดพกไม่ได้แน่เลย4-2 A 4v2 now. Boostio will even be healed up. No smokes. PaperX have to almost fight here, commit to some of these engagements. And Boostio might have just done enough for EG this round. Ethan, yes, will confirm it, but Boostio's position was everything. ได้ทิปตีไหม Crucial to find the kill. วันนี้ได้ทิปตีเยอะอยู่นะ PaperX trying to funnel their way through. It's almost a death funnel. And Link outside B. Crucial kill onto Mind Freak. Like I said, the response is so fast from EG. Boostio feels a little bit of space. That's a good read on the situation as well. Forsaken just overwhelmed there. But this is when the adrenaline starts pumping for EG as well. You get a big round like เหมือน that. ไม่ได้หวังทิปตี้นะครับสำหรับเปเปอร์เล็กนะ Still popping คลาส two. สิก This 4 คน isn't ครับ a ผม round ช็อ you're ตตี้ looking ห at นึ่ง PaperX to คือ potentially แบบว่า win. ปล่ This อย is a นะ very ไม่ difficult ได้ round with just pistols. You're not going to ไม่ see ได้จะ them ลุ้นอะไรมาก in a similar sort of look. So you know this is probably a 7-7 scoreline. EG knowing they're really turning those screws, making it hurt. PaperX trying to stack up towards เอาอีกแล้วฮะตามสไตล์เปเปอร์เล็กครับจนเมื่อไหร่ยกพวกตีกันเมื่อนั้นมาอีกแล้ว4 ตัวที่หน้าบี Generally have been on point. The flash out, not going to amount to โอ้ too much. โหดีมอน It's an absolute massacre in middle. Divide can't do anymore. He absolutely can't. Demon ร้อย 1 อะ there. ดีมอนเอาไป Gonna get him past it. Prime Gaming อย่างนี้ flawless. But 7-7 ครับ the ยัง bigger เดาอะไรไม่ออกครับผม Here, สกอร์ Mike. We are tied up at 7 apiece. Sure, and I do want to see if EG continue putting this same wall over แต่ towards จะ A เป็นการ because เล่นโบนัสราวของ EG ที่ปืนครบ5 คน and somebody like Jorgmo can maybe just double sat you out. It's actually him with the air. He's not going to be seeing anybody spamming off it initially here. But it's curious to see because in the last round definitely there was a lot of chip damage done following the decay of the wall on the top of the wall bang coming through. Maybe we're still happy as 4 to continue fighting for the space. Forsaken's on an island. Again. This makes me... I mean, he's capable, but... Of course he is. It's Forsaken, but he's got 5 against him. His teammates are on B. Maybe he needs some help here. แม่งแฟดมาเซฟชีวิตเพื่อนไว้ Trying to stand and fight, but there's an army in his way. EG แม่งเยอะเกินได้ตัวเดียวว่ะ trying to get quick to Jing. Tries to deny them, slows them down, holds them back. โอ้อีธานแม่งค้างมาเลยอะแม่งมี100 นัดก็กด100 นัดอะตรงนั้นน่ะ They can take some space. Posted through here. เฮ้ย Something หมาไม่เห็น lucky to be alive. เฮ้ย What's he doing? The paranoia's gone in. He's just standing โอ้ there. แต่มันอยู่ซ้ายจำจริงไม่ได้หัน And now down to 2. Mind Freak and Divide need to dig deep. The plant's not in. They've still got a second to work. You can see Divide trying to have a little look. See if he could spot out where Ethan is. They're creeping closer. There's nowhere safe in this. Mind Freak with a huge pick up towards Ethan. Demon 1 still standing. It's a 1v1. Demon 1! โอ้ไอ้ดีมอนมันยิงแถบๆด้วยดูความมั่นใจมันดิ Pushing ahead มันไม่ now. ได้สเปรย์นะเว้ยมันแบบ Punishing ปัก PaperX on the bar. อะ And a bonus round เชื่อมัน conversion มั่นใจ here ว่ามันแม่นมากอะ in the second half of Lotus. ดูมันยิงนะเนี่ย Absolutely ปัก crucial. ดูวะปักอ๋อมันกด EG want to drive things home แต่ว่ามันโด here. นนัดที่ 3 เลยครับผมผม 2 away from the Seekers. Cosmic Divide online here. PaperX back down on a busted buy.
It's such a capable team, but this is so difficult. Forsaken again. โอ้โห Left ฟอร์เรเคน just so alone. ออกมาเล่นคนเดียวอีกแล้วฮะน้องจริงช่วยไม่ได้ครับผมโดนสกิลตัด And they can ตัด just ขบวน pump the brakes. They can relax a little. They don't และเป็น have การ to เหมือน overdo it half just by yet. They got stinger มา two ด้วยครับ so early on. Maybe expecting further aggression. นี่ผม PaperX ปวด to ท้อ try ง and เลย take ว่ะ the initiative here. เชี่ยผมเชียร์จนเครียดจนปวดท้องเลยว่ะ Two stingers, a sheriff in hand. I mean, difficult, really. Oh, divide. Desperately trying to avoid detection, but maybe survive for the time being. Mind Freak will fall elsewhere, though. And a formality. The paint shell will find it. It's clinical. EG starting to believe. Starting to feel that finish line. See it on the horizon. Something's down. It's 9 now. We're getting closer. PaperX. Is this the final stand for you? This purchase here is everything, and that's why there's a timeout. ป They วดท้อง have a full พยายาม buy. ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆอยู่ But Mike, เผื่อ if มัน it's จะดี not ขึ้น now, it may actually just be never. I mean, sure, they'll have another chance, but the thing is how close they are to ultimacy it in this one, and how one-sided the last couple of rounds have พออีกครั้งหนึ่งครับยังไม่ยอมแพ้ครับผมเกมยังไม่จบครับทุกคนใจเย็น Operator online 7-9 ครับยังไม่จบครับ has to make that investment worthwhile. ขอครั้งสุดท้ายครับจากคุณพ่ออเล็กซ์ out that Forsaken is just on an island. You see, bit of a pace change. เราว่าเครียดแล้วคุณพ่อน่าจะเครียดกว่านักกีฬาตรงนั้นน่าจะกดดันกว่าเยอะครับ PaperX have to come up with something different now. In round 17, because it's becoming very concerning. EG knocking on the door of double digits. And the confidence will be sky high. Absolutely. I mean, they came into this map so confident. Yeah. A 13-5 on bind. And the way in which some of these players from EG really elevated as well. A huge positive for them. This is a big crossroads for PaperX. A gut-wrenching round. มีการให้กำลังใจกันเกิดขึ้นครับจากฝั่ง EG นะเห็นอยู่แต่ว่ามีการน่าจะมีการพูดเยอะเหมือนกันครับสำหรับอเล็กนะลูกทีมฟังจนวิสุดท้ายเลยครับขอครั้งสุดท้ายครับอเล็กที่เหลืออยู่ที่ลูกๆแล้วไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปคุณแม่เหลืออีกพอร์ตหนึ่งที่เหลืออยู่ที่ลูกๆครับได้แต่ภาวนาให้ลูกๆทำได้ Gotta be careful towards A. They try to reinforce maybe towards Forsaken. I love this. They fake out a little bit of paranoia. It's like Forsaken being read as the solo anchor on C here. But a set piece, a trap on the gravity well on the nano swarm. And the other side of things actually divide. เป็นการปล่อยดีเทคเอครับ Showstopper will pave the ไม่ way. ใครอยู่ในไซด์ครับจนต้องเสียตีฟรี EG have got themselves a wide open sight here. They do, but note the utility for PaperX. They have plenty 5 of ตัว playback ไป here ที่ with B Mind ครับ Freak fully สำหรับเปเปอร์เล็ก set device still เหมือน with จะ the มา dog. รวบเอเมนนะ Jing fully kitted. มันรวบเอเมนครับจะรีเทคจากฝั่งเอเมนหมดเลย Com just keeps spraying. If they keep looking this way, this could be a disaster, but Jing's made it ahead. 41 HP and a bit of a dream here. He's trying to play towards the back line, break Demon 1, break Com. He's done the best he could. Divide by his side, they get a 2-for-1 trade. Demon 1, Ethan and Boostio make it just Demon 1 and Boostio. Can they hold? Demon 1 does the damage, slips away, depends on Boostio, but the cross is made. And now it's all on Demon 1. And he is looking up to the challenge. Defuse started, and ain't stopping. Takes him away. โอ้เป็นฟิกเกอร์คมอยู่ทันมันไม่ได้วางดูดไว้ครับคุณดีเทคสวยจากไฟเบอร์เล็ก Certainly not the most comfortable, but an 8th nonetheless. You'll take what you get at that point. There's a chance here. With everybody in link, Jorgamo has a nade. I'm just staring at that. If there was any chance or any confirmation of just how many bodies were inside link outside B site, could have been disastrous for PaperX. Operator out for Boostio. Seeker's there for Ethan. หยุดไว้ได้ครับ Couple of big pieces coming up here. ไม่ช้าเกินไปนะเสียไป4 วินติดแล้วเบรกมาได้ครับผม Hold this together. อุ้ยซีลองเซตอัพ Mind Freak ready to try and bail out any Net pressure on bot. Forsaken. He's taken the swing, ส he's วย taken มาก his life. ได้จอ Jorgamo กิโมไป down. Forsaken stands. And they've dealt with the early onslaught from EG. He's quite lucky. Jorgamo wasn't caught by the paranoia there, I don't believe. Forsaken still comes out on top.
early advantage. I feel like we haven't said that in a while for PaperX. In terms of the first blood here. No commitment on the back of things. 60 seconds still left on the clock. Plenty of time with Easton spike in hand. Say, Com re-exploring over towards Mountain. It's very indicative, actually, there's nobody on the other side of this now. Mind freak. He's got to be so careful. ไม่ฟิกต้องไม่พลาดนะออกก่อนเราเล่นพอเพื่อน4-5แล้ว Well, they're invested at the right spot as well because a couple of them go towards waterfalls. เล่นเสียงน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับเฮ้ยแต่มันจะลักไกลเฮ้ย That's so smart. A deep bit of utility going to make this harder, but the showstopper goes above. He's still going to catch Com, but the reveal. มาดีตีเสมอ Great from PaperX, holding this together. Boostio and Ethan. They've got the plant, but can they hold the post? Ethan staying close. Oh, ต้องจริงมาดี And now all on Boostio in a 1v5. PaperX. ตีเสมอสำเร็จครับจากการโพสของอเล็ก Closing the scoreline up once again. They're starting to พอ rally เรา now. คืนมาได้ครับ2วิน Will be a prime gaming flawless. เป็นการดวลกันระหว่างโค้ชเดี๋ยวจะเป็นคุณแม่โพสเตอร์โพสบ้างแล้ว Get involved for a while as well. It's tough for Com and Demon One here, caught off guard. That's 2 consecutive retakes here. แม่ยังไม่ใช้แม่ยังไม่ใช้พอด้วยแม่ยังปล่อยลูกเล่นว่ะแม่ยังไม่ใช้ครับน่าจะเป็นพอตอน11ถ้า11น่าจะพอสครับเปเปอร์เล็กถ้าเปเปอร์เล็ก11เก็บไว้หลังเกมครับกลางเกมให้ลูกๆแก้ปัญหากันเองครับผมอุ้ยเกือบได้ยี่มันยิงรอดไป But big indication that the operators noted here on this side of the map early on. แล้วมันมาหลอกซีวนมาที่บีอ้าว3ตัวน่ะเฮ้ยยกพวงตีกันอีกแล้วไม่อยากดูเลย Ready to punish and he does. Gets Jim down. Flash to follow. They're in danger. Jokomo getting hungry for it. The HP looking rough for PaperX. Divide down to 50. Forsaken 39. Ult there for Boostio. Yeah, it's invested instantly. ไม่มีน้องจริงด้วยทำลายไม่ได้ต้องปล่อย Secure B side on the back ต้อง of ปล่อย this. B Mind Freak cognizant of the possibility that Com is here. The spike finally making its way onto site. That timing, he slipped through. ไม่ฟิก The paranoid going. Does he play off the back of this? Doesn't see it on the standard spot, but it's gonna do some damage. Take away. ได้ตัวเดียววะแม่งมาเทรด And with the operator, it's brutal to try and play it. Jokomo getting aggressive. And he's just adding bodies to the count. แม่งดับฝันวินนี้ไปเลยครับจอกิโมโอ้ He's ridiculous today. It's 10 rounds for EG. There's just rounds where Jokomo he just thinks, okay, I'm going to kill everyone, guys. Step มัน aside. ลั่นมาก I'm going to get a 4K. โอ้ปวดท้องปวดท้อง It's just outrageous. โอ้ What he's able to get away with. Come on, baby! Let's go, man! Yeah, that energy starting to show round by round here for EG. And they're right back to it. Look at this โอ้ man. เป็นละไก่เกือบไป He's feeling himself. something He's got that เหี้ย hot hand in the เกือบ game. เหี้ยเลย Showstopper again. Right back to มันมีอัน business. ตีอีกแล้วอ่ะ And something with this judge hoping. มันจะมีอันตีอีกแล้วครับขาดเม็ดหนึ่ง Jokomo slipping deep, but this อุ้ยมันละไก่เฮียไม่ฟิกเฮียแล้ว He's playing with the rhythm so น้องจริง well right now. He's feeling the game น้องจริง perfectly. He's so deep มัน on มา the แล้ว field. น้อง Maybe a น้อง consideration หันหลัง in Mind Freak's mind. ไม่ฟิก He's ก็ได้ starting to take a จริง glance. ไม่ฟิก He's seen a victory. ใครก็ได้ He's been called เฮ้ย out. Jason โอ้โอ้ย gets จี the ก็ยัง trade. ได้อยู่ The damage done. เสร็จแต่น้องจริง Be ไปแล้ว looking vulnerable. EG take that with both hands. Mind Freak saw him, and there was no reaction from Jing. Plant still in. Knives gonna come out. Let's look at this post plant here, 4v4. Divide is there, it's just been invested by Forsaken. But can they divide and conquer now? Ethan still in the site, gonna eat the flash, turn it in time. Goes back for more. Chip damage left, chip damage right. He's looking to punish this. Pop flash, yes! He's got it. Gone there
Forsaken breaks in, overwhelmed. PaperX, they're back on the site. It's on Demon 1 and Com. They've already started this up. ทำมิ่ง Doesn't get ไอ้เหี้ยทำมิ่งขบวนตะไว้ไอ้เหี้ยตะไว้ You didn't turn around. โอ้ยโอ้ย Com and Demon 1 in unison, pushing EG closer. 11 on the board, Lauren. PaperX against the ropes now. And keep your eyes on the right side of that scoreboard. ตะไว้มันดูแล้วเว้ย That's going to be แต่จังหวะที่มันหันกลับอะคือจังหวะที่มันเดินมาพอดีคือตะไว้ดูอยู่แล้วครับไม่ได้ไม่เนียบแต่ว่าทามมิ่งตอนหันกลับกลายเป็นว่ามันมานิดเดียวอะ Just look at Jorgamo, the way he's playing. They can start tasting this. Can PaperX stop it? Can they hold anything? โอ้มันเอาต่อเนื่องเลยจงกระโบหยุดมันไม่อยู่แล้วหยุดมันไม่อยู่แล้ว And it's a 5v4. Jorgamo is tearing EG through this game, leading by example now. Pain Shell goes in. Fortunately for Forsaken, gets a second shot at things there, but couldn't quite get it ready in time. The plant's going to come through, and the gap's getting close. Jorgamo again. He's traded this time. A 3v3. Jing wants in. He gets in. He takes down Ethan. He's got the sight. Demon 1 on the trade, and now the 2v2. Divide held back. ทั้งสองที่ ทั้งสองตำแหน่ง And he's just not letting him through. Com takes down Divide. It's on Mind Freak now, or it's 12. He's looking for it. He's desperate for it. Can he save PaperX? Not today. ยังไม่ได้อีก 12 on the board. EG need one more round. Championship point for Evil Geniuses. The response comes through 3 unanswered. And we talked about the concerns. Jorgamo is playing a different game right now. You saw him totally messing with expectations previously. Let's go. Let's go. There's gaps in the purchase here, Lauren. PaperX, they're going aggressive. They're trying to pick themselves back up off the floor here. They've taken the space by A, but there's no one there. So it's Forsaken on the other side. He's trying to take a challenge, but he's put down to 25 HP. Slips away towards CT. Jorgamo, of course, going to take any space given to him. Giving him in, she's going to take a mile. Pain Shell to supplement. Viper's Pit is up. The brutality of this round is truly ทามมิ่งมึงจะดีไปไหนวะตอนดูก็ไม่มาพอหันปุ๊บมึงก็มายิงเนี่ย time is on EG's side. And they have a vice-like grip. ทุกอย่างไม่เข้าข้างฝั่งนู้นไปหมด The divide will go up as well, cause more problems. PaperX though, they're looking to get aggressive. Jing, desperate for it. He will do everything he can for his side. That one last time, that one last round. Mind Freak towards Boostio. They're trying desperately. They still need to get towards the spike. It's all on Demon 1 in a 1v3. Can he do it right here, right now? Diffuse started. He can't. PaperX ยังไปกันต่อยังไปกันต่อแม่พอสแน่เลยวะแม่พอสชัวร์ต้องผ่านวินแม่ให้ได้นะเชี่ยแล้วแม่ยัง100%พอสอยู่เลยอ่ะอย่าบอกนะแม่งจะ 100% จะจบเกมอ่ะ They threw the ultimates in there. เชี่ยแม่พอสแน่ Going straight for the jugular of PaperX. It's another retake that comes through. They're third on the half, the only successes they have found so far. เฮ้ยแม่ไม่พอสเฮ้ยพอสเฮียแล้วแม่พอสเฮียแล้วแม่พอสแม่พอสจริงดูไม่ได้ทนดูไม่ไหวแล้ว EG on the brink of finding a 3-1 victory over PaperX here to be crowned the champions, Lauren. Their story ต้องผ่านวินนี้ให้ได้ต้องผ่าน 100% วินของแม่ให้ได้ถ้าผ่านได้น่าจะโอเวอร์ไทม์ได้เพราะว่ายังที่ผ่านมายังไม่ได้เลยครับแม่พอสเมื่อไหร่แม่งชนะตลอดเลยแม่น่าจะสั่งแผน2 ราวสุดท้ายตามเคยครับผม PaperX, there's any team who can dig deep, who has a reason to dig deep, to take us to OT, to take us the distance. It would be PaperX. Do they have it in them?
Do they have the drive, the will to push through here? We're about to find out. With a buy made, it's not pretty from EG. Let's see if they can stick the landing now. Still very comfortable behind this though, so even if they concede, PaperX is 11th. อุ้ยดูแผนคุณแม่ทำไร1-3-1 at least will be a อุ้ย comfortable เป็นเล็กมีการไปหลอกว่ามี A แต่ว่าทิ้งครับไปหลอกปาสกิลที่ A เมนมาว่ายืดแต่ว่าทิ้ง A เมนไปแล้ว Still playing ahead, still showing presence, unrelenting. They fall away now. Hoping to maybe cost EG a little utility, but it's something. สติงเป็นกล้าม This guy is picked. เฮ้ยมาได้เฮ้ยโอ้สติงไอ้เหี้ยเป็นแดดติดกำแพงไอ้เหี้ยเป็นแดดติดกำแพงจี้เป็นอันท่า4 I don't think he noted just the reposition there. Forsaken Ethan. Already though, relaying the information. Com hasn't made progress elsewhere because he's on a stinger. No chance to really pressure this side of the map. TP will come through. I don't think he saw anything. ลงมาหาข่าวไม่เห็นยิงติดม่าน And none the wiser, that could have been a big indicator early. It's not anymore. And now towards the side, he's calling for backup. Does he stay? Does he leave? Jogamo one away from his ult again. And he's going to take towards the side. Surely not. That's a little clear. We can already see towards drop down. One player's waiting to vie. Has to sit back. Jogamo's planting. He's going to have the showstopper. This is it. แม่งมีโชว์สต็อปเปอร์อีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันมี RPG อีกแล้ว อุ้ยตะไว Still trying to dig deeper. The paint it didn't connect. 3-3ใครก็ได้ใครก็ได้ One's game here. Jing the next to try and step into the ring. Demon one on the other side. Ethan's found. Mind Freak is down to 2. This could be it. Another chance for Jing. It's all over. EG are your Valorant World Champions. From zero to hero across this year, Lauren. What a story for these guys. You can see what it means to them as well. All those sticks and stones thrown have just made their empire. Everyone doubted them from the word go. And with every step they've taken, they have proven themselves one of the best we have in the game. They put their hearts and souls into this to face down a team like PaperX here and deliver is something incredibly special. It really is. Heartbreak for the other side, of course. A formidable foe, especially in terms of a finals matchup, Lauren. But EG overcome. They overcome everything in 2023. Wow. แม่ 100% What a performance today. 100% จนวินสุดท้ายอ่ะ Talked about elevating, talked about stepping up to the plate and delivering. ที่ 100% โพสต์ติดเกมด้วย The team that did step up in my eyes, เสียดายว่ะ obviously heartbreaking for them, heart-wrenching, but respect should be given. They will remain Absolutely. the princes who never became kings, แต่มันไกลมากแล้วครับ they truly won ที่ our 2 ของ hearts โล out กแล้วครับผม here. Every single time you แต่ไม่ see อี them, กก้าวเดียวอ่ะมันไม่พอนะเว้ย you see that potential. เชี่ยที่ 2 มันไม่สำคัญอ่ะ A true fan favorite from start แม่ to งเอ้ย end. ถึงตรงนี้แล้วมันต้องแชมป์ว่ะ And a new one is born ที่ here ผม with อยู่ตรงนั้น EG. ผมเศร้าว่ะที่ 2 มันไม่พอว่ะ Another round of applause here for PaperX. Respect shown down on the stage as well. Absolutely. A team that never changed how they played, headstrong in their approach, believed in themselves and the style. And it took them this far. But today is EG's day. They had this feeling in Tokyo. They faced the finals and they fell. And now, เก่งแล้วครับ เก่งแล้วครับ the hometown heroes, the true underdogs, a Cinderella story. นี่ก็พาแปซิฟิกไปไกลมากแล้วครับผม Come true. Fairy tales don't often do that, Mike. But today, we get to see it happen. ปีหน้าขอเป็นกูเหรอวะ รอบชิงเก่าให้ได้เลย Just to take stock of their performance here, it's just been speechless. ให้มันไปก่อน NA ให้มันไปก่อน ends in a season of infamy. Give it up
ชนิดเดียวมันไม่พอว่ะไอ้ที่2มันถ้าจะที่2อะขอที่4ที่3ก็ได้แบบไม่เจ็บใจกว่าเยอะว่ะจริงแล้วต้องชื่นชมครับยินดีกับ EG ด้วยครับผมจากทีมที่ไม่มีใครคาดหวังทีมที่ต่ำที่สุดทีมที่ไม่มีใครเลสเปคว่าพวกเขาจะทำได้อะแต่พวกเขาแบบว่าก็พยายามทุ่มสุดตัวฝ่าฟันทุกคอมเมนต์ในโลกออนไลน์แล้วก็ทำให้เราเห็นถึงความพยายามครับเป็นทีมที่พยายามจากล่างสุดสู่บนสุดอย่างแท้จริงครับผม That is a sound I love to hear. You can't beat that. Bloody hell. And they're so deserving of it. God, you can't say a bad word about them. So hard. Blood, sweat and tears have gone into transforming this team. And I mean, Ethan, you talk about talent, you talk about Demon 1 coming in. This guy, he talked shit and he actually stood the test. The turning point for this roster. Brought him in, revitalized the side. Honestly, it's been a pleasure to watch these boys figure it out, get it together. You saw the potential starting to build, and then here, what a step up. I mean, just to come away from that as well, Jorgamo. Christ. What the hell was he on today? 26 kills? That's one of the most phenomenal grand finals performances I think we've seen. And you talk about วิธีปิดรายการของไลออนครับผมว่าเขาจะปิดรายการนี้ยังไงนะอยากเห็นนะครับน่าจะมีสัมภาษณ์ยาวเลยห้องน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมา And Jorgamo still thrive. I'm just looking at it there. 26 kills, 7 first bloods. It's just unbelievable. And the crazy thing is, well, this isn't even to allude to the fact that this is possibly a solo carry performance. Everybody from EG stepped up today. Yes, yes. Yeah, no, I don't think, if you looked across the maps there, you could find a player on every single map. Very little to fault, honestly, in terms of the overall approach, in terms of the performance, in terms of even coming into a stacked veto. You feel it's hard to win a veto versus PaperX, period, let alone when they get 2 bans. And that they've already played you, they've already just seen you play a best of 5. You talk about even the expectation of coming in off the back of that loud game. Yep, and we also talked about EG having to potentially reinvent themselves slightly to keep up with PaperX. And they said that themselves. Yes. They said that themselves. And they deliver here a 3-1. The job is done for them. ทีมไหนแพ้ทารอนได้แชมป์หมดเสียแพ้ทีมไหนมันก็แชมป์หมดเหมือนกันครับ What a moment. ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผม That's a very special victory. Genuinely, truly is. Oh man. ก่อนจะไปรับชมบทสัมภาษณ์ก็แจกแต้มกันก่อนนะ I think a lot of us kind of looked at this and thought, you know, PaperX could be the ones, at least the full distance on the maps there, but ให้โอเวอร์ไทม์เนาะ It's tough as well because even with the scoreline here 3-1, they came so close to doing it. Of course they did. And it would have been almost another fairy tale for them, for Jing to go out this way, but it just wasn't there. Evil Geniuses today on a different level altogether. You're absolutely right. And PaperX and Jing legacy. Absolutely, yeah. I mean, widely regarded still, even with that performance here in the Grand Finals from Jorgamo, widely regarded as the best Rays player still. And I think he can definitely hold his head high. Wow. I mean, this has been truly a special moment. Congratulations to EG for doing something that a lot of people doubted. And for PaperX putting up a wonderful performance. That's it from us. Kia Forum, give it up for your world champions, Evil Geniuses! ผมอาจจะแปลไม่หมดนะทุกคนพยายามตั้งใจฟังด้วยตัวเองนะเพราะว่าเขาน่าจะพูดกันยาวมากนะ Talk to you guys. We of course have John, Leo, and อาจจะ Anna ไม่ได้ here to แปล give you ครับ guys จะ a ไม่ได้แปล special นะนั่งฟังด้วยกัน gift to commemorate your big win. I'll let you guys take it from here. Oh my goodness! Thank you guys. Thank you. เดี๋ยวหลบกล้องให้คุณแม่ก่อนครับ Thank you. Goodness. Give it up one more time for EG, everybody. Great job. Unbelievable stuff. Congratulations. So happy for Top to bottom. And of course, a legendary moment
let's get into this. First, let's talk. Actually, I want to start off with the mastermind, the brain trust, a legend, my good friend, Potter. You started this season off and everyone doubted you, but you believed. I remember talking to you a lot. You believed. You still believed. And now you're here. You are a world champion. ลูกทีมก็เชื่อมั่นครับแล้ววันนี้พอตเตอร์พาลูกทีมมาถึงจนได้ครับผมด้วยความที่ผมบอกว่าคือไม่มีใครคาดคิดครับด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วย This motherfucker, this kid right here, and this kid, we're gonna be the best players in NA. I have two of the best initiators, the best Sentinel, the best Raze, and the best Jet right here. Right. World champions. Let's talk to the IGL. Boostio, my man, what a journey you have been through. We've seen you really just shine in so many different roles. You try to be a playmaker for your team. You're the in-game leader. You're the vocal leader. You were talking a lot of trash as well. Were you talking all that trash because you felt confident that you'd hold this right here? Yeah, 100%. And yeah, my teammates are some of the best players in the world. They're some of my greatest friends. I love them to death. I wouldn't rather win it with anyone else. This has been the year of a lifetime, and I'm just so thankful for everyone, the fans, my friends, family. Thank you guys so much for supporting us. We wouldn't be here without you guys. Incredible. Now, the dog, the jaw, the one and only. My man, you were. Let's get some barks going. Jogamo, you were on fire on Lotus. What was going on? It really felt like you were in this mindset of push because we're not going to lose this. We're going to win this game here and now. Was that the mindset? Because it felt like it watching it from the seats. Oh, it's definitely the mindset. When I saw that double duelist, it reminded me กล่องแชมป์ครับ of กล่องแชมป์ one playing split. เป็นกล่องบัดดี้แชมเปี้ยนครับผม I was the only duelist ที่ at the time ทำออกมา right เป็น now ของจริง for Map Lotus. So I just knew I had to make all the plays and do the big plays. And you know, I got that ให้ผู้เล่นเก็บ dog ไว้ in me, ครับ so I'm gonna make sure I get those plays right every single time. And then, of course, the silent assassin. The man who rarely smiles, but right now is smiling a big old grin. It's Ethan. คนที่ทิ้งที่สุดในทีม You came into Valorant as one of the more prolific players. You had a legacy in CS that you were trying to bring over to this game. And now you have done so. Do you feel like at this point it was like a good decision to jump into this, but also to join this team as well when the offer came through? Oh yeah, I couldn't have picked a better group of guys. I love them. I love them. This guy's trying to blow my ears out. He talks for you. Talk for him. That's Thank you. And then, my man, Calm. You know, a lot of people doubted you, man. And I wouldn't be shocked if you even at points doubted yourself as well because of just how difficult it was to get to this point. But at the start of the season up until now, obviously a massive journey that you undertook. But what did you personally do? Was it just like you getting back to the lab, grinding, working your butt off? What was it, man? I mean, every day just making sure I gave it my 100%, always like my family taught me. Just always give it 100%, and I just want to say I did this for my grandfather. I finally did it. พยายามทำให้ได้ 100% ทุกครั้งครับครอบครัวบอกว่าให้ทำเต็มที่ 100% ครับผมแล้วก็แน่นอนครับเขาทำเพื่อคุณปู่ของเขาครับ And last but certainly not least, Demon One. Thank you, Boosty. Thank you. Demon One, when you came into this team, I remember seeing the conversation online. And there were question marks. People were unsure. They were like, wait, who is this guy? Why is he on this team? Is this just a meme? They weren't sure. And then you start playing, and then you start shutting people up. Was that it? Was that your motivation the whole time? Like the moment you got on this team, you just want to prove everyone wrong? Fuck the haters. Respect my fucking name. ช่างหัวเวเตอร์ดิ Best player. ช่างหัวพวกเฮเตอร์ We'll give him that one. We'll give him that one. Hey, you know what? Last but certainly not least, you know what, Boosty, we'll go to you since you're in the IGL. Is this the start of an evil genius's dynasty? Absolutely. Absolutely? Absolutely. Absolutely. Well, absolutely. I don't think there's anything left to say besides give it up one more time for your world champions, Evil
Geniuses! USA! USA! แม่งเห็นไหมโฮมทาวน์บัฟ We talk about these ของจริงผมบอกแล้ว Cinderella's runs in เชี่ย and we คนดู finally ไม่กลับบ้านอ่ะดูดิ the Cinderella team from the start คร of บ the ปะ year เต็ม they've ฮอ done it เลย they made it all the way to the end and Bren finally lifted a trophy. Yeah, I mean, so underappreciated at the beginning of the season. Everybody doubting them. We've been hitting it over and over and over again, and it just makes this moment so damn มันกลายเป็น special. USA ไปแล้วครับมันไม่ใช่ EG They've been grinding the entire season. Doubters throughout เหมือนลุงใน pretty ไทยแลน much ด์บัฟ most of it as ใช่ well. Even แข่ง at ที่ this บ้านมัน point, บัฟ when จริ they ง get ครับ to ทุกคน champs, มันไม่ใช่ people แค่ still เรื่องของ doubt คน them. ดู Despite the fact that มัน they เป็น made เรื่อง the ของ grand ส final ถาน in ที่ Tokyo. เรื่อง But ของ now สภาพ they've อากาศ proven ที่ and เรา shut up คุ้นชิน absolutely everyone that was doubting แบบ them. มัน They've ทำให้เราไม่ lifted ตื่ that นเต้น trophy. อ่ะ They've ended their year in ความตื่ more นเต้น than มัน success. น้อย They've ลงครับ cemented it in history. This isn't just the first time that they've, won champions or lifted a global trophy. This is their first trophy. They barely had BO5 experience coming into เพ Tokyo. ราะฉะนั้นจิตวิท And ยา now ที่ they're ฝั่งตรง here. ข้าม The ต้อง rise has been รับแรงกระแทกจากแฟนคลับ meteoric. ของ And เรา for the จากคน first ที่เชีย trophy ร์เรา that you lift as a Valorant team เสียงคน to ดู be ที่ champions, ดังมาก to ๆเวลา win ที่ the เราชนะอ่ะ biggest แบบ event มัน of the year, เข้าไปใน to หู peak at the ฟัง right อ่ะ time and find this kind of form and win in front of a home crowd. In LA, it's just unbelievable. It's such a special moment. I mean, just an incredible team. Think about this. Zeros to heroes to villains to champions. What an unbelievable story arc they've had this year. I mean, just such a fun team to watch. They're explosive. They're able to adapt so well. They have just brilliant coordination with their team. I mean, what a wonderful job, and what a wonderful job Potter has done with this team. Unbelievable. Imagine doubting Potter. Imagine. Don't throw it shade. Imagine. No Who would do that? shade at any individual. But also think about the reason we call it the MVP zero ตัว to นี้ hero. ที่ดูให้ It's not just because people didn't believe in them, but they were still good at the start of the year. Both of the teams that you saw on stage got knocked out in the first couple rounds of lock-in. The first tournament of the year. These were not the teams going deep, looking like they had chances to win trophies. These were teams still figuring stuff out, that still had to make roster moves, that redefined their season. รออะไรอ่ะ And they did that. ดีมอนวันครับขึ้นมาเลยครับที่ 1 ของรายการครับผม เล่นไป 459 ราวครับ 1.23 เรตติ้ง 246 คอมแบทสกอร์ครับผม เฮดช็อต 40% It really เชี่ย was, ปีศาจ I จัด think, a very special tournament for me watching as well because we saw, I ดีมอน think, the วันครับ peaks of MVP so many teams ของราย that การ brought นี้ it เวิล here ด์ as ปีนี้ well. ครับ Not only were you เก่ง watching the สุด journey เล่น the ดีสุด entire time of teams like EG and PRX making those improvements to go all the way. We saw Loud having their uptick in form as well. And on top of that, every team it felt like was really playing in top form. ลองลงมาเป็นจอกิมูครับ That we were in the Great เป็นจอกิ Depression มูครั era บ of Valorant as well as some of the gameplay that maybe we were แต่ดีมอน witnessing. วันครับ But โหด this สุดละ tournament, เดียว there's โม never ที่ been 2 more competition, I think, as well. We were ทีม really อื่นที่ตกรอบไป watching ไม่ต้องนับครับทุกคนเวลาดูอะดูทีมที่เขายังเข้ารอบไปถึงรอบชิงครับ And คะแนนดีมอน honestly, วันเล่น so ดีสุ well ด deserved to แล้วก็ EG ลงไป again because they did grind to make it EG this far. จอกิมู Well deserved. ลงไปเป็น My goodness, The victory lap. อี There ธาน you go. I mean, again, they earned it. They earned it. The crowd, they คอม came behind them all day as well. และ And I don't think we've ever had this, right? A home, และ a team that บูส winning ติโอ their เห็น home ปะ country, their home เกือบ crowd. หาไม่เจอเชี่ยมันมาเก่งวันนี้ที่ผมบอกอะ when they almost มันมาเก่ง pulled off วัน a นี้ reverse ครับ sweep against Fnatic and had it denied right in front of that Brazilian crowd. Here you've got it in LA with a crowd that was supporting EG. At the start of the year, can you imagine a room with 10,000 people wanting EG to win a tournament? They didn't have that amount of followers on Twitter. They didn't have that many people rooting for them and behind them. And part of the villainous story is also people loving this heel turn. And you have the Q เป็น players บี on ด the ส team แกรี่ that ก่อนแล้วกันครับ behind ปี it หน้า there. You've got Calm and Jorgamo too, people who are just so wholesome. They're a great team to root for, and they've earned it. They have really worked the whole way here. Back-to-back finals. Yeah, I want to talk about some of those ก็ individuals จ as บแล้วครับ well. วันนี้คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ครับที่เหลือก็เป็นบรรยากาศถ่ายรูปเนาะแต่ก็น่าจะปิดรายการแล้วครับสำหรับไลออดก็ขอบคุณทุกคนครับที่อยู่มาตั้งแต่กรุ๊ปสเตจยันตอนนี้ก็รวมกันมานี่โอ้โหทั้งเดือนนะเชื่อผมมาวอตปาร์ตี้ครบอะผมภูมิใจในตัวเองมากเลยว่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่แบบถึงแม้จะมาบ้างไม่มาบ้างแต่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มาวอตปาร์ตี้ด้วยกันก็พี่อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มานั่งวอตปาร์ตี้บ่อยเพราะว่าพี่ก็เป็นนักแข่งเนาะอาจจะแบบว่าต้องมาดูพี่แข่งแทนไม่ได้มาดูนั่งดูวอตปาร์ตี้ด้วยกันก็ปีหน้าก็พี่จะไปเป็นกลับมาแข่งเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งในลีกสายบนในลีกแฟรนไชส์นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วก็ฝากซัพพอร์ตบีด้วยนะครับก็หวังว่าเราจะไปถึงแกรนด์ไฟนอลเวิลด์แชมเปี้ยนให้ได้ถ้าไปถึงได้รับรองว่าจะ
ย้ำแค้นให้เปเปอร์เล็กและเอาแปซิฟิกขึ้นแชมป์โลกให้ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่อยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้นะไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะมาครบทุกวันมาจนครบทุกวันจริงๆเพราะว่าอยากดูมากๆนะรายการเนี้ยด้วยความที่อยากดูมากๆแล้วว่าอยู่กับน้องๆเวลาดูก็สนุกมากๆ enjoy กับการ watch party สุดๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ watch party ด้วยกันอีกรายการไหนก็เอาเป็นว่าก็ฝากดูพี่แข่งแล้วกันก็อย่าลืมนะครับ REFLEX นะอย่าลืมฝาก REFLEX ด้วยนะครับฝาก TikTok พี่ด้วยฝากช่องทาง YouTube พี่ด้วยเดี๋ยวจะมี Walk Ascension นะครับลงช้าหน่อยลงหลัง World Champion ไม่เป็นไรก็ไปดูบรรยากาศย้อนหลังได้เดี๋ยวจะเอามาลงให้เร็วๆนี้จริงๆลงไปแล้วแต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยก็แก้ไขแล้วเดี๋ยวจะลงให้ใหม่ครับก็ไว้เจอกันขอบคุณครับทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อนกินข้าวดูแลสุขภาพแล้วก็ทำอะไรก็ตั้งใจทำให้ประสบความสำเร็จตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับไว้เจอกันก็จบไปด้วยบรรยากาศเหล่านี้ถ้าใครอยากดูต่อก็เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยปิดแล้วกันโอเคนะพี่ไปละบ๊ายบายครับขอบคุณมากขอบคุณทุกสับทุกปิดโอ้ยน้ำหกAnd Com too. I mean, Com finding these moments for clutches, finding these Sova ult kills all over the place, having performances that got them to the finals. The uptick in performance for Com was unbelievable. Yeah. No, it's insane. And the way that they were comboing their utility at times, like with that Yoru on Pearl, for example, it'd be like Recon Dart Flash, and then there's like just nothing the enemy, the opposing team could do about it. So it's really such an awesome thing to see. These two initiators who are so strong together, who have such great coordination, great timing, impeccable just play all around. We can't forget boosties. Come on, we got to touch on Boostio as well. What kind of IGL is able to call at the same pace that PRX plays at, while still bringing such great macro ideas? I mean, Boostio's really proven himself. He looked like a promising up-and-coming IGL in North America back in the old EG, when they were like a tier 1.5 kind of team that was on the come-up. And they had a big upset win over Optic, and people were talking about, oh, hey, this guy's IGLing from like a fragging role, and now he's here with a USA flag draped around his shoulders, doing it for the Stars and Stripes, lifting the Champions Trophy. I mean, what is this team? Leading from the front. I mean, if we think about it, out of the 3 years we had champions so far, the first year, it went to EMEA. The second year, Brazil, Lao took it. We've never really seen a North American team being able to lift this trophy. And I think most people probably expected maybe Optic, Envy, however you want to say them at this point, NRG, to be the ones to do it. Maybe even Sentinels, 100 Thieves, all these names. And I don't think anybody thought that the first North American team would end up being evil geniuses. Yeah, that's I mean, I think the beautiful thing about esports as well is the unexpected can happen. You know, if it was all entirely predictable the way we all planned it out from the very beginning, I don't think many of us would be watching it, right? Because that's not fun. That's not the joy you get out of it. But watching, players upset expectations, watch them really persevere over the course of an entire year and get to this point as well where they can lift the trophy. That is what it's about. I also want to give a shout out while some of the support staff at EG are on the stage too, sharing in the celebration. I want to give a shout out to that reserve team for EG. They're one of the only organizations that committed to having a sister team, another set of 5 players that they would regularly scrim the main team against. And it's worked. I talked to Potter and Boostio in a press conference right when the tournament began about one of the biggest strengths for EG. And they both said the fact that we can just run drills against our sister team repeatedly. And I know for a fact that those reserve players will be hating their time on the bench, but what it's done for this main squad is unreal. And they deserve the credit for being excellent team players too. They are still EG and they've contributed to this success and also should take part in this glory. I mean, Screwface was fist bumping all the players backstage every time they were coming off, whether it was a win or a loss, he was hyping them up. So I'm completely with you. And of course, BCJ too. I know he was speaking about it on Twitter and how happy he is for the boys out here. But Brent, he also contributed a lot to this team's success. Yeah, I think he did. I mean, early on as well, and there was that big question mark about whether or not he should be playing over players when Demon 1 was coming on top of that. But it's a great point that I think you brought up there, Josh, just about that contributing factor of the secondary role.